Bore da i chi gyd, wel mae newydd droi 8 o'r gloch ar Fore Llun yr 18 Orffennaf 2025. A thŵr enwog Sir Benfro yn datgan bod cystadlu y Prif Gylch eleni ar ddechrau. A mae yn anodd credu bod yna flwyddyn gron wedi pasio, ond dwi'n siŵr dawleni eto a sawl stori newydd. A ta le chi yn gwylio heddi, mae'n bleser bod yn gwmni chi. A fyddwch chi'n falch iawn o glywed bod y cwmni ardderchog dibynadwy yn ôl eleni eto. Wrth yn ochr i, David Oliver. Croeso ato ni, David. Heledd, bore da. Braf iawn i gael dy gwmni di. A neis bod nôl, i fod yn onest. Mae'r sioe yn dod rawn yn gyflym bob blwyddyn. Yndw i. Ers y ffair ea wedi dy weld i ddiwetha, rhaid fi weid bod bywyd yn edrych fel sef yn dy drin di'n dda. Wel, ie, wrth gwrs, byw yn bywyd gorau, wrth gwrs, heledd o hyd. Edrych mlaen at flwyddyn arall o gystadlu fan hyn, ac ni'n falch iawn o weithio chi hefyd, wrth bod ni yn sylwebu fan hyn yn y Prif Gylch eleni, bod da ni gwmni newydd sbon yn ymuno gyda'r tîm, sef Lowri Reid. Croeso ato ni, Lowri. Diolch yn fawr iawn i chi. A tithau wy'n gwybod yn gyfarwydd iawn ar byd, wedi dydrochi y myd y ceffylau. Do wir, do. Ers o'n i'n babi bach. Ie, o ti'n gwndwn? Ie, na chi, ie. Felly, o ran y brydfa ei hunan, wedi bod yno ers cenedlaethau? Ie, odi, so ma'n chwarae Catrin a Fyner, pumed cenedlaeth o'r Brydgewel Nebo a Tingwndwn, so odi ers achau hir iawn. A ti'n mynd i fod yn cystadlu yn ystod yr wythnos hon? Odyn, mae wythnos digon prysur ti'n blannu, oes, dwi'n cael mae 2 o cyfle gyda ni rhwng Brydfa Nebo a Tingwndwn yma, so fydd un wythnos prysur iawn fydd. Ac wyt ti hefyd yn gweithio yn ogystal â ni? Ydw, so mae'n swydd llawn amser, dwi'n gweithio i ID Cymru, so rhan o'r Llywodraeth Cymru, so ydw mae 2 ddiwrnod o gweithio ar ôl dangos yn y bore hefyd, so prynawnau digon brysur hefyd, oes. Diolch yn fawr i ti am roi bach o amser i ddod mewn ato ni hefyd. Na, diolch chi. Felly fel yr arfer, ar ddydd Llun, y traddodiad yw bod y Prif Gylch yn cael ei rhannu mewn i ddwy a'r cystadlu tan gyfrwy, a mi fyddwn ni yn cael cipolwg ac yn cadw'n llyged ni ar y cystadlu yn ystod y dydd. Digon o wahanol gystadlu yn dos, a wy'n credu mai yn yr ochr deheuol y mae'r ceffylau yn dod mewn peth cynta bore yma. Ie, adran ec, y Merl Cymreig teip cob tan gyfrwy, ac un dosbarth sydd i'r adran yma, fel arfer Lowri, mae'n glamp o ddosbarth. Ynddi, ydy, chi'n iawn. Dwi heb cyfrin eto i weld faint sydd wedi dod mlaen bore yma, ond mae'r cylch yn edrych yn go llawn am barod. Felly chi'n goffa chi, mae na 2 y beirniadu pob un o'r cystadlaethau me heddi, ac y cystadlu yn dipyn hirach o'r herwydd gan bod na cystadlu o ran y cydymffurfiaeth a hefyd y beirniadu ar gyfer y marchogaeth. So bydd y dosbarth yma'n cael ei feirniadu, fel chi'n dweud, mewn 2 rhan mewn ffordd. Mae gennym ni'r beirniad y cydymffurfiad Sir John James Brydle Sianwood, fydd yn rhoi marciau allan o 50 am y cydymffurfiad, ac Sophia Chambers wedyn yn gwneud marchogaeth, beirniadu'r marchogaeth, ac yn rhoi 50 o marciau, neu uchafswm o 50 o marciau ar gyfer y marchogaeth, ac gen i weld wedyn yn hwyrach yn y dosbarth pwy fydd yn cael y marciau gorau. Tithau Lowri yn gyfarwydd a cystadlu? Ie, odyn do bues i yn cystadlu nôl. Dwi'n meddwl yn yr adran ec, actually, 2010 oedd y tro diwethaf i gystadlu yn y dosbarth hyn, achos nes i symud mlaen i marchogaeth yr copiau wedyn. So mae gryn dipyn amser ys fi bod wedi goffo codi fod yn y dosbarth cynta ar Fore Dydd Llun, ond... Efo Moon Lady wedyn? Ie, na chi, ie. Ie, so oedd hi yn pencampwraig yma ei hunan nôl yn 2006 yn y dosbarthiadau mewn llaw, a wedyn eithon ni mlaen a dyn ni'n dorri fi fewn i reidor, so oedd hwnna'n braf i bod i wedi gallu gwneud y 2 disiplin o'r adran, ond ie, mae'n bore go fian ar Bore Dydd Llun pan mae chi yn y clas cynta yma. Mae gwaith paratoi a reidor fewn, a wedyn ni'n siŵr bod y ceffyl yn barod, felly chwarae teg i pawb sydd wedi troi allan, maen nhw wedi gweithio'n galed yn gynnar. Pryd mae'r cloclarwm yn mynd wedyn ni te? Wel, rhywbeth o 4 gloch ymlaen, really. Ie, odi. Mae'n
erbyn hyn, da ni'n hen gyfarwydd, so ydych chi'n meddwl gormod am wytio, ond ydych chi yn esbonio i rai pobl maen nhw'n meddwl am beth falle bod chi'n gallu weid y gwir. Mae'ch llygad chi ar y cystadlu yn dysgu, felly wyt ti'n gwybod y mwy o ti'n rhoi mewn? Ie, yn hollol, ie. Mae e'n edrych yn ddosbarth eithriadol o iach. Lle mae'r eisteddle yn dechrau llenwi peth cynta'r bore. Ac wyt ti lawri yn gwybod yn union wedyn ni yn eistedd fan hyn ac yn edrych ar y cylch, y teimladau a'r holl waith paratoi sydd i arwen at yr eiliad hon. Ie, odi, mae'n gallu bod yn bore digon pryderus achos does dim llawer o sioe eraill efo'r eisteddle mor fawr reit wrth ymyl y cylch, so da chi byth yn siŵr rili bechod sut mae'r ceffyl yn mynd i ymateb i hwnna, so mae'n gallu bod yn go nerve-wracking i weld, achos mae rhai'n gallu biafio'n iawn, mae rhai falle bach yn ansicr neu rhywbeth, so da chi'n trio cymeryd yr edge na off mewn ffordd bod nhw yn gallu cerdded mewn yn hapus, achos mae'r first impression mor bwysig i'r beirniad, so da chi eisiau bod nhw ar ei gorau ar yr adeg hynny, so odi, mae'r amser falle, da chi'n trial neu gymryd, da chi'n gallu adre i ymarfer, rhoi rhyw baneri fyny o gwmpas y cylch adre neu rhywbeth fel yna, just i trial neud nhw mor gyfarwydd neu mor hapus a dyn ni'n gallu. So, mae fe'n fine line falle rhwng gweithio nhw chydig bach gormod a ddim digon yn efe. So, mae'n gallu bod yn dasg go anodd. A'r berthynas mae wyt ti'n magu gyda nhw, ond wedyn ni mewn ffordd, wyt ti'n goffod trosglwyddo dy fabi i rywun arall ar y dydd? Ydy. So mae hwnna'n dasg arall yn ei hunan, really. Yr unig ffordd da chi'n gallu paratoi hwnna i cael ffrindiau draw i marchogaeth nhw adre, chod bod rhywun arall yn cael ei... Achos mae pawb o gwahanol pwysau, gwahanol taldra, pob beth fel ni'n gallu dod â ffactorau sydd yn effeithio. So, yr unig ffordd i paratoi hynna yw cael ffrindiau neu teulu sydd yn gallu marchogaeth. A hefyd gwahanol, pwy mor dda da chi'n reidio, felly mae rhai'n reidio nhw yn wahanol ffordd. So, trial cael gymaint o variation a da chi'n gallu o hynna i trial paratoi nhw. Mae'n bach o job. Wel, fel yr arfer, mae'n wych i'ch gweld chi ar fore cynta y sioe yma yn Llanelwedd yn y Prif Gylch. Mae'n llenwi yn barod ar gyfer cystadlu cynta y flwyddyn ar y diwrnod cynta. Ac ar ddydd Llun, mae'r Prif Gylch wedi rhannu yn ddwy. Ar gyfer cystadlu tangyfrwy, ac ar hyn o bryd ni'n edrych ar yr ochr ddeheuol ac yn edrych ar y merlod Cymreig teip cob tangyfrwy. Fydwch chi'n falch iawn o glywed, mae da fi gwmni David Oliver fel arfer. Croeso nôl, David. Diolch, Heledd. Braf i gyfer nôl yma. Yndi, a mae'n edrych yn dosbarth iach i ddechrau. Yndi, mae'n glamp o ddosbarth, ac mae'r adran dim ond un dosbarth sydd i'r adran yma, ond mae o'n cael ei gefnogi yn arbennig o dda bob blwyddyn. A mae'n braf cael gweld gymaint o'n nhw yma yn cystadlu. Ond sy'n doi heb dri, a mae yna driawd gyda chi yn edrych ac yn sylwebu peth cynta bore yma. Yn o'n felch iawn o groesawu Lowri Reid ato ni. Croeso, Lowri. Diolch yn fawr iawn i chi. A tithau yn enw newydd, yn lais newydd, a mae'n braf i gael dy gwmni di, ond wyt ti yn hen gyfarwydd wedi bod yn brido fel cenedlaethau o deulu ochrau Llanon, ie? Ie, na chi. So, dyn ni yn crosin Llanon fyna, just mewn gwlad o Aberaeron. So, dyn ni 5 cenedlaeth o'r Brydfa Nebo a Tingwndwn. So, dyn hen gyfarwydd ar ddwy fi hyn. A dy fam a dy dad yn beirniadu hefyd? Ydyn, mae'r ddoi wedi bod yn ffodus i beirniadu ar y maes yma, ydyn. So, ond change ni ddim yn cystadlu. So, braf i fod nôl ar ôl flwyddyn allan ydy. Ac wyt ti'n gwybod yn iawn yr hyn mae'r rhain yn mynd drwyddo fe yn eistedd fan hyn, wedi bod yn y Prif Gylch Dinan sawl gwaith? Do, ydy mae'n...
Ydy, mae'n job eitha caled i fod yn y dosbarth cyntaf ar fod Dydd Llun, so na chwarae teg i pawb sydd wedi ymrwymo i ddod allan. Mae gwerth gweld nhw gyd yma bore yma. I'ch atgoffa chi gyda'r gystadleuaeth yma ac ar gwrs y dydd, mae yna ddoi yn mynd i bod yn beirniadu y cystadlu, yn beirniadu'r cydymffurfiaeth ac yn beirniadu y marchogaeth hefyd. So dyma ni'r beirniad John James y brydfa Sianwood. Wrth gwrs, John, dyn ni'n gorfod ddweud John yn magu'r adrampa, ond wedi bod yn llwyddiannus iawn yn marchogaeth. Y copiau Cymraeg yma yn y sioe frenhinol, y copiau Sydenham, ac hefyd yn bencampwr sawl tro gyda Ddeisant Diamond. Ac wrth i ochr wedyn Sophia Chambers, ac Sophia fydd yn beirniadu'r marchogaeth. Dyna nhw, ochr yn ochr. A fel wyt ti'n gweud, Lowri, yr olwg gynta yna, mor bwysig, achos dyna pryd wyt ti'n gallu creu argraff. Na chi, yn hollol. So mae'n bwysig bod y ceffylau ar ei gorau wrth bod nhw'n cerdded fewn. A wedyn hefyd, dwi'n siŵr Sophia wedi bod yn reid o ddigon bod hi'n edrych am galop reit dda nawr tra bod nhw'n mynd tu blaen yr ysteddol efo achos mae hi'n gyfarwydd a reid ar bore Dydd Llun hefyd, so mae hi wedi cael yr profiad ei hunan. So dwi'n siŵr bod hi'n teimlo'n gwmws beth mae'r marchogwyr yn mynd trwyddo ar hyn o bryd. A pan wyt ti'n meddwl am y paratoi o flaen llawr, ddoi ohonoch chi'n deall hefyd, chymod, chi sydd ar berthynas, ond ar y dydd, ych chi'n goffod trosglwyddo eich babi mewn ffordd i rywun arall i farchogaeth. Ydych. Mae hwnna'n gampen ei hunan, really. So, byddwch chi'n trio falle cael ffrindiau draw neu pobl i ddod i helpu chydig cael y gwahanol bobl i reidod, i jyst i trial wneud yr profiad yna mor hawsa ydych chi'n gallu i'r ceffyl. Felly yn edrych yn ddosbarth iach iawn o ran niferodd ac yn ddechrau ardderchog fan hyn gyda'r cystadlu ar ddornod cynta'r sioe yn y Prif Gylch. Ystod eang o oedran hefyd yn dos o ran yr heisi marchogaeth ac yn brofiad gwych i'r genhedlaeth ifancach. Ydy. So fyna ar y sgrin oedd Ella Einon, so dwi'n meddwl hi bydd un o'r rhai ifanca yn y dosbarth. Mae'r ceffyl yna i hunan wedi ennill yn y sioe frenhinol o'r blaen efo'r brydfa Mennau, so un sydd wedi wneud yn dda yn y sioe yn blaenorol. A dyna'r peth yma'r adran net, dwi'n meddwl, yn Lowri, bod o'n addas i'r teulu gyfan, so mam, dad, mae yna ddigon o cryfder a lot o'n nhw i gario pwysau hefyd, a mae nhw'n maint iawn hefyd i rhai yn eu harddegau. Mae'r cystadlu wedi dechrau ar fore Dydd Llun ac i ni wedi bod yn edrych ar yr rhan ddeheuol gyda'r adran ec tan gyfrwy, ond nesaf mae'n llyged ni ar y rhan gogleddol ac at gystadleuaeth sydd wirioneddol yn codi ac yn cynyddu yn ei phoblogrwydd, sef ail hyfforddi ceffylau rasio ac cyfres sioe tan gyfrwy fan hyn i'r cesig neu'r adfeirch dros 4 blwydd o'd. Yn gwmni fi mae David Oliver, croeso David. Diolch Heledd. A hefyd, i ni'n croesawu Lowri Reid ato ni am y tro cynta eleni. Braf iawn i gael dy gwmni di, Lowri. Diolch yn fawr iawn i chi. Ac mae hon yn gystadleuaeth ac yn elusen mewn ffordd sydd wedi gwneud cymaint o waith gwych ar hyd y blynydde yr ail hyfforddi'r ceffylau rasio.
Ydy. Mae'n byblogydd iawn a maen nhw'n gwneud gwaith da iawn chwarae teg. Mae'n cyfle gwych hefyd i'r cyffil yma cael ail fywyd mewn ffordd. So mae lot o rhain wedi bod neu lle'n rasio neu wedi bod yn hyfforddi. Maen nhw wedi bod yn y system ac falle bod nhw ddim bod nhw wedi torri lawr am rhyw reswm neu heb bod yn addas i rasio. Ac braf cael gweld bod nhw'n cael cyfle arall, ydych chi'n deud i gael ail fywyd. Ond welwch chi fan hyn, mae pob un o'r rhain mewn rhyw adeg gwahanol yn ei hael y fforddi mewn ffordd. Ydyn ni'n gweld hynna, mae rhai bach mwy wedi cael ei hyfforddi'n well na lleill. Mae yna wastad chydig bach o gyffro fan hyn. Mae yna berig o'r rhain bollti weithiau. Ond mae'n adran sydd wedi gweld mwy o niferoedd eleni na dyn ni wedi gweld ystod yn ymwneud, dwi'n meddwl. A pan ych chi'n meddwl am fel byddai'r Sais yn gweud y fine-tuning sydd yn perthyn i'r thoroughbred mewn ffordd, maen nhw yn gallu ymateb mor gyflym i rhywbeth sydd yn rhoi pwysau ychwanegol allan i feddwl i gystadlu yn y Prif Gylch. Ydy yn hollol. Mae'r eisteddlu hunan, bydde hwnna yn gallu bod yn ffactor eitha mawr i ystyried rili, achos byddech chi wedi bod ar y car aso hunain, maen nhw'n gyfarwydd ar bwrlwm, mae'r sŵn a pethau fel ni, ond falle bod gweld rhywbeth o ochr arall, falle ddim cweit chymol gyfarwydd un. So eto bydde tipyn o gwaith paratoi wedi mynd i trial gael nhw i bihafio mor gorau allan nhw pan bod nhw'n gweld rhywbeth newydd a rhywbeth gwahanol i'r arfer. Felly yr casig a'r adfarch dros 4 blwydd o'd yw'r dosbarth yma, a 2 yn beirniadu, un ar gyfer y cydymffurfiaeth a'r llall ar gyfer y marchogaeth. Felly maen nhw'n cael y cyfle nawr i edrych am y tro cynta ar y ceffylau o'i blaenau nhw. Robert Bellamy ac sydd yn neud y marchogaeth, a Jonathan Geek sydd wrthi ar y cydymffurfiad. Y stiwardiad yn neud i gwaith hefyd wrth ochr y beirniad. Mae rhaid bod na amynedd mawr yn rhan fawr o'r ail hyfforddi yn dos i gael nhw i newid i meddwl ar ffordd o feddwl mewn ffordd a'i natur falle o rasio i ddisgybleth arall. Oes yn sicr. Mae dysgu un peth yn anodd, ond mae dysgu rhywbeth arall yn peth arall. Chwarae'r un peth â pobl pan ydych chi'n trial dysgu rhywbeth newydd yn hynach yn eich bywyd, chod dwi ddim yn dod mor hwydd yw e, so dwi'n siŵr bod yr un peth i'r cyffylau. So na, ydych chi'n hollol iawn. Mae cryn dipyn o amser a mynedd wedi mynd i gallu cael nhw'n perfformio fel maen nhw heddi. Dwi'n meddwl falle dyna di'r apel i'r bobl yma, y her o ail y ffordd i'r cyffylau. Mae o'n rhywbeth, mae o'n challenge. Dwi'n meddwl mae'n amlwg bod nhw'n mwynhau. A byddai'r ffordd maen nhw'n cael eu marchogaeth yn eitha gwahanol i fel bydden nhw'n cael eu rasio hefyd. Falle a rasio mae'r cyflymder yn peth bwysig, ond yn y dosbarth dangos falle mwy o'r balance a y ffordd maen nhw'n edrych bydde yn cymeryd blaenoriaeth. So hollol wahanol ochr falle i jyst y rasio pan ydych chi'n mynd yn gyflym. So eto fel ydych chi'n gweud bydde gwaith wedi mynd mewn i hynna. Mae'n sicr yn ddawn yn dwi. Felly dyma ni y beirniad. Pawb yn smart iawn yma bore yma. Wy'n credu fydd y dasg o dechrau tynnu nhw mewn yn digwydd nawr. Un ar 10 yn y dosbarth yma ar gyfer y cysig neu'r adferch dros 4 o'd. Chi'n meddwl bod yr cyffylau yma'n cael cyfle i garlamu? A mae'r man bethau gyda pa gos wyt ti angen arwen gydag e'r holl bethau yna yn dos yn mynd i fod o dan llygad y beirniad? Ydy yn hollol. Ydy. So, fel mae David, dwi'n meddwl bod nhw'n mynd i cael y cyfle i garlamu nawr. So,
bydd hwnna'n bwysig bod nhw'n dod oddi ar y cornel yn balans a bod nhw'n gallu newid ger mewn ffordd fyny i garlamu. So bydd hynna yn bwysig i'r beirniad nawr bod hwnna'n gywir. Pan ych chi'n meddwl hefyd am yr digwyddiadau, y rhasys I hunain, wy'n clywed hefyd bod mwy a mwy nawr o'r parades yma yn digwydd mewn digwyddiadau fel ni, le mae'r gynulleidfa'n gallu cael y cyfle I weld enghreifftiau o geffylau sydd yn cael yr ail yrfa yma. Odi. So mae'n bwysig iawn bod pawb yn cael y cyfle yna I gweld nhw. Fel o David yn sôn yn gynt, mae gymaint o amser a mynydd wedi mynd mewn I ail treinio nhw, felly mae'n bwysig bod pawb yn gwerthfawrogi hynna, achos dyw e ddim yn dasg rhwydd iawn o gwbl. Beth am natur corfforol y ceffylau? Odi hwnnw newid gyda'r ail ddisgyblaeth a'r ail fywyd mae nhw'n gael? Mae'n siŵr mewn ffordd. Byddai'r ceffylau wedi bod yn ffit iawn I fod yn rasio, ond falle bod e'n ffitrwydd wahanol, achos mae fe mwy falle nawr, dim gymaint o speed a cadw fynd, mae mwy nawr yn bod yn fel cam a'n collected mewn ffordd I gallu wneud y dosbarth hyn. So eto byddai hwnna wedi cymryd cymryd o waith I newid yn meddylfryd y ceffyl. Ar un a bob un o dosbarthiadau, maen nhw eisiau weld nhw mewn cyflwr da yn hytrach nac yn dew hefyd. A fydd rhain yn cael ei bwydo yn hollol wahanol. Rwan, fel cyffylau dangos y cyffylau marchogaeth, y fysyn nhw ar gyfer y rasio. Y ma ffordd wedyn, pa fath o... Fel rasio wedyn, mae'r bwyd maen nhw'n gael yn uchel mewn protein, egni ac I adeiladu'r cyhyrau. Sydd yn gallu bod yn achosi peri-problemau weithiau'r cyffylau gyda stumogau nhw ddim yn gallu delio a maen nhw'n cael fashion pethau ulcers o pethau wedyn sydd yn cyffredin iawn i'r cyffylau rasio, ond bydden nhw'n cael eu bwydo yn hollol wahanol, ddim angen gymaint o egni arnyn nhw ac oherwydd hynny fydd siap nhw'n newid chydig bach hefyd, so dych chi'n sylw yn gallu deithio hefyd, dych chi'n I newid siap ceffyl, dych chi'n bwydo pethau gwahanol iddyn nhw neu'n bwydo nhw mewn ffordd wahanol falle. Bydde lot mwy o ddyfnder arnyn nhw nawr fel cyffylau sioe falle na cyffylau rasio o ran I boliau. So fel o David yn gweud bydde'r bwyd yna chydig yn wahanol, a felly bydde hwnna'n helpu o ran achos mae fel bren y ceffyl raso yn eitha peth unigryw le mae fe, maen nhw'n sparky, maen nhw'n barod I fynd, so da chi ddim cweit yr un fath o spark mewn dosbarth marchogaeth, so bydde'r bwyd wedyn eto yn helpu I newid tono nhw lawr falle mewn bach, ond I cael nhw I bihafio ychydig yn wahanol. Maen nhw'n gweud bod yr colyddyn fel rhyw fath o ail ymenydd yn dywe mewn ffordd pan I ti'n meddwl yn yr achos yma, mae hwnna'n I synwyr perffaith yn dywe. Ydy. Bod yn gallu cael yr effaith na ar yr ymenydd. Ydy, mae fe'n wir yn yr adram o dan o fel y retraining of race horse, mae nhw wedi dim just y ceffyl, tu fewn y ceffyl, mae'r cwbl wedi cael ei retraino mewn ffordd, so mae'n gwaith caled iawn be maen nhw wedi wneud, so mae'n braf gweld gymaint o'n yma heddi. So with class 138 in front of the member centre, we continue with the judges. Mrs. D. Chambers will be undertaking the writing and Mr. John James the confirmation. And we have equal points down coming from both sections to decide on the winners to on. I ni merw y beirniadu yn rhan ogleddol y Prif Gylch, achos yma mae'n sylw ni ar hyn o bryd, ac yn edrych ar ail hyfforddi y ceffylau rasio. Dyma'r dosbarth, a dyma'r adran sydd dan sylw ar hyn o bryd. Maen nhw wedi cael y cyfle cynta I fynd o gwmpas y cylch, ond nawr yn cael ei beirniadu yn unigol.
Mae yna ddoi feirniad, un ar gyfer y cydymffurfiaeth a'r llall ar gyfer y marchogaeth, Jonathan Geek ar gyfer y cydymffurfiaeth, ag Robert Bellamy yn mynd i fod yn edrych ar y marchogaeth. So Robert Bellamy sydd yn y sgrin yn yr het marchogaeth, ac mae Robert wedi bod yn yn y mai yn neud y sylwebaeth ar y teledu yn y myd rasio. Mae yn reiddiol o swydd Henffor, o Roson Y, ac fel plentyn wedi bod yn cystadlu trwy'r Pony Club, a wedi bod yn hela gyda'r South Herefordshire a Ledbury ers oedd o'n fach. Dwi'n siŵr mae Robin yn dweud bod yn edrych yn y ceffil fydd yn edrych arno fo'n neu yn berniadu fydd ei. I ni merw y beirniadu ar hyn o bryd yn rhan ogleddol y Prif Gylch, achos dyna le mae'n sylw a'n llyged. Yr ail hyfforddi y ceffylau rasio, a hynny i'r cesig a'r adfyrch dros 4 blwydd o'd. Yn cadw cwmni fi mae David Oliver a Lowri Reid, ac ar hyn o bryd i ni'n gweld Robert Bellamy fyny. Robert Bellamy sydd yn mynd i fod yn beirniadu yr marchogaeth, ac wrth gwrs mae yna ddoi yn beirniadu pob un o'r cystadlaethau heddi. Un ar gyfer y marchogaeth, ac yn yr achos yma yn edrych ar y cydymffurfiaeth fydd Jonathan Geek. A David, mae Robert Bellamy yn hen law ar y marchogaeth yma. Mae o wedi bod yn y marchogaeth ers oedd o'n fach, wedi bod yn hela ers mae o'n deud oedd o'n cerdded. Felly mae o'n gweithio fel sylwebydd ar y teledu, ar y rhaglenni rasio, ac wedi bod yn clerc ar sawl maes rasio dros y blynydde. Mae wedi bod yn beirniadu yr adran yma ers 15 mlynedd. Mae wedi beirniadu yn Royal Windsor, Devon County, yn Swydd Efrog, ac wedi beirniadu yma yn y sioe frenhinol dwywaith yn y gorffennol, ac mae o'n deud bod yn edrych mlaen bob blwyddyn. Be oedd yn deud, yn chwilio amdano fo, y ceffil fydd yn ennill y dosbarth, fydd y ceffil fydd o eisiau mynd adre fwyaf. So dyna'r un fysa fi eisiau dewis i fynd adre gyda fo. Mae eisiau rhywbeth sydd ar rheolaeth, ac yn gallu symud yn dda. A pan ydych chi'n meddwl, Lowri, am rheolaeth y gair yna, mae hwnna'n rhan mor bwysig ac yn tanlinellu falle pa mor anodd hywi i fynd â cheffyl o meddylfryd y rasio, a'r trac rasio yna, i ddisgyblaeth cwbl wahanol. Ydy, yn hollol, ydy, fyna mae'r gwaith mwyaf dwi'n meddwl. Mae'r cliw yn yr enw fel maen nhw'n gweud, chod y retraining, chod yr ail hyfforddi. So, dim yn unig, chod y menydd bydden nhw wedi fod yn neud, falle bydden nhw wedi bod newid bwyd, newid rŵtin, pob beth fel ni. So, bydd hwnna wedi hela cryn dipyn amser i rheini i wneud, felly mae'n braf iawn gweld gymaint yma, bore yma, ar ôl i gwaith caled. Ac wyt ti'n ail hyfforddi y meddwl ar corff, a wy'n siŵr falle bydde bwyd a maith yn dod mewn i hwnnw? Bydde yn hollol, bydde. So bydde erbyn hyn, falle bydden nhw'n cael cryn dipyn o fel y bwyd gwahanol, falle ansawdd gwahanol. Pan bydden nhw'n rasio, bydden nhw wedi bod ar diet, falle bydde'n uchel yn protein, ond erbyn hyn, falle bydde hwnna ddim, a gan bod dim angen gymaint o egni, falle bydde hwnna ddim mor blaenhorol yn y diet. Falle bydden nhw'n edrych mwy ar dyfnder i'r ceffyl, gan mae nawr dosbarth fel dangos i'w hytrach na rasio, so bydden nhw'n moyn bydde hwnna'n helpu wedyn i sgori'n uchel yn y cydymffurfiad. A gallwn ni feddwl hefyd, David, wyt ti'n gyfarwydd a marchogaeth y ceffyl, ti dinan sydd wedi magu'r berthynas, so wedyn ni ar y dornod fel heddi, trosglwyddo hwnnw i rywun arall, mae rhaid bod y nerfau yn weddol uchel. Yn wedig os ydych chi'n mynd fel, mae Lowri wedi bod yn y sefyllfa yma, dwi ddim, ond sy'n meddwl yn wedig os yna rhywun ddiar, ti'n gwybod sut maen nhw'n mynd i marchogaeth, ydy'r ceffyl yn mynd i ymdopi, a weithiau, ydych chi'n gweld, mae lot o ceffylau, dyn ni'n gweld yn y dosbarthiadau, mae gennych chi ceffyl sydd wedi mynd yn arbennig o dda i'r person sydd yn berchen o, ond wedyn mae'r beirniad falle ddim yn cael cystal
reid, a mae hwnna'n gallu bod yn rhwystredig iawn. I fod yn hollol onest, mae sioe Frenhilor un o'r sioe hawsa i cystadlu yn, achos da chi'n neud eich rhan chi, da chi'n neud fel y go-round fel maen nhw'n galw a wedyn da chi'n trosglwyddo yr awennau wedyn i'r beirniad, so da chi'n gallu teimlo, wel, dwi wedi neud yn rhan i nawr, felly mae fyny'r beirniad, ond ar y llaw arall, mae fe'n anodd, achos da chi'n colli'r rheolaeth yna, achos da chi'n teimlo falle sy'n wedi neud hyn neu rhywbeth arall, ond mae fe'n eitha rhwystredig i wylio. Robert Bellamy wedi bod yn marchogaeth, a Jonathan Geek sydd yn edrych ar y cydymffurfiad. Mae Jonathan o gefndir cyffyle. Mi oedd ei dado yn berchen ar pencampwr Beach Road. Oedd yn pencampwr yn ôl yn 89. Mae o'n cyn jockey, amateur jockey, fel maen nhw'n deud, ac wedi bod yn gyfarwydd iawn a cyffyle rasio. Mae wedi cael dipyn o brofiad yn ister sawl panel yn cynnwys cyffyle chwaraeon, yr ail hyfforddi cyffyle rasio, BSHA, sydd y British Show Horse Association, y BSPS, a'r Cymdeithas yr Arabs hefyd. Mae gen i fod digon o brofiad ac digon o gallu hefyd. Felly 11 yn y dosbarth cynta yma, gyda'r ail hyfforddi cyffyle rasio, a Jonathan Geek a Robert Bellamy a ddipyn o waith tyfoli o'i blaenau. Robert Bellamy yn cael cyfle i farchogaeth ac i dimlo y ceffyl. A mae'n siŵr bod angen cofio hefyd bydde nifer yr ceffyle yma mewn gwahanol gyfnod yn ei gyrfa rasio, rhai falle di rasio dipyn mwy na'r lleill. A falle bod hynny'n ychwanegu at pa mor anodd yw hi i newid yr arferion sydd gyda nhw. Ydy yn hollol, ydy bydde hwnna'n ffactor fawr i ystyried, a fel ydych chi falle ffitrwydd neu injury, chofod mae gymaint o gwahanol rhesymau bod nhw yn y dosbarth hyn nawr, felly bydde hwnna yn mewn mae'r sgôp eang iawn really, o rhesymau bod nhw yn y dosbarth a beth sydd wedi achosi iddyn nhw fod yma. Ni'n newydd weld cracking find yn cael ei ferniadu gan Robert Bellamy fyny. Cyfle i roi tro bach un o'r cyffyle eraill. As I see it, sydd gyda ni fan hyn ar hyn o bryd o'n blaenau ni, yn eiddo i Loti Ynys Parry. Enillydd blwyddyn dwytha. Ac oedd ei dado yn neif yn ceffyl llwyddiannus iawn. Yn ymateb yn dda i Robert Bellamy ar hyn o bryd. A mae'r cyffyrddiadau lleia falle'n gallu cael effaith hefyd yn dyn nhw. Ie, yn bendant. Dwi'n siŵr fydd y lot o'r beirniad yma be fydden nhw eisiau just ceffyl sydd yn ymateb yn syth bin. Mae'r job hyfforddi wedi cael ei wneud, ddylse bod y job hyfforddi wedi cael ei wneud cyn ddod i'r sioe, a bod y beirniad jyst yn edrych am ceffyl sydd yn mynd i ymateb yn syth a wneud be mae'r beirniad yn gofyn iddo fo. Mae yna wahanol ddisgyblaethau yn gallu bod i'r rheini sydd wedi bod yn rasio hefyd yn dos, nid dim ond y sioeau, ond yr digwyddiadau, yr eventing, dressage falle? Ie, falle oes mae sawl disgyblaeth maen nhw yn gallu cymeryd rhan yn oes. Mae'r ceffyl hyn wedi mynd yn dda iawn i'r beirniad fyna.
Mae'n siŵr yn amser digon anodd i'r berchennog i fod yn aros yn ganol y cylch, bod dim rheolaeth o gwbl o ran beth sydd yn mynd mlaen. Felly mae'r swydd wedi cael ei wneud yn dda iawn o ran ail hyfforddi'r ceffyl ac mae wedi biafio yn dda iawn ar y teg. Pan ych chi'n meddwl am wad y ceffyl yma, beth maen nhw moyn wneud o ran i anian hefyd, achos dyna pan maen nhw'n cael? I magu. Ie, mae'n ail natur iddyn nhw mewn ffordd i rasio neu mae'r cyflymder yna. A dyna beth fydd o ran y beirniad, yn chwilio am y rheolaeth yna bod y ceffyl yn gallu carlamu, a bod yn gallu dod o dan reolaeth eto yn syth bin ar ôl i'r beirniad gofyn. Ac mae hynna'n arwydd cad o bod y ceffyl wedi cael ei hyfforddi'n dda. Robert Bellamy. Mae'n angen dipyn o stamina i fod yn feirniad hefyd yn dos. Oes ar y teg. Mae'r niferoedd yn uwch yn yr dosbarth hyn lenni, felly mae mwy o waith allet i blan o'na beth sydd wedi bod yn blynyddau cynt. Ody'r ffaith bod na mwy yn yr gystadleuaeth leni yn dangos, mae'n siŵr, chymod, pa mor llwyddiannus yw'r elusen a'r gwaith maen nhw wedi bod yn neud ar hyd y blynyddau i ail hyfforddi. Ydy, yn hollol, ydy. Mae fe'n braf iawn i'r elusen bod yn niferoedd yn cynyddu o'r gwaith caled maen nhw'n neud. Mae'n braf cael gweld faint sut mae'r cystadlaethau yma wedi cynyddu mewn poblogrwydd hefyd. Mae'n amlwg bod yr elusen yn apelu at bobl. Maen nhw'n gwneud job dda o hysbysu beth maen nhw'n gwneud hefyd. Wrth gwrs, y nod ydy ffeindio cartrefi dda i'r cyffel yma ar ôl iddyn nhw gadael y byd rasio. Ac mae'n debyg iawn bod na gofyn gen y rhai sy'n cystadlu yma bod nhw isio bod yn deniadol i berchnogion. O'n i'n edrych arnyn nhw gynne pan o'n nhw yn eu llinell, a mae'r rhaid bod hynny'n ddisgybleth i ddyla nhw fyna. Pan ych chi'n meddwl fel arfer, maen nhw ochr yn ochr y ceffyl eraill ar y llinell gychwynnol mewn ras. Barod i fynd. Ynddi fe? Ie, wedi hollol wahanol i'r arfer. A Robert Bellamy, sy'n beirniadu fyny, beirniadu'r marchogaeth yn sylwebydd rasio ar teledu. Andrw'n reiddiol o ffarm yn swydd Henffordd. A dyma ni'r beirniad arall yn edrych ar gydymffurfiaeth y ceffyl, Jonathan Geek. Ac o edrych ar y cydymffurfiaeth, pan ych chi'n edrych ar yr adrannau eraill, falle'r Bridiau Cymreig, mae yna rhyw fath o deip penodol yn dos. Odi yn wahanol fan hyn gyda ceffyl yr asio? Thoroughbreds fydden nhw, fydd y bryd, yn amlwg mae gen nhw edrychiad nhw eu hunain. Felly, a fydd rhain yn lot mwy, dyn ni'n gweld yn y rhan deheuol, yr adrannec, y rhai mwy cynhenid, maen nhw bach mwy o asgwrn, bach mwy o maint a trwch iddyn nhw. Wel, ceffylau i gystadlu yw'r thoroughbreds, felly mae yna edrychiad mwy athletaidd. A ydych chi'n gweld y ffordd maen nhw'n mynd hefyd, maen nhw'n mynd lot mwy esmwyth yn agosach i'r ddeiar. Felly, mae'r taip yn holl o wahanol. Mae'r lliw yn aml yn lliw tywyll mewn ceffyl reswr. Anamal iawn, ydych chi'n gweld mae un i fod ni'n y dosbarth hyn, mae'n llwyd, mae hwnna'n aros allan i gymaru ar gweddill. Ond dim bod lliw, chod i wneud efo teipon, ydych chi fel rheol yn gweld ceffylau mwy tywyll yn ceffyl y reswr. Chod prin anamal, ydych chi'n gweld un llwyd neu o'r lliw falle wahanol. So mae'n braf gweld bod un yn y dosbarth hyn hefyd. Falle hwnna yw blaid. Ie, falle. Falle ydych chi'n gallu aros allan am y rheswm iawn, neu falle ddim bob tro.
Os na reswm pam bod nhw yn dieddol o fod mwy tywyll? Na, dwi'n meddwl jyst o ran fel y bridyn fel sydd tu ôl nhw'r, dwi'n meddwl. A falle bod yr gwad wedi bod yn well falle yn y rhai mwy o tywyll. So wedyn, mae'r generations falle jyst yn dieddol wedyn i gadw i fynd. Dwi'n siarad meddwl am ceffyl enwog fel yn y byd rasio fel llwyd, achos ddim llawer o'n nhw i gael, really. Dwi'n cofio un flwyddyn a'i 2 flynedd yn ôl yn illodd un ag un llygad. O, yn y dosbarth yma? Do. Ie, wrth gwrs. Dwi'n meddwl bod fi wedi gweld un ar y camera tro hyn a dim ond un llygad, ond nes i methu gweld y rhif i weld pa un oedd e. So mae hwn nawr fan hyn yn anffodus wedi mynd off ar y goes rong, so dyna pam mae'r beirniad nawr yn ail holi iddo fe i pigo lan canter eto. So mae hwnna na beth sydd yn anodd i'r un bydd yn watchach adre, falle maen nhw'n neud yn iawn bob tro, ond mae'n jyst digwydd bod di methu cael Ond dwi'n meddwl wrth edrych hwnna, wedi tafod e dros y byd falle? Neu. So mae'n trial eto. Dwi'n ddim cweit yn hapus. Na. A dyna beth yw ceffyl ar diwedd y dydd, chod nhw ddim yn periannus, mae pethau'n gallu mynd yn rong, a chi'n rhaid y gwaith i gyd fewn adre, ond mae fyny i'r ceffyl a sut mae'n meddwl rydw ar y dydd yn yma. So, yn anffodus falle yr un yn nhw, a dwi heb cweit bihafio fel dyn nhw eisiau, ond mae wedi dod i ben nawr a cael ar y goes iawn. So, da chi'n gweld mae fe'n mynd nôl a trial eto, mae'n iawn dro hyn. A chi'n gweld mae hwnna'n gweithio? Os na ail gyfle, a bod nhw wedi wneud yn dda ar yr ail gyfle, os na o beth iddyn nhw ddod yn weddol uchel o hyd, neu ydy hwnnw yn mynd i allu colli marciau? Sy'n ni'n tybio bydd wedi colli marciau, achos fel mae David wedi sôn yn gynt, chod ydych chi beirniadu nhw o ran, obviously, ei ail hyfforddi, so ydych chi eisiau bod nhw yn mynd yn syth o ran beth ydych chi wedi holi. Ond chod yn ffodus i'r ceffyl na, mae fe wedi gallu chod, mewn ffordd cohiro beth oedd y camgymeriad. So, falle bydd wedi gallu, fel mewn ffordd ailgeinio rhai marciau bydd wedi colli, ond sy'n ni'n meddwl bydd hwnna wedi effeithio'r sgôr bydd y beirniad yn rhoi iddo fe. Hyd yn oed os oedd e'n wych ar yr ail gyfle. Bydde'n, achos fel yr initial thing na fel o'n i wedi sôn yn gynt, chod am wyti'r first impression a, so mae'r un peth fyna, chod da chi eisiau bod nhw yn neud y mor gywir a da chi'n gallu, a wedyn os bod rhai yn y dosbarth sydd wedi neud yn iawn, wedyn felly chweith hwnna'n sy'n ni'n tybio yn meddwl bod nhw wedi cael marc yn uwch na be bydd y ceffyl na wedi. Ond mae yna gyd-ymffurfiaeth yn dod mewn i fi hefyd yn dos, mae'n rhaid ni gofio yna. Oes yn hollol. Chi'ch atgoffa ni siwt mae hwnna'n gweithio wedyn ni o ran y cyd-ymffurfiaeth a'r marchogaeth o ran yr pwyntiau? Yn y dosbarth nad fydd yn y rhan ogleddol o'r Prif Gylch yn gweithio bach yn wahanol i'r rhai sydd yn y de. Bydden nhw ddim yn rhoi marciau yn y dosbarthiadau ail hyfforddi, ceffylau hela i marchogaeth hefyd. Trafodaeth rhwng y ddau feirniad fydd yn digwydd, a fydden nhw'n dod i benderfyniad rhwng i gilydd. Felly does dim marciau? Na. Mae hynny'n digwydd yn yr adrannau Cymraeg, ond yn yr rhan ogleddol, dyn nhw ddim mewn ffordd yn rhoi marciau. Ond dwi'n meddwl y marchogaeth sy'n cael, os oes yna rhyw tai neu bod nhw ddim yn gallu penderfynu, dwi'n meddwl y marchogaeth sydd yn cael Ie, sy'n tybio yn yr ochr hyn, ie. Os na reswm pam bod dim marciau? Dwi'n siŵr i fod yn onest. Dwi'n iawn i ddeu hynna, dwi Lowry. Dwi'n ddim yn... Wel, dwi'n mynd gweld stywed efo clipboard, so na falle ddim. So, gwybodaeth fan hyn. Nawr te. Dwi'n siŵr, maen nhw'n dod i drafodaeth ac just y ffordd mae'r byd yna'n gweithio, dwi'n meddwl. A'r timlad falle hefyd. Ie. Ond dwi'n meddwl dwi yn iawn i ddeud bod beirniad marchogaeth yn cael, os oes yna rhyw tai a bod nhw ddim yn gallu penderfynu, y marchogaeth sy'n cael y gair ola.
Elusen sydd wedi cynyddu yn ei phoblogrwydd ar hyd y blynydde yw ail hyfforddi ceffylau yr ROR, Retraining of Racehorses, yn rhoi ail gyfle ag ail yrfa i geffylau rasio, a dyna yw'r gystadleuaeth ni'n edrych arni ddi ar hyn o bryd, yr ail hyfforddi ceffylau rasio yn y gogledd, yn y Prif Gylch. Yr cesig neu'r adfeirch dros 4 blwydd o'd, yma ni y ddoi sydd yn beirniadu y gystadleuaeth yma. Robert Bellamy a Jonathan Geek. Un yn beirniadu'r marchogaeth a'r llall yn ei cydymffuriad yn gweld wrth gwrs Robert Bellamy gyda'r het marchogaeth sydd yn neud beirniadu'r marchogaeth. A Jonathan Geek wrth i ochr efynnu. Y ddau yn brofiadol iawn, yn beirniad brofiadol, ac wrth gwrs Robert Bellamy wedi bod yma yn y gorffennol yn beirniadu sawl tro. Yn wahanol i'r cystadlaethau fyddwn ni'n gweld yn rhan ddeheuol y Prif Gylch, le mae yna farcio. Fan hyn, mae'r beirniadu tyma bach yn wahanol o'r un dwi. Ydy, so, o'ch chi'n gweld falle yn cefndir y sgrin fyna, oedd y dau beirniad wedi dod nôl at y gilydd i trafod, so falle bod beirniad marchogaeth, falle bod rhywbeth heb cweit mynd mor dda beth nhw'n disgwyl, neu falle bod beirniad y cydymffurfiad wedi sylwi ar rhywbeth, so o'ch chi'n gweld fyna nhw yn dod nôl i drafod. Mae'n hynna'n bwysig i wneud yn aml o fewn y dosbarth, neu os bod chi'n mynd i beirniadu 2 neu 3 ar ôl i gilydd, falle bod chi'n anghofio rhyw bwynt bach. So, maen nhw wedi mynd nôl nawr, mae un yn canolbwyntio ar y cydymffurfiad, a mae'r beirniad arall wedi mynd nôl i'r farchogaeth. A mae'n lun cyflawn iawn yn dywe o geffyl pan ych chi'n cael beirniadaeth yr edrychiad, y cydymffurfiad fel ni'n gweld nawr, a pan ych chi'n cael beirniadaeth y marchogaeth, ych chi wir yn cael teimlad y creadur yn gyfan gwbl. Ydych yn hollol. Fel o'n i'n sôn yn gynharach falle am ti mewn adrannau arall maen nhw'n cael eu marcio, bydde fe fel rheol yn 5, fel allan o 100 o'n 50 a 50, so wedi cael eu rhannu yn hollol, so mae'n un peth fan hyn, falle na dyn nhw ddim yn defnyddio marciau, ond sy'n ni'n tybio mae y pwysigrwydd hefyd o ran hanner a hanner bod y cydymffurfiad mor cystad a reidio. Fe welon ni gynne fach bod na un o'r ceffylau ddim cweit wedi ymateb fel oedd y beirniad sydd yn marchogaeth, sef Robert Bellamy, wedi gofyn iddo fe wneud, ond bod e wedi yn yr ail gyfle. Odi ar y gos ôl wedyn ni, pa mor wych nath e ymateb gyda'r ail gyfle? Byddwn ni'n tybio bydde fe. Fel ni'n gweud, bydd e'n ffodus i wneud yn iawn yr ail dro, ond mae'r fel yr initial point na, chod fel ni wedi sôn yn gynt yn bwti first impression, yn anffodus falle bod e heb wneud fel oedd e fod ar yr adeg hynny. So bydde hynna yn cael ei ffeithio, sy'n ni'n tybio nes ymlaen ar pan bydd y canlyniadau'n dod allan. A pa fath o bethau bydde Robert Bellamy sydd yn marchogaeth ar hyn o bryd yn gofyn i'r ceffyl i wneud o ran disgyblaeth? So, oeddech chi'n gweld, mae o'n mynd trwy'r y paces i gyd mewn ffordd, so cerdded, bod yn gofyn i'r ceffyl trotio, a bod yn ymateb yn syth, a wedyn yr canter wedyn, a fydd yn mynd ar y naill goes i wneud yn siŵr bod yn mynd ar y goes iawn, a wedyn gofyn iddyn nhw carlamu, a jyst agor nhw allan i weld bod nhw'n gallu mynd, a bod yna rheolaeth i ddod yn nhw nôl hefyd. A dwi'n meddwl, mae lawr un lot mwy profiadol na fi yn y byd yma, ond bod o'n mynd trwy'r phases na mewn ffordd yn hawdd ac yn rhwydd iawn. Ydy, yn balanced iawn, chod fel mae David wedi sôn fyna, bod nhw'n mynd ar y 2 goes, so mae hwnna'n bwysig, achos falle dim mor bwysig falle yn yr adran hyn a be bydd yn yr adran y Cymreig, ond os bod nhw wedi bod yn llaw yn yr adran y Cymreig, falle maen nhw'n gyfarwydd o mynd o amgylch y cylch ar un ffordd, ond efo hwn, maen nhw jyst yn gyfarwydd i mynd ar cyflymder uchel yn fe, so fel o ddim yn bwysig iawn bod nhw'n gallu slofi lawr a mynd eto pan bod y beirniad yn holi. Mae yna dipyn i edmygu fan hyn, yn dos e? Oes yn ffyr. Parhau ma gwaith. Jonathan Geek a Robert Bellamy, y ddoi ohonyn nhw yng nghanol beirniadu yr ail hyfforddi ceffylau rasio i'r cesig neu'r adfeirch dros 4 o'd. Chi'n meddwl am y berthynas sydd yn datblygu rhwng rheini sy'n hyfforddi, mae rhaid bod e yn flynydde o fuddsoddi amser ac amynedd
i newid patrwm meddwl corff y creadur i ddod i'r lefel yma? Dwi'n siŵr bod lot, bod pob ceffil yn wahanol, a dwi'n siŵr fydd rhai yn cymryd at yr ail hyfforddi yn hawdd iawn a lleill ddim. A dwi'n meddwl dyna di'r her, ydych chi'n gwybod, dwi'n meddwl sut fydden nhw'n ymateb. Ac mae'n rhaid bod nhw'n fodlon rhoi'r oriau a'r amser yna fewn i'r cyffylau. Fel ni bobl y gweud y gwir, ynddo fe? Pawb yn wahanol. Ydy'n cael tro da ar un o bryd? Ydy. So mae'r beirniad awr newydd, fel change of reign fel maen nhw'n galw, so maen nhw wedi mynd i'r ochr arall, ydy mae'r ceffil yna wedi pigo lan y coes flaen cywir, so mae hwnna'n braf i'r perchennog a pwy bynnag sydd wedi i ail hyfforddiau. Mae fel injan mewn ffordd, ti'n gofyn iddyn nhw'n neud rhywbeth a pan maen nhw'n ymateb yn syth, mae rai bod hwnna'n dimlad da i Robert. Ydy yn sicr, ydy. Felly, Gordalan, i ni'n gweld o'n blaenau ni ar hyn o bryd. Dwi'n meddwl oedd yn pedwerydd yma llynedd yn y dosbarth. Allan o'r march Foxwedge a'r gaseg Mad Annie. Felly di cael llwyddiant yn y gorffennol. Yndi, a dwi'n meddwl oedd e'n ail yma hefyd yn yr sioe wanwyn yma nôl yn mis Mai. Felly maen nhw wedi bod yn y cylch yma o'r blaen. Yn gweld Sione Timothy, yr enw, perchennog. Yn filfeddig? Dwi ddim yn siŵr. Newn ni ofyn. Fe newn ni'n ymchwil. Diolch am donestrwydd. Na, wel, dwi'n eisiau rhoi gyrfa i rywun heb yn achos. Pwysigrwydd, y cyfrwy, y bit, pob peth, ie. Ie, bydd lot o'r cyffylau yma. Ti'n gweld, maen nhw gyd yn mae lot yn nhw ar ryw bit wahanol a jyst rhywbeth sy'n addas i'r ceffil neu mae'r cyfrwy yn hollol bwysig yn a lot o waith i wneud siŵr bod y cyfrwy'n ffitio'n iawn ac yn addas. A beth am gyd-ymffurfiad y ceffil o'n blaenau ni? Ie, mae'r ceffil yma, chi'n gweld, ddim a gormod o pwysau. Mae o'n edrych yn dda. Felly 11 yn y dosbarth yma. A cesig ag adfeirch bob tro yn rhannu dosbarth? Ynden. Yn y dosbarth yma, yn yr adran yma, maen nhw'n ei weld. Dwi'n meddwl jyst yn amlwg dys na ddim meirch yn cael ei gynnwys, ond fysa'r meirch sydd yn cael ei ddefnyddio, fysa'r rhai sydd wedi cael ei cadw fel meirch, yn rhai sydd wedi bod llwyddiannus yn y byd rasio. Felly unrhyw beth sydd ddim wedi rasio dda yn cael ei sbaddu beth bynnag, so y cesig ar adferch, ac mae'n rhesymol sy'n ni'n deud i roi nhw fewn efo'i gilydd. Felly'r tywydd yn ffafriol hefyd. Mae gyd yn ychwanegu. Yndi, mae'r gaddo wythnos a wlyb. Ond mae'n edrych yn well rwan ag oedd y wythnos dwytha. Ni Sione Timothy yn arwen.
Gordalan. Dyna ni Robert Bellamy, y marchogaeth, ac yn beirniadu'r marchogaeth. Ac yn gyfarwydd fel sylwebydd rasio ar y teledu, ac yn gweithio ar sawl cwrs rasio ar hyd y lled y wlad. Di bod yn marchogaeth ers bod e'n cofio yn do. Mae'r beidydd Robert Bellamy hefyd yn mynd i fod yn brysur yr wythnos yma. Mae'r gymdeithas yn gadw yn brysur. Mae o'n beirniadu lawr yn y cylch ceffylau hefyd yr wythnos yma. A mae'n bwysig cofio am y cylch ceffylau, cymen sy'n digwydd lan fyny hefyd yn dos. Oes, yn wir. Dyn ni'n tueddol o ganolbwyntio ar beth sydd wedi digwydd yn fan hyn yn y Prif Gylch, ond mae'n gystadlaethau eitha boblogaidd yn cymryd le lawr yn y cylch ceffylau hefyd yn ystod yr wythnos. Wedi bod yn beirniadu yr ail hyfforddi ceffylau rasio ers rhyw 15 mlynedd, lle'n hynod o brofiadol. Nawr y cynyman mi'n credu mae yn cael ei wahodd i feirniadu'r cydymffurfiaeth, ond mae'n hapusach yn dweud yn y cyfrwy. Mae o wedi gwneud job dda arni, mae o'n reid i'r cyffil yma yn dda ac yn rhoi yr un cyfle i bob un ohonyn nhw. Mae wedi rhoi amser yn dda nhw. Da ni wedi sôn yn gynt am un falle o ddim wedi bihafio fel o ddisys, so wedyn gath hwnna ail gyfle, so mae fe'n braf iawn i'r cysadlewyr bod wedi bodloni rhoi yr amser un o gyd bob yn un. Achos pan wyt ti'n meddwl am, a ti'n gwybod hyn gystal yn neb a tithau David, yr holl waith sydd yn arwen lan at hwn, ti moyn bron y bod yna rhywun ychydig bach a mwy o gydymdeimlad, bod nhw yn rhoi ychydig bach mwy o gyfle. Yndyn hollol, a mae'r profiad y beirniad yn dod yn gryf trwyddo fan hyn, achos da ni'n gallu gweld yr apwyntiadau mae wedi cael yn blaenorol a faint mae fe wedi beirniadu. So mae'r profiad yna yn meddwl lot i'r perchnogion a'r cyffylau hunan bod gyda nhw rhywun sy'n deall y swydd a sydd yn gwybod beth maen nhw moyn. Creel sydd yn cael ei feirniadu ar hyn o bryd yn eiddo i Clare Hunt, allan o'r march Aussie Rules a'r gaseg Spate Rise. Yn cael hwyl go dda? Ydy, mae wedi gwneud beth oedd e'n holi. Falle ddim mor llyfn ar rhai sydd wedi mynd tu blaen, ond wedi gwneud bob peth rwy'n gym. Mae wedi cerdded, trotian a carlamu, ond falle ddim mor llyfn ar gweddill yn y dosbarth. Oes na olwg penodol a gwedd penodol i geffyl rasio? Oes na ambell i beth sydd yn nodweddiadol ohonyn nhw o ran y cydymffurfiaeth? Dwi'n meddwl ceffyl athletaidd ydyn nhw. Mae'r thoroughbred, mae o'n eitha nodweddiadol o ran chi'n gallu edrych ar ceffyl thoroughbred a gweld dyna ydi ato. Mae nhw'n dalach, mae tueddol o gael gwddau mwy o fflat allan, a mae hwnna'n galluogi nhw jyst i ymestyn allan. Ac y lliw hefyd yn ei sôn yn gynharach am y lliw. Dych chi'n dueddol o gweld rhai coch tywyll yn de, dark bays yn amla. Dych chi'n gweld lot o amrywiaeth yn y lliw. Am amlwg mae'n rhai wahanol yn y dosbarth yma, ond fel rheol, a fel o'n i'n dweud, dwi'n meddwl achos dyna gwaed gorau sydd wedi bod, a dyna sydd wedi cael ei defnyddio yn y gorffennol. Mae'r hosglymau allan sydd falle yn arwydd bod na ryw fath o benderfyniad ar y fi'n dod. Mae yna un dal i gael ei feirniadu, fi'n credu nawr,
gyda'r cydymffurfiad. O, mae'r het i ffwrdd. A diwedd i waith e. Dyna ni. Y beirniadu'r cydymffurfiad, sef Jonathan League. Jonathan hefyd yn brofiadol iawn. Yn eistedd sawl panel ac yn beirniad sydd wedi bod yn bron ym mhob sioe dros y wlad wedi beirniadu y sioe frenhinol 3 gwaith yn y gorffennol. Felly mae'n amlwg wedi gwneud job dda arni i'r gymdeithas wahodd yn ôl. Yn joci hunan ac arfer hyfforddi ceffylau rasio hefyd. A gallwn ni feddwl, byddech chi angen ceffyl i ddod mewn i gystadlu fel hyn sydd wedi cael blynydde o hyfforddi, bod nhw ddim yn dod, bod nhw'n gadael y trac rasio yn rhy gynnar cyn dod i gystadlu. Ie, dwi'n meddwl, mae'n dibynol ar y ceffyl hefyd, felly mae rhai yn gallu cymryd at y job newydd, yr bywyd newydd yn haws na lleill. A mae'n dibynnu sut maen nhw'n datblygu mewn ffordd. Falle fydd rhai'n gallu dod yma'n syth bind, ddim yn syth bind, ond yn eitha gyflym, ond eraill falle'n cymryd mwy o hyfforddi, mwy o amser, mwy o mynedd. Odi yn wir i weid, yn amlwg mae angen bod nhw wedi cael eu cofrestru fel ceffylau rasio, a bod nifer ohonyn nhw falle wedi bod i'r iard hyfforddi ar iard rasio, ond weithiau byddai rhai ddim wedi bod mewn ras swyddogol. Ie, dyna ydy'r peth, mae'n rhaid bod nhw wedi bod yn y system. Os nhw wedi bod in training, maen nhw dal yn cael, maen nhw dal yn dod dan yr umbrella yna o ceffyl rasio. Falle bod nhw ddim wedi cystadlu, bod y trinwyr wedi penderfynu reit. Di'r ceffyl yma ddim cweit a beth sydd angen i ennill yn neud yn dda yn y byd rasio, felly dwi'n meddwl peth gorau i wneud ydy i werthu o. A wedyn maen nhw'n gallu dod i fan hyn wedyn, a gael ei prynu gen rhywun arall i mynd mlaen i cael ail fywyd a gael gyrfa. I'r haul di dod i ddangos y ceffylau ar ei gorau. I ni'n dod i ddiwedd y beirniadu yn rhan ogleddol y Prif Gylch gyda'r ail hyfforddi ceffylau rasio. Dyma ni'r gystadleuaeth gynta leni yn y rhan ucha. Mae wedi bod yn gystadleuaeth arbennig 11 yn y dosbarth i'r cesig neu'r adfeirch dros 4 oed. A'r rheini tan gyfrwy. 2 yn beirniadu'r gystadleuaeth a dyma nhw. Dyma chi'r llun. Ar y chwith, Jonathan Geek yn edrych ar y cydymffurfiad ac ar y dde, Robert Bellamy yn beirniadu y marchogaeth. A mae yna gydweithio arbennig o dda, Lowri a David i bod rhwng y ddoi yn dos. Oes, maen nhw wedi bod yn mynd nôl rhwng i gilydd ar ôl rhyw 2 neu 3 geffyl yr un, so maen nhw wedi mynd nôl a trafod falle nodiadau be maen nhw wedi sylwi neu beth falle sydd wedi mynd yn dda, wedi cael manners dda o ran ochr y marchogaeth. So maen nhw wedi bod yn gweithio'n galed trwy gydol y dosbarth i fod yn rhwng efo'i gilydd. Sy'n gwybod, maen nhw dipyn o drafodaeth rhywun, maen nhw'n mynd yn harach. Does na ddim marciau yn yr adran yma, maen nhw'n cael trafodaeth, ac mae'n amlwg bod yna rhywbeth yn peri. Maen nhw'n gofid iddyn nhw, maen nhw'n pwyso mesur. Ac i chi ddim yn gallu pwysleisio cymaint o edmygedd sydd gan bobl tuag at yr ail hyfforddi yma, newid y corff, newid ffordd o feddwl, bron newid gwad ceffyl. Ydy'n hollol. Mae tipyn o waith a ymynedd, mae sawl ffactor wedi digwydd i gallu cael nhw. Y beirni wedi anfon ceffylau rasio
real y ffordd i allan. Wedi bod yn cael trafodaeth eitha drylwyr. Pan ych chi'n meddwl hefyd, fel arfer yn y gorffennol, byddai'r ceffylau yma wedi bod ochr yn ochr a'i gilydd mewn sefyllfa gwbl wahanol. Mynd fel cath i gythrel, fel bydden nhw'n gweud. Ac ennill bo'r nod o ran cyflymder. Mae hon yn ddisgybliaeth wahanol ochr yn ochr a'i gilydd. Yndi, ac ydych chi'n gweld pwy mor amddenol ac sedate yw'r dosbarth yma i gymharu a be maen nhw wedi arfer. Ac mae hwnna'n... Mae o'n gofyn am rheolaeth gyda nhw sydd rhywbeth falle dyn nhw heb wedi gorfod wneud yn y gorffennol. A dwi'n meddwl dyma'r ceffyl efo... No, un llygad o'n mynd i ddeud, ond dwi'n deud clwyddau. Ti'n eisiau clwyddau nawr? Na, ffeithiau'r unig. A'r stywardiad, wrth ochr y ddoi feirniad. Ac yn gweld y cydweithio gwych bob blwyddyn rhwng y stywardiad a'r rhai sy'n beirniadu. A mae hyn hefyd wrth gwrs yn brawf o pa mor llwyddiannus yw'r elusen, yr ROR, y Retraining of Racehorses, a'r gwaith arbennig o dda maen nhw'n wneud. Wel, yna ryw newid wedi bod yn y safleoedd oes. Fi'n credu mai 2-5-7-5 sydd ar y brig a hyn o bryd. Fado Debros. Arbennig. Ceffyl oedd, dwi'n meddwl, lawr y llinell. Yn gynharach, ond ddari roi reid arbennig iawn i'r beirniad. I ni'n dod i ddiweddglo i benllanw y beirniadu yma yn y gystadleuaeth gynta yn rhan ogleddol y Prif Gylch. Mae'r hwsglymau allan. A mae'r het i ffwrdd. A dyma ni, yr un sydd wedi bod yn beirniadu y cydymffurfiaeth, Jonathan Geek, wedi dod a rhoi'r hosglwm cynta allan. Mae wedi bod yn ddechrau gwych yn dwi Lowri a David ar gyfer y cystadlu yn y Prif Gylch. Oedd braf iawn gael gymaint yn y dosbarth. 11 dwi'n meddwl, so da iawn i bawb sydd wedi troi allan bod yma. Y ceffyl yma wedi cael ei gosod yn wreiddiol yn islawr y llinell, ond wedi wneud tro eitha dda troedd y beinydd Robert Bellamy ym Manchogaeth ac yn amlwg wedi plesio'n fawr iawn. A pan ych chi'n meddwl bod y ddwy ochr o'r ceffyl mewn ffordd, y cydymffurfiaeth a'r marchogaeth, yn cael ei feirniadu, mae'r llun cyflawn o'r creadur sydd o'n blaenau ni yn uchel iawn o ran safon. Ydy'n hollol. Fel da ni wedi trafod, gan bod doi rhan o'r beirniadu, mae gymaint yn gallu altro, fel wedodd David nawr, bod y ceffyl hyn wedi mynd yn dda iawn i'r beirniad marchogaeth, felly dyna'r rheswm sy'n ni'n meddwl wedi dod fyny i'r llinell i'r brig. Ac eto yr edmygedd sydd i'r heini sydd wedi bod yn hyfforddi y ceffylau ac yn ail hyfforddi i meddyliau yn gorfforol ac yn ddefnyliol hefyd. Dwi'n meddwl mae 2-5-7-9 oedd yn ail fyna. Cracking find.
Allan o'r march, Robin de Pre a'r gaseg, Crack the Kicker. Ond dyma ni yr un sydd yn mynd ar wobr gynta heddi. Fado de Bros sydd ar y brig. Allan o'r march, Balco a'r gaseg, Nanw de Bros. A'r tri yna'n dipyn o bictiwr o'r y teg. Da ni wedi sôn am y teip yn gynt, ydych chi'n gweld mae tri yna'n debyg iawn o ran I teip. Felly mae'n bwysig bod y ddau hanner wedi cael ei ystyried, a ydych chi'n gweld bod y teip yn glir fyna o ran beth oedd y beirniad yn wylo. A bod y cydweithio rhwng y beirniad i gweithio'n dda. Hollol. Pan ych chi'n meddwl am yr oblygiadau, y bobl o'i cwmpas, yr eisteddle, yr cyffyrddiadau bach yna, all unrhyw beth effeithio ar geffyl sydd wrth I natur eisiau rasio. Ie, gallen yn hollol. Mae gwaith caled iawn wedi mynd mewn I newid y meddylfryd hyn. Mae'r carnen codi'n uchel ar hosglwm gynta y Prif Gylch yma yn 2025 wedi rhoi I Fado de Bros enillydd y cesig neu'r adferch 4 blwyddod a throsodd gyda'r ail hyfforddi ceffylau rasio llon gyferchiadau gwresog I bawb sy'n nghlwm ar ceffyl arbennig yma. In front of the member centre end of the main room this morning, we continue with class 138. A warm welcome to those of you that have arrived more recently, bringing the sunshine out, breaking through the clouds. As we croesawu chi sy'n ymuno ni ar ymyl Prif Gylch yma yn diweddar. O flaen canolfan yr aelodau gyda ni dosbarth 38. So this is the Welsh Crony Cortaith Stanley o Gelder, registered 4 years old or over. And we would like to continue to... Well, Jeanette State, you are our first winner of the Royal Welsh Show 2025 here in the main ring. I can tell by your face this means a lot. How are you feeling up there? Absolutely amazing, because it's only his 4th show. I've had him 2 years, and this is his first time he's been to a major show like this. So it's absolute. I threw him in the deep end, thinking, well, if we can stay on, it'd be a good thing. But and you came right up the line, didn't you? You weren't initially pulled top. 3rd bottom.
but that was because he went round and he was upset because of the Welsh ponies and everything else. But he performed perfectly and came up to win the class. Well, the judge said he'd give him a perfect ride and he's one he'd like to take home, so that's all I need, isn't it? I think they're going to kick us out for the next class to come in, but thank you very much and many congratulations. Great show. I've been here last year and been in the spring show as well, and absolutely fabulous. Brilliant. Llongyfarchiadau mawr I chi. Well done. The Society acknowledges thanks to sponsorship of this section by Main Unit Limited. Rydym yn diolch yn iawn, wrth gwrs, yn wastad i nodwydd yma yn Sioe'r Haf. Felly diolch yn fawr i Main Unit Limited am noddi'r dosbarth yma a bod yma. Section C's. And now that we are now moving on to the... Yeah, it's just, fydd yr un peth efo'r Section C's one, there'll be a special with it, and it'll just be awarded to the Section C in the class. Class 151, which is the Small Show Hunter Mayor o Gelding. And as the horses go through their paces, may I welcome the two judges here in the main ring. Well, on the written section, Mrs. Louise Daly from Brainage in Herefordshire, and on the confirmation, we've got Mr. Nigel Peel, Kinnerton Hill, Cheltenham. Croeso chi yma i'r Prif Gylch yn y sioe Brenhinol, a felly gobeithio gewch chi amser wrth eich bore yma yn edrych ar y ceffylau yma yn mynd trwy I camau. So felly, I hope that you have a good morning here in the main ring. Judging the written methods, and I hope that you will have an enjoyable one as well. Donis beth sy'n ail? Downis. Downis. Mae John yn gael ei Donis. Yn rhan ddeheuol y Prif Gylch, dyn ni'n ail cydied yn y cystadleuaeth i'r Medal Cymreig Teip Cob tan gyfrwy. Y march caseg neu adfarch 4 mlwydd oed a drosodd, ac mae Beth Simons yn cadw cwmni I fi fan hyn yn y blws Sylwebaeth. Beth, mae'r adran wastad yna glamp o ddosbarth yn does. Dim ond un dosbarth i'r adran. Ie, mae fe'n enfawr yn diwedd. Fi'n credu, oedd e'n arfer bod yn 2 ddosbarth blynydde nôl, a fi'n credu mae'n hen bryd iddo fe nôl I o leia 2 ddosbarth a gwy gwir. Mae'r adran ecti dim mlaen siwg yn mynd yn gyffredinol dan gyfrwy. Fi'n credu mae'r niferoedd Lenny, efe 58 o di entro, fi'n credu mae'n dangos bod yna hen ddigon I gyfiawnhau cael o leia 2 ddosbarth nawr. Achos mae mor anheg ar cymaint yn goffo mynd mas, a sawl un ohonyn nhw o ansawdd eitha da, gwy gwir. Wel, y beirniad, y marchogaeth Sophia Chambers, wrthi fan hyn, ac wrth gwrs Sophia wedi cystadlu dipyn dros y blynydde. Odi.
Odi, ni wedi gweld tipyn ohoni fan hyn fyd yn y sioe, o dan gyda'r cyffyle lliw yn enwedig. Fi'n credu mae wedi cael y bencampwriaeth o leia y tair gwaith, fi'n credu, lawr fyna yn y cylch cyffyle, a wrth gwrs ni hefyd wedi gweld hi yn cystadlu gyda cobiau yn y Prif Gylch hefyd. Wel, yn reiddiol o'r ardal yma, ger Llamer y Miallt, ond erbyn hyn wedi gartrefi lawr yn Sir Fynwy efo'i partner. Ac mae cyffyle wedi bod yn rhan yn atod o'i magwraeth. Odyn, fi'n credu, mae wastad gyda Sophia, mae'r cyffyle wastad yn edrych yn dda, a maen nhw wedi troi mas yn dda, a mae sglein arnyn nhw, mae'n gwybod beth mae'n neud, a fi'n siŵr bod hi wedi gwybod beth oedd hi'n edrych amdano fe bore yma. Ond mae wastad yn ddiddorol fi'n credu gyda'r dosbarth yma, achos yn amlwg mewn dosbarthiadau arferol, maen nhw ddim yn cael eu marchogaeth gan y beirniad. Ni'n neud sioe ar gyfer y beirniad. A chi'n gallu cwato lot fi'n credu pan chi wedi arfer ar ceffyl, ond wedyn pan chi'n feirniad, chi'n gallu teimlo popeth. Felly chi'n gwybod os yw e bach yn ddiog, gwybod os yw e bach yn gryf, falle, neu falle bach o gyffron bore yma. Ond, felly mae'n hollol wahanol wedyn i'r arfer, a mae hwnna weithiau yn gallu bod yn eitha diddorol o ran y ffordd maen nhw'n cael eu gosod wedyn yn y diwedd. Sut mae paratoi ar gyfer cael rhywun arall neu beirniad i farchogaeth y cyffyle yma? Wel, un o'r pethau mwyaf pwysig yw bod nhw'n arfer a cael gwahanol pobl yn eu marchogaeth nhw. Felly, os ydych chi geffyl ifanc, mae'n hollol bwysig bod chi'n gwahodd bobl arall i eistedd arnyn nhw getre a jyst cael tro bach fel bod nhw'n arfer gyda teimlad rhywun gwahanol, achos maen nhw wedi creu ifanc, maen nhw'n tynnu eitha lot wrthoch chi fel y reidyr, falle o ran hyder a phethau fel la, a mae eistedd bod nhw jyst yn gallu mynd i unrhyw un mewn gwirionedd. A wedyn hefyd mae eistedd wneud tipyn o waith cartre ar y beirniad. Un nhw'n rhywun sy'n hoffi cico, neu un nhw'n rhywun sy'n hoffi rhywbeth sy'n a bach o dan ydyn nhw. A un nhw'n hoffi reidio gyda pedals lawr neu pedals lan yn fyr. Felly mae'n bwysig bod chi wedyn gallu cael rhywun i ymarfer gyda nhw sy'n briodol wedyn ar gyfer y beirniad. Wel, ambell i geffyl sydd wedi bod yn llwyddiannus iawn yn y dosbarth yma, yn cystadlu'n erbyn ei gilydd. Wrth gwrs, mae'r un sydd yn gyntaf hyn y bryd wedi ennill yn sioe ceffyl y flwyddyn. Odi, Blaen Celar Hodri, fyna. Dim ond ceffyl ifanc yw e, ond mae e'n barod wedi wneud yn dda iawn. Nath e ennill sioe ceffyl y flwyddyn fel ceffyl peder. Felly mae wedi wneud tipyn o enw i fe hunan yn barod. A wedyn Donis Downis wedyn yn ail. Mae hi ddim wedi wneud llawer o dan gyfrwy, ac eto mae hi wedi cymwyso i fynd i sioe ceffyl y flwyddyn yn barod lenni. Felly un arall sydd yn ddim gyda lot fawr o brofiad, ac eto wedi hawlio sylw yn barod. A'r trydydd wedyn, sef... Blaen Celar Penny fyna. Wrth gwrs, y cyntaf a'r trydydd wedi cael ei magu gen y beirniad gen Stewart a Claire Morgan. Wrth gwrs, Stewart yn beirniadu'r adran ec. Fori a dydd Iau hefyd. Ydy, a wedyn Donis yn y canol, a fydd Mr John Kirk sydd wedi magu hi yn beirniadu'r adran dy. Felly, diddorol. Sophia Chambers yn dod nôl gyda'r ceffyl yma, sef Ormond Ruby's Romance, dan bechnogaeth Annabel Hall. Wrth y march Joyta Maybe Black yn allan ar gaseg llwyddiannus synod y Rubiana.
Sophia Chambers, y beirniad yn fan hyn. Yn yr adran ec, y merlod Cymreig teip cob tan gyfrwy. Wedi cael bore prysur. Ydy, diolch byth, mae ddim yn rhy both bore yma. Mae'n rhaid bod chi'n eitha ffit i to. Un dosbarth o glamp o ddosbarth oedd hi hefyd, ond yn hwyrach mlaen, gwni weld gyda'r cobiau. Fydd yna dipyn, 3 dosbarth yn gyfan gwbl, a dipyn o waith gyda'r beirniad i wneud. Fi'n credu mae fe'n ofynol bod nhw'n marchogaeth o leia 20. Iawn, oce. Fi'n credu. Maen nhw gyd wedi mynd golewydd i bore yma. Yn rhan ddeheuol y Prif Gylch, yr adran ec, y merl Cymreig teip cob tan gyfrwy sydd dan sylw ni yn y blwch sylwebu. Dosbarthu'r march caseg neu adfarch 4 mlwydd oed a throsodd, ac yn cadw cwmni i fi fan hyn yn gwylio'r cyfan, mae Beth Simons, y beirniad heddiw Sophia Chambers yn neud y marchogaeth, a John James, Brif Gylch, yn neud y cydymffurfiad a'r ddau yn hollol brofiadol. Odyn, tipyn o brofiad gyda'r ddau. Fi'n credu falle mwy o brofiad gyda John James yn beirniadu, ond y ddau wedi cydigon o brofiad yn y cylch. Ond dyna John James, Brif Gylch o ardal Llan ymddyfru. Wedi marchogaeth dipyn dros y blynydde, wedi bod yn llwyddiannus iawn. Wel, dyma ni, fel dyn ni'n gweld y dosbarth ar hyn o bryd yn gyntaf, yn gornel y sgrin yn fanna ar y chwydd mae Blaencil a Rhodri. Yn yr ail safle, Donis Downis. Ac yn drydydd Blaencil a Penny. A dyma ni yr ola i gael ei feirniadu o ran cydymffurfiad. Ydy un... Gwyntebryn Flashpoint. Sna ni fyna. Ac jyst i atgoffa chi o sut mae hyn yn gweithio fan hyn, fydd y naill beirniad wedyn fydden nhw yn marcio allan o 50, cyfanswm o 100 o bwyntiau ar gael. Y cydymffurfiad yn cael 50 marc, a'r marchogaeth yn cael 50 marc. Ac ar diwedd y dosbarth oedd yn ystywardriad yn cyfri'r marciau fyny, ac yn galw'r enillwyr allan wedyn. Byddan. Yn rhan ddeheuol y Prif Gylch, yr adran ec, y merlod Cymreig teip cob tan gyfrwy, sydd dan ein sylw ni dosbarthu'r march caseg yn adfarch 4 mlwydd oed a throsodd. 49 wedi cyfrestru i gystadlu, a 22
sydd wedi cael ei gadw fewn gan y beirniaid Sophia Chambers yn beirniadu'r marchogaeth. Ych chi'n gweld yn y het marchogaeth ar y sgrin. Ac John James o Brydfa Sianwood Llanymddyfri oedd yn neud y cydymffurfiad, sydd y dyn yn y siwt yn fanna welson ni. A dyma ni y rhai sydd ar y brig. Yn gyntaf, mae Blaen Cila Rhodri. Yn ail, Donis Downis. Yn drydydd, Blaen Cila Penny. Ac yn bedwerydd, ar hyn o bryd wrth gwrs, Bryn Seion Desert Queen. A Beth Simon sydd wedi bod yn gwylio'r cyfan. Beth, mae wedi bod yn dosbarth dda. Odi, dosbarth arachog y gwir. Mae pob un di mynd golew i Sophia. Yn amlwg, bydd rhaid i mynd yn well nag eraill fel y mai ym mhob dosbarth. A fi'n credu fi'n siŵr bod i wedi cael amser pleserus iawn a gwir, achos mae pob un di mynd yn golew iddi. A mae di edrych fel se di amlacio wrth i gwaith. Fi'n credu felly gawn nhw waith digon anodd i benderfynu pwy sydd wedi chael. Ac eto, sy'n rili angen iddyn nhw benderfynu nawr, achos fydd e lawr i'r marciau. Wrth gwrs, yr unig amser mae'r rhaid iddyn nhw benderfynu wedyn nhw, os na ddau ar yn union rhan marciau. Os ydyn nhw ar yr un marciau o ran y marchogaeth neu'r cydymffurfiad, y marchogaeth sy'n mynd â hi, ond os ydyn nhw ar yr union rhan marciau, mae rhaid iddyn nhw benderfynu wedyn pa un sy'n well dyn nhw. As you can see, down the member centre end of the main ring Wel, now. fydd ni'n sôn yn gynharach bod wrth gwrs mae yna dipyn o gysylltiad yma. Bydd y cyntaf a'r drydydd ar hyn o bryd wedi cael ei magu gen Stewart a Claire Morgan. Stewart fydd yn beirniadu'r adran ec y wythnos yma. A'r gasig oedd yn ail. Donis Downis wedi cael ei magu gen John Kirk fydd yn beirniadu'r cobs. Mae'n siŵr bod Donis Downis yn merch i Blaen Cila Bon Heddwr. Felly dipyn o gysylltiad yn fan hyn gyda'r Brydfa Blaen Cila. They were here at 8 a.m. this morning, so very... Maen nhw gyd yn edrych. Maen nhw'n edrych yn dda, chwarae teg. Ydy, mae popeth yn sefyll yn dawel chwarae teg ydyn nhw, achos mae dipyn o dorf, mae'n barod. Gallu bod eitha cyffroes, yn enwedig i'r rheini sydd ddim wedi arfer. Fi'n credu mae'r ddau ar y brig, eriod i bod yn y sioe yma o'r blaen, yn sicr dan gyfrwy. Felly mae'n dipyn o ofyn iddyn nhw. Mae'n gywir i ddeud o beth, wrth nhw cyfri'r marciau rwan, gall y safleoedd yma'n newid yn gyfan gwbl. Allan nhw newid yn hollol, achos os oes rhywbeth di mynd yn wych i Sophia, falle bod hi di marco fe lot yn uwch na rhywbeth sydd ar hyn o bryd yn uwch. Felly allan nhw newid yn gyfan gwbl. A fel a ddylai fe fod. Wel, Stewart yn camu ymlaen gyda'r rhosglymau, a dyma'r boi dwi'n meddwl fydd yn gweiddi'r rhifau allan. So fydd nhw'n gweiddi'r rhifau y cystadleuwyr allan. Gawn ni weld pwy beth fydd yn mynd ar dosbarth yma yn yr adran ec. Mae wedi'n glamp o ddosbarth a digon o gystadlu brwd. Het wedi diosg. Ni wedi dod o lawr y lein Donis Dick Turpin fyna gyda Kate Williams wedi chael. Wel, Kate wedi dod o gwylod y llinell gyntaf, yn amlwg wedi plesio'r beirniaid. Odi. Ac yn ail, Menai George. A Hannah Turnock, wrth gwrs, wedi bod yn rhan o'r tîm ymchwil yma yn y sioe. Odi. Odi. Wel, y cyntaf a'r ail. A trydydd, Menai Mo Fury. Gyda Ella Einon. Ni wedi gweld y cyntaf a'r trydydd yn ennill o blaen yn y cylch mewn llaw. A nawr yn dod nôl dan gyfrwy i wneud dda.
Wel, dipyn o newid wedi bod yn y safleoedd. Wrth gwrs, Blancilla Rodri oedd yn gyntaf yn y dosbarth ddim wedi dod ymlaen i'r llinell ola, ond Donis Dick Turpin a Kate Williams yn mynd ar wobr gyntaf. Wrth gwrs, y bencampwr yma mewn llaw, nôl yn 2023, a wedi newid i gael yrfa dan gyfrwy. Yn yr ail safle, mae Hannah Turnock a Menai George. Wrth gwrs, Menai George wedi bod yn llwyddiannus iawn hefyd. Ydy dan gyfrwy, ac yn drydydd mae dan ni Menai Mo Fury fyna gyda Ella Einon. Ceri falle yr cyfuniad ifanca yn y dosbarth sy'n ni'n gweud. Ella yn 15 a fe yn 5. Felly siŵr bydd Ela'n ymfachio yn y llwyddiant yma yn y sioe, ac bedwerydd Amy Devane yn marchogaeth Rhyd Eilian Telynor. Wrth gwrs, cennin y llydd yma mewn llaw hefyd. Goes to 1486. That's Kate Williams with Donis Dick Turpin. Bimed, Donis Downis. Ac ar ochr yma'r llinell wedyn, mae Blancilla Penny. Katie Mary Payne a Abby Bowen fyna ar pen felly. Mae'n dangos tymer da, dwi os ydyn nhw'n gallu dangos, dod dan llaw, mewn llaw, a wedyn dod nôl dan gyfrwy. Mae'n dangos bod yna dymer gwych gyda nhw. Yn ei chwarae teg, mae yn amlwg. In sixth place there goes to 1437, Abby Bowen with Blancilla Penny. Llongyfechrau mawr i Kate Williams a Donis Dick Turpin yn y llydd y dosbarth yma i'r Merol Cymreig Teip Cob tan gyfrwy yn y Prif Gylch. Dwi'n siŵr y fydd John a Jackie Kirk hefyd, sydd yn gyd berchen y march yma yn hynod falch. And show appreciation for all their efforts. So we're going to now if you please. We are pleased this morning to welcome the sponsors for the judging of the mental section. And I can see that Belinda Horton-Jones from the RBC Brewing Dolphin is sitting in the left there in the grandstand. So I hope that you're enjoying the exhibition and the competition that we're seeing in front of you this morning. It certainly is a sight, I must say, and it's looking very good here from the tower. So we would like to thank RBC Brewing Dolphin for their generous sponsorship of the Living Hunters Classic here this morning. RBC Brewing Dolphins is a wealth management service and it combines the benefits of both
Well, Richard Pittman, you weren't the one on the horse, but I do know you're the one who does all the work at home. Kate will kill me for saying that. Many congratulations. Donis Dick Turpin, no stranger to wins here at the Royal Welsh, having won previously in hand. How is it feeling now? There's not much left for him to win. No, it's tremendous, to be honest. You know, you come to a show like the Royal Welsh and he's been very fortunate to, do it in hand and now under saddle, and it just goes to show the breeding and the nature of this pony on he can do the both. So I think you're being quite modest there. There's a lot of hard work that goes into these ponies at home as well. And Kate, of course, wasn't pulled top. She wasn't in the top few, to be honest. So it was such a surprise to come up to first. How did you feel when you saw her trotting forward? You know, you can't describe the feeling that you get, but you give the ride judge a hell of a ride, and it goes to show that, you know, the work that Kate puts in goes to show that, you know, you can get on board, and he performs like he did, and very proud of them both, very, very proud. And of course the reason Kate isn't here with us is she's riding in the next class again, so you're a very busy morning, a very successful morning so far. Many, many congratulations. Llongyfarchiadau mawr iawn I chi. Thank you very much. Yn rhan ogleddol y Prif Gylch, dyn ni symud ymlaen i'r adran i'r ceffylau hela i'w marchogaeth. Dyma ni'r dosbarth i'r casig adfarch 4 mlwydd oed a throsodd. Ac y dosbarth cynta yn yr adran yma, Beth.
yw'r cyffyle hela o dan 158 centimetr. Felly rhai bach, rhai llai. Ac ein beirniad ni yn yr adran yma ydy Mr Nigel Peel yn neud y cydymffurfiad. A Louise Daly yn neud y merchogaeth. Felly y ddau o bobl hela mawr ac y ddau, fi'n siŵr, wedi yn fwy na cymhwyso i feirniadu'r adran yma. Y ddau yn brofiadol iawn. Ni'n gweld Louise Daly fyna wrth ei gwaith. Ac wrth gwrs, dyna ni'r beirniad Louise Daly. Wedi bod y marchogaeth hyd i fywyd ac i ddechrau wneud efentio pan oedd hi yn ei harddegau. Mae wedi bod yn meistr ar helfa yn Ledbury ers rhyw 15 y tymhorau. Yn rhan ogleddol y Prif Gylch, dyn ni'n dechrau ar yr adran i'r ceffylau hela yw marchogaeth, a dyma ni'r dosbarth cyntaf yn yr adran yma, ac yn gwylio'r cyfan gyda fi yma Beth Simons. Beth, y dosbarth i'r rhai bach yw'r un cyntaf yn yr adran. Ie, mae rhaid i'r ein fod o dan 158 centimetr. Felly y cyffyle llai o'r adran i gyd. Nigel Peel oedd y dyn welson ni ar y sgrin, fo sy'n beirniadu y cydymffurfiad. Ac Louise Daly yn beirniadu'r marchogaeth. Ac yr un o drefn yn y dosbarthiadau yma fydd un yn cael marchogaeth y ceffylau a'r beirniad arall yn cael gweld nhw ar ôl i'r cyfrwy gael ei stripio i feirniadu'r cydymffurfiad. A mae'n braf, dyn ni'n mwynhau bod blwyddyn y cyffylau hela am marchogaeth. Mae'n braf cael gweld nhw, mae'n ffordd lyflu, ffordd model bod nhw'n mynd. Oes, dylen nhw gallu cyfrodd ddeiar yn eitha rhwydd, a chi'n gweld na fi'n credu wrth bod nhw'n symud, maen nhw'n mynd yn rhwydd dros y ddeiar. Mae hwnna'n bwysig iawn wrth gwrs yn draddodiadol, bydde rhain cyffylau hela, bydde yn gofyn iddyn nhw fynd trwy dydd, a wedyn yn amlwg bydde eisiau bod y person sy'n eistedd ar eu cefnau nhw yn gallu cael amser hamddenol neu amser cyfforddus hyd yn oed pan maen nhw'n mynd bach yn gynt. Mae hefyd yn bwysig bod gyda nhw bod nhw'n gwybod beth maen nhw'n neud a bod nhw'n gwrando yn astyd ar y person sydd ar eu cefnau nhw. Nigel Peel a Louise Daly yn bobl hela mawr iawn, so fi'n credu byddwn ni'n gweld rhywbeth yn dod i'r brig sy'n gallu symud yn eitha rhwydd dros y ddeiar a sydd ddim yn mlaen dipyn. Sa'n credu bydden nhw moyn rhywbeth sy'n dal nôl gormod. Wrth gwrs yn gorfod cael manners ac yn gwrando, ond fi'n credu bydden nhw'n rili edrych am rhywbeth sydd yn cyfro'r ddeiar yn dda. Louise Daly dyn ni'n gweld fan hyn wedi bod yn marchogaeth hyd i fywyd. Wedi bod yn meistr ar helfa Ledbury ers rhyw 16 o tymhorau. Mae'n cadw lot o cyn cyffylau rasio ac yn ogystal â cyffylau hela o Iwerddon. Mae fe neis mewn cylch o'r seis hyn bod na feirniad fel Louise Daly yn gallu agor nhw lan a gweld fel maen nhw'n gallu carlymu fyd, achos yn amlwg mae'n brofiadol iawn, mae wedi bod yn beirniadu mewn llefydd fel Sioe Ceffyl Blwyddyn ac yn y blaen, ond mae'r cylch fyna dipyn yn llai a mae fe neis gallu agor y cyffylau yma mas i rili gweld fel maen nhw'n gallu symud. Dosbarth 1.50 yn y ceffylau hela o marchogaeth, y caseg adfarch 4 mlwydd oed a throsodd a rhai bach sydd gen ni fan hyn, a mae'r cyfyngiad ar yr uchder yn does Beth. Odi, felly mae rhain yn gorfod bod o dan 158 centimetr, lle mae'r rhai pwysau, byddwn ni'n gweld nes ymlaen bore yma, mae rhaini yn ôl i asgwrn, maen nhw'n dipyn yn dalach wedyn na'r rhain. Louise Daly, y beirniad marchogaeth, jyst yn cael ei chryb yn anodd i gael y ceffyl yma
i fynd. Ceri Tyla Morris Bushmills Magics yn yw na. Mae bach yn rhy dawel iddi bore yma falle. Hi yn rhoi ail gyfle i'r ceffil yma. Mynd ar y coes cywir. A fydd y beirniad Louise Daly eisiau weld rhain yn cyfro tir. Fi'n credu, a fel chi'n gweld hi fyna yn cico dipyn, a fi'n credu bore yma o be wy'n nabod ohoni, fydd hi ddim moyn bod hi wedi gorfod cicio gormod. Fi'n credu fydd hi moyn rhywbeth sy'n mynd lot yn haws iddi. Ddim yn ddrwg yn amlwg, dim byd sy'n ffrwydro nag di cyffro gormod, ond fi'n credu fydd hi moyn rhywbeth sy'n mynd off i chos i'n eitha rhwydd. Achos yn amlwg os yw'n marchogaeth trwy'r dydd, mas yn hela, fyddech chi ddim moyn gorfod bod cic trwy bore. Rhywbeth esmwyth. Yn union. Dyna'r olygfa, dyna'r dosbarth, fel dyn ni'n gweld hi o'r blwch sylwebu. Mae fe'n hyfryd gweld cymaint mlaen yn dwe. Yndi, ac dros y blynydde, mae'n gallu bod yn amlwg mae'r sioe Frenhinol yn clasio aml waith gyda Royal International sydd yn sioe mawr i'r ceffylau yma. Odi. Digwydd bod mae fe'n clasio to lenni, ond ni'n lwcus bod ni'n gweld rhai yn dod ma bore yma a wedyn yn mynd mlaen lawr i Hickstead wedyn. Wrth gwrs un o'r cefnogwyr mwyaf o'r dosbarthiadau yma yn y sioe Frenhinol, Zara Owen, ddim yn cystadlu lenni, mae yn y cylch, ond yn beirniadu yn y rhan ddeheuol. Odi, fi'n siŵr bod hi'n gweld hi'n od iawn bore yma, yn aros tra bod y cyffylau hela yn mynd mewn i'r cylch ac yn mynd i wneud rhywbeth hollol wahanol. Yn ni wedi gwisgo lan i'n barod i farchogaeth ac eto dim ceffil yma gyda'i. Louise Daly, y beirniad yn adran y ceffylau hela yw marchogaeth. Just yn gorau trio cael y breaks ymlaen yma'n hyn. Lle eto, lle mae ddim moyn falle cic, mae hefyd moyn rhywbeth sy'n stopio yn weddol rhwydd fyd. Neu fydd i breichau neu doler erbyn diwedd diwrnod o hela. Gwrs, yn y beirniad profiadol iawn yn dweud bod wedi cael ei sbwylio. Wedi beirniadu lot o sioeau dda dros y 30 mlynedd diwetha. Mae'r beirniadu wedi cymryd hi dros y byd i gyd i Iwerddon, i'r Iseldiroedd. Wedi beirniadu yn yr Alban ac hefyd yng Nghymru. Wedi beirniadu fan hyn yn y sioe Frenhinol yn y gorffennol. Ac wedi cael ambell sioe eitha pwysig i feirniadu yn cynnwys sioe ceffyl y flwyddyn, y Royal International, y Royal Dutch Championships, ac yn dilyn hefyd. Ac dwi'n siŵr fydd hi yn gwybod yn union be fydd hi'n chwilio amdano heddiw yn yr adran yma yn y sioe Frenhinol i'r ceffylau hela yw marchogaeth. Mae Louise Daly fyna'n amlwg yn mwynhau y gwaith yn dwi. Yndi, mae weld bod hi'n mwynhau'r... Mae'r rein yn eitha llac gyda'i. Mae yn amlwg ddim yn poeni fan hyn yn sicr. A be oedd hi'n gweud o blaenthau bod hi yn gweld hi'n fraint i allu beirniadu lle bynnag mai, os ydy hynny boed hynny lawr y rhewl mewn sioe bach lleol neu mewn sioe fel hyn, achos bod y bobl wedi wneud yr ymdrech i ddod a talu i ddod â'i cyffylau o'i blaen hi. Felly oedd hi'n gweld hynna'n fraint i fedru beirniadu nhw. Wrth gwrs fydd Louise Daly yn ei marchogaeth nhw, ac ar ôl yn dod nôl i'r llinell, mi fydd y beirniad y cydymffurfiad Mr Nigel Peel yn cael y cyfle i weld nhw. Mae'r pedal wedi torri. Ystyr y bron a dod i ffwrdd. Wel, mae wedi dod i ffwrdd. Lle oedd hi'n lwcus i aros mewn lle fyna.
Wel, y beiriau Mr Nigel Peel wedi mynd I helpu. Mae'r pedal, y stirrup mewn ffordd wedi dod yn rhydd ac wedi syrthio ar llawr, felly mae'r beinydd wedi cael... Trw look oedd hi'n saff yn ei lle, a I fod yn deg i'r ceffil bach ma wedi sefyll eitha amyneddgar iddi gael yn ôl. A bant o fe to. Yn ôl amdani. Ddim wedi cymryd mantis. Diolch yn fawr I gyd ymuno ni yma bore yma a poblog I gweddill ohonoch chi gweddill y dosbarth. Felly, newn ni parhau gyda dosbarth 1/2. We continue with class 1. Wel, y ceffylau yma, ceffylau helew marchogaeth, does na ddim bryd penodol nag oes i'r ceffylau yma. Nag oes. Teip ydi o'n hytrach na... Teip yn union. Felly, gallai fod yn gyfuniad o fridiau gwahanol, mond bod yn gweddi o ran teip. Felly, ni'n moyn rhywbeth gyda dipyn o asgwr, dim cymaint ar cobs. Felly, ni'n gweld ambell waith bydd mae na linell rhwng yr cyffylau hela llai a'r cobiau wedyn, lle mae sydd digon o asgwr ac eto maen nhw'n symud yn rhwydd dros y ddeiar, maen nhw'n rhywbeth a pen digon dim pert, ond mae sydd rhywbeth gyda pen dyniadol wedyn. Ond yr asgwr sy'n bwysig ar corff, fel bod nhw'n gallu ddim jyst cyfro'r ddeiar, ond bod nhw'n gallu sefyll lan at y gwaith, bod asgwr nhw ansawdd da iawn gyda nhw. Fel nesaf, I fynd yn dipyn o... Bach mwy o drwch I hwn yn does? Oes, mae yna. Welwn ni bod na tym bach o waniaeth, achos pan chi'n meddwl am beth yr cyffylau pwysau, mae yna 3 pwys. Felly, nawn ni weld ystod fan hyn yn yr ei llai, ond y peth pwysig yw bod nhw yn ffito o ran teip a bod nhw gyda digon o asgwr I fod yn geffyl hela mewn ffordd, achos wedyn mae ydych chi cyffylau marchogaeth a hacks wedyn sydd dipyn yn ysgafnach o ran asgwrn, ond dyn nhw'n gweld y teip na yn y sioe hyn. Weld I fod o wedi reid digon pleserus i'r beiriad Louise Daly. Nigel Peel wrth gwrs o rhywbeth fan hyn sydd beiriad y cydymffurfiad. Gobeithio fydd wedi plesio hefyd. Nigel wedi hela trwy gyrlu oeso, wedi bod yn meistr y cwn hela am dros 100 o flynyddau. Wedi mwynhau'r dangos ac wedi dangos dipyn pan oedd yn blentyn fach. Wedi dechrau beirniadu yn yr 80au ac yn credu fod yn fraint o'r mwyaf I feirniadu ac yn mwynhau yn fawr iawn medde fo. Ac oedd pan oedd yn ddiniau yn mwynhau y gwaith mae Louise Daly yn neud nawr, ond mae erbyn hyn wedi penderfynu. Oedd y pysach ar y llawr? Erbyn hyn, odi. Fi'n credu oedd yn arfer bod lot yn y pysach yn y cyfrwy, ond erbyn hyn mae e'n mwynhau beirniadu. Mae o'i weld mae wedi bod yn gwylio yn manwl iawn y Louise yn marchogaeth, ond amlwg wedi mwynhau gweld sut mae'r cyffylau mynd. Odi. A mae fe'n ddyn mor profiadol o'r ran cyffylau hela. Dim yn unig gweld nhw yn y cylch, ond hefyd o ran I gwaith o ddydd I ddydd. Ac mae hynny'n golygu bod e'n real... Mae'n eitha particular mewn ffordd am byti asgwr na y traed a pa mor sound I nhw, bod nhw ddim a unrhyw broblemau yn eu traed a'i coesau.
Oedd yn gweud y gwir bod e'n gweld i'n anoddach ffindo yr ansawdd oedd e'n edrych wrth bod y blynydde yn mynd ymlaen, lle bod pobl ddim yn bridio cymaint ar rhain ag oedden nhw. Wel, y dosbarth cyntaf yn adran y ceffylau hela yw marchogaeth. Dyn ni wedi mwynhau yn fawr iawn hyd yn hyn. Y rannu fel ola wedi cael ei feirniadu, ac dyn ni'n edrych mlaen i weld y drafodaeth rhwng y beirniaid. Wrth gwrs, yn yr adrannau yma, so dyna ni y dosbarth yn ei cyfanrwydd. Ac Louise Daly a Nigel Peel yn cael sgwrs ynglyn a be maen nhw wedi gweld a sut maen nhw'n gweld y ceffylau yma. Felly mae hwn yn wahanol i be ni weld yn y cylch arall bore yma. Mae'r ddau ddim wedi marcio nhw. Nawr mae rhaid trafod a dod i ryw gytundeb o ran be maen nhw eisiau gweld ar y brig. Felly mae yna dipyn mwy o waith trafod yn y dosbarthiadau yma, lle mae'r marciau yn neud y trafod dros y beirniad yn y dosbarth arall. Whilst the judging commences here this morning, we'd just like to take the opportunity to thank our Pony Club. Yn adran y ceffylau hela yw marchogaeth y dosbarth i'r cesig neu adferch 4 mlwydd oed a throsodd, sydd dan ein sylw, ac mae rhai maint llai dan 158 centimetr, ac yn cadw cwmni i fi fan hyn mae Beth Simons, a Beth, dyn ni bron a dod i ben ar y dosbarth yma. Mae yna dipyn o gystadlu wedi bod, ac wrth gwrs y beirniad Louise Daly a Nigel Peel yn cael dipyn o drafodaeth. Odyn, mae'n bwysig yn y dosbarth yma bod y ddau yn cytuno yn llwyr ynglyn â be mae nhw'n gweld ar y brig, achos yn amlwg dyn nhw ddim wedi marcio nhw, felly mae rhaid iddyn nhw drafod yn ofalus fel bod y ddau yn hapus gyda beth sy'n ennill yn diwedd. Felly dyma nhw fel dyn ni'n gweld nhw. Y beirnid wedi gofyn iawn bod nhw allan unwaith eto cael cipolwg bach arall arnyn nhw. Jessica Pritchard fyna, sydd wedi chaelu. Jessica wrth ei bodd fyna. Ni wedi gweld Jessica yn ennill sawl gwaith fan hyn. Wel, maen nhw'n cael ei tynnu fewn gen y beirniad yn canlyniadau yn adran y ceffylau hela o marchogaeth, y casig neu adfarch 4 mlwydd oed a throsodd dan 158 centimetr, ac y beirniad yn fan hyn, Nigel Peel a Louise Daly, wedi bod wrthi yn brysur yn trafod. Ac Beth, yn gyntaf hyn o bryd, pwy sydd gyda ni? Mae gyda ni Borderfields Mr Titan yn gyntaf.
dan berchnogaeth Lauren Rhys a wedi marchogaeth gan Jessica Pritchard gan Balfour Whisper allan o Oat Hill Mirror Image fyna. Wedi cael ei magu gen Tracy Jones. Wrth gwrs oedd ar ochr Cros-Oswallt. Jessica wrth ei bodd fyna fi'n caru. Wel, yr hosglymau yn cael ei cyflwyno i Borderfields Mr Titan ac Lauren Rhys sydd yn berchen ar ceffyl yma yn cael ei marchogaeth gen Jessica Pritchard. Yn yr ail safle mae'r hosglymau wedi cael ei cyflwyno. Ni ddim cweith yn siŵr o'r brws o webu pwy oedd yn ail, ond ni'n gweld yn drydydd mae Bobby Thomas. Ie, gyda Glenn Omra Everest. Mae Glenn Omra Everest wedi dod nôl mewn gwaith eleni. Felly fydd Bobby wrth ei bodd fi'n siŵr. Ac yn yr ail safle Charlotte Owen gyda Ta'r Dauntless, felly Chloe Owen yn marchogaeth. Ceffyl yma wedi wneud yn dda iawn llynedd yn geffyl ifanc nath ennill yn Llundain dros y Nadolig a mae Chloe dim ond 17 yw hi ac yn cystadlu yn erbyn yr oedolion yn y dosbarthiadau yma. Wedi dal i dir, chwarae teg. Odi, a ein ham Charlotte sydd wedi magu'r ceffyl hefyd, felly fi'n siŵr bydd Charlotte wrth ei bodd. Borderfields Mr Titan a Jessica Pritchard yn ennill y dosbarth cynta yn yr adran i ceffylau hela i'w marchogaeth i'r rhai bach ac wrth gwrs y perchenog Lauren Rhys, llongyfarchiadau mawr. The next class of the ridden hunters will be class 153, which is the lightweight show hunter mare or gelding 4 years old or older. So the next class in the ridden hunters is class 153. Well, many congratulations, Jessica Pritchard from Llantrisant, winning the small hunter class here at the Royal Welsh. Your smile says it all. I know. It's been the plan for a while. I ride it for a friend of mine, Lauren Rhys, so we normally compete during dressage, but obviously I used to do a lot of showing before, so I thought, let's go for the Royal Welsh, let's do the smalls with him, because I knew he'd give a good ride for the judge. And that's so important, isn't it? Because you go in and you do your walk, trot, canter, and then, of course, you hand the reins over to the judge, and he performed beautifully. He did, and luckily the judge gave me some lovely feedback saying that he gave her the best ride of the year.
So, and she judges a lot. Can't ask for better than that, can we? Well, you have a championship later on. Huge good luck from us and many, many congratulations. Gran, who's watching on telly. Hey, Granny. Of course you can. Enjoy your day. Thanks very much. Wel, mae'n camerau ni a'n llyged ni ar rhan ddeheuol y Prif Gylch ar hyn o bryd wrth i ni edrych ar cobiau Cymreig tan gyfrwy i'r adfyrch dros 4 blwydd o'd. Oedd na 49 wedi cofrestru, y rhai wedi cael eu danfon allan ar 20 uchau nawr yn cael y beirniadu manylach. Wrth yn ochr i mae Rob Jones. Croeso nôl ato ni, Rob. Bore da, Helen. Mae ni ma blwyddyn to. Mae'n anodd credu bod yna flwyddyn grond i mynd hibo. Yndi wi. A di bod yn flwyddyn dda? Odi, fysi. Da iawn. Ond dyna ni. Yn nid pob math o bethau yn y byd cyffyle? Gwaith, wrth gwrs, gynta, cyffyle, ie. Digon o gyffyle wedi bod yn beirniadu drymor a tymod, tipyn o sport. Le fi ys di? De Africa. Do. So, ti'n gweld y tan, da? Na. Na. O. Fi rhi dwy'n mynd i'r gwir. Rhi dwy'n. Ond pryd fi ys di fyny? Pryd es i, oedd yna cyn Nadolig. Felly yr 20 uchaf nawr yn cael golwg manylach. Ie, ni yn de yr Prif Gylch yma. A mae rhaid gweud, ar gyrraedd bore yma, pleser gweld y cylch hyn. Bob parch i'r gymdeithas am wneud siwd waith da i gael y cylch a'r porfa yn berffaith am y diwrnod heddi a'r diwrnod yw y bwyty popeth dan gyfrwy mewn ffordd. Ond fel wyt ti'n gweud, Heledd, ie, dyma dosbarth yr adferch o dan gyfrwy o'r Cobyn Cymreig. Dosbarth cynta o'r yw 3 a'r adferch yw nhw. Nesaf fydd y cesig a wedyn yr meirch ac wedyn y pencampwriaeth yr adran hyn. Ond yr adferch yn ei gweld ar hyn o bryd a dwi'n credu y pwl cyntaf, gwrs, a mae rhaid bod yn glir, ta dim ond ar y brig ar dechrau y berniadu oedd Eilig Rota a Ffe Grof Shem. Mae hwnna'n gobyn sydd wedi gwneud digon da blwyddyn hyn, wedi cael sawl
bencampwriaeth, ac wedyn yn ail ar hyn o bryd wrth gwrs, Kate Williams ar ringside Zoba. Zoba wedi cael tipyn bach o lwyddiant yn ennill sioe ceffyl y flwyddyn, ond yn ail ma fe ar hyn o bryd yn y beirniadu. Zara Owen yn beirniadu y marchogaeth a'r cydymffurfiad dan ligad David Davies. Ie, fel ydyn gei Zara Owen, dyna ferch, fenyw, mae'n flin gan i Zara, wrth gwrs, menyw mor ffein, ac wrth gwrs, od i weld hi yn beirniadu'r Cobyn Cymreig, achos yn y gogledd yn y cylch, fel i ni'n beirniadu, mae'r cyffyle hela o dan gyfrwy. A mae Zara fel arfer yn cystadlu yn y cylch na, ac fel arfer yn ennill popeth. So mae chans i bawb arall yn y cyffyle hela blwyddyn hyn, tra bod hi yn beirniadu y Cobyn Cymreig. A dyma hi. Credu mae Green Wing St David sydd yn hyn. Neiddo i Molly Mercer. Allan o'r march, Berw Ribus a'r gaseg Bryn Eglur Molly. Dyma Zara fel beirniad marchogaeth, pleser gweld i. Mae'n dal yn y cyfrwy ac mae'n gofyn i bopeth i symud mlaen. Dim gormod o llaw fel beirniad. Fi wedi gweud hyn bob blwyddyn, a mae'n bwysig gweud wrth gwrs fel beirniad yn y safon hyn o gystadlu, dyle'r beirniad ddim goffod bod yn y cylch yn disgu ceffyl. A mae Zara yn neud yn gwmws beth yn ni'n meddwl bod hi'n neud. Mae'n jwpo arno a gweud, Dermande, dangos i fi beth wyt ti'n gallu neud. Bai gofyn gormod o gwestiynau i fi. Gwedaeth o ti pwy ffordd, blaen, slow, fast, ta beth. A mae rhaid i ti fynd yn y fe. Dyna beth yw beirniadu o dan gyfrwy. Felly mae'n disgwyl y profiad. Odi. Ar safon hyn, mae rhaid gweld hefyd. Ac wrth gwrs, fel o ti'n sôn, David Davies, yn beirniadu yr confirmation fel ni'n gweud, ac David wrth gwrs yn fab i Dr Wyn Davies, yr enwog, Dr Wyn Davies. Ac fi'n credu mae fe'n edrych am patrwn o gobyn sydd yn bir fel yn dyfe. Rhywbeth at yma bach o flew, digon o drwch, a'r confirmation yn iawn wrth gwrs. Davies fel arfer yn beirniadu'r adran A. So tipyn bach o newid iddo fe i ddod i beirniadu'r Cobyn, rhywbeth yn dalach. Dyma David. A mae'n hynod brofiadol. A wedi bod yma yn yr sioe frenhinol ers blynydde maith. Ceilan, Brydfa Ceilan. Ie. Wel, hynna bod Dr Wyn i dad, bydde dim ddewis dy fe fel babi, bydde fe, wel, cyn bod ei gael ei enni oedd yn sioe hyn wedyn ni. Lightweights. Yn y gogledd, dyna le ni ar hyn o bryd yn edrych ar gystadleuaeth y cyffyle hela i'w marchogaeth. Dyna yr adran a'r dosbarth i'r cesig neu'r adferch dros 4 blwydd o'd. Ac fel yr arfer, tan gyfrwy yw'r cystadleuaeth trw ddydd Llun a 2 yn beirniadu. Y cydymffurfiad, dan olwg Nigel Peel a'r marchogaeth Louise Daly. Ie, a ti flan i ni nawr, Gwenno Jones, Maxen yw'r enni fel hyn. Wrth y march, cael ein i Volute ac allan o cael ein i Lupilw. Oedd eitha diddorol gweld, wrth gwrs, ni ddim wedi gweld, ni wedi gweld yn gynharach, wrth gwrs, yr dosbarth yr cyffyle hela bach, y small hunters fel ni'n gweud, a mae'r gymdeithas yn cynnig wedyn dosbarth arall am 4 blwydd
rhywbeth bach ifanc i ddechrau mas, ond fel arfer mae'r dosbarth 4 blwydd yn gryf, ond dim byd mlaen heddi. Ar ôl yr dosbarth yr ceffil bach, oedd hwnna'n anferth o dosbarth. So dyna beth yw. Newid bob blwyddyn yn dyfe, ond ni'n gweld yr ceffil hela ysgafn tu flaen i ni nawr dros 4 blwydd. Pan i ti'n meddwl am geffylau hela ac yn edrych yn benodol ar y marchogaeth o ran y beirniadu, Louise Daly yn beirniadu, a natur marchogaeth i hela, bydd hwnna yn dod mewn i ystyriaeth? Bydd, ond fel beirniad, wyt ti'n dim ond cael cipolwg ar y meddwl y ceffil wrth gwrs na. Beth mae'r ddoi feirniad yn mynd i edrych am yw rhywbeth sydd yn sownd yn ei cydymffurfiaeth, a wedyn mae rai bo asgwrn gyda nhw. Ti'n deall beth i'n meddwl wrth asgwrn? O ran trwch? Trwch o asgwrn yn y gos, o dan y benlin. Gallu di fynd, mae'r gymdeithasau yma fel rheolau dan nhw. Ddim cweit yn cofio beth yw'r ceffil ysgafn, ond modfedd. Dyle ti gallu mesur yr asgwrn o dan yr penlin, a mae hwnna, os ydyn nhw dan o'r mesur na, wel, mae rhywbeth yn wan yn y gos, mae bobl yn meddwl, wrth gwrs, yn y fe. Ti eisiau bach o drwch? Odi, a mae tyma bach mwy o batrwn fyd, mae'r ceffil ysgafn, mae fe'n mynd i ddisgwyl yn fwy ysgafn na beth welwn ni yn dod. Y ceffylau canol bwys, a wedyn y ceffylau trwm, ceffil hela trwm. So, odi, rhywbeth bach, tyma bach yn fwy elegant mewn ffordd, yn dyfe. Y ceffil hela ysgafn. Louise Daly, wrth gwrs. Yna fenyw sydd wedi bod yn cael golwg arno hi trwy'r bore. Mae hon, Master of Foxhounds yw fi'n credu, Ledbury. A mae hon yn eistedd ar ceffil, a fel ni'n gweld, amser mae'n paso, drych anodd i nawr, mae'n barod i gael garlam. Dim gormod o contact ar y pen, a mae hi jyst yn moyn y ceffylau hela i symud mlaen. Oedd eitha clir am ni yn y paratoi ni wedi wneud. Na beth oedd hi'n edrych am, beth sy'n trefeili. A bod hi'n gofyn gormod, bod hi'n gorfod gofyn gormod. Eto, fel o'n i'n sôn, a bwyty Zara, does dim rhaid gofyn gormod. Felly Louise Daly yn beirniadu'r marchogaeth, a Nigel Peel wedyn ni yn cael cipolwg ar gydymffurfiad y creadur. Na ni, y cysig ni'r adfeirch dros 4 blwydd oed, y dosbarth arbennig yma gyda'r ceffylau hela i'w marchogaeth. Mae'r haul di dod i ddangos y cotiau hefyd ar ei gore. Yr gwaith sydd wedi mynd mlaen yn y fe. Mae'n atgoffa rhywun o'r oriau o baratoi o flan llaw, ar misiodd y gweud y gwir. Mwy na fisiodd, dyma 6 mis wedi ni. O'n i'n gweld fan hyn Maxen, gaethon ni olwg arno fe yn cael oedd Zara ar ei gefen a dyma ni'n gweld yn cystadlu tu flan i David Davies. Na, wir, Nigel Peel wrth gwrs yn cael golwg ar ei gorffe a'i symudiadau a'r asgwrn holl bwysig na fyd. Pan wyt ti'n cynllunio ymlaen ac yn gwybod bod ti'n mynd i fod yn dod i'r sioe, faint o flan llaw mae'r paratoadau yn dechrau? Ar y ceffil neu ar y ceffil? Ar y ceffil. O'n i'n mynd mas i De Affrica, o'n i'n goffod wneud digon exercise am beth i 6 mis ar oedrans da fi. Mae dibynnu ar oedran y ceffil mewn ffordd, os oes ceffil 4 oed a ti'n y ceffil ifanc, mae rhaid ti roi tipyn bach o waith mewn, a dim just bwydo. Gallu ti weid falle y coping Cymreig neu'r adrannau Cymraeg, maen nhw'n naturiol at yn bach o gorff, so dim ond eisiau topo'r bwyd lan i gael tyn bach fwy o bwysau a gran. Ceffil o dan gyfrwy, mae rhaid ti weithio fe dan gyfrwy i gael y pieces yn iawn, fel bod e'n behafio ac yn mynd yn berffedd. Ac wrth wyt ti'n gweithio nhw wrth gwrs, maen nhw'n colli pwysau, so mae rhaid rhoi fwy o fwyd mewn. Ceffil o dan gyfrwy, mae fe siŵr o fod yn y farn ni wedyn ni, gallu diela blwyddyn yn paratoi, os ydw i'n ifanc.
hynna maen nhw'n dod, maen nhw'n cadw fel corff, cadw pwysau. Ni'n gwybod y twmlod na, Helen yn nid i. Os ni'n mynd yn hynach, dwi ddim mor hwydd i golli pwysau. Dwi'n chymwyd ni. Ie, ond tymod, am se maen nhw'n dod i tipyn bach o oedran llai o waith wedyn ni, tymod. A maen nhw'n fwy cyfarwydd. Maen nhw'n fwy cyfarwydd ar amgylchedd, achos mae hwnna'n bwysig. Ellwn ni ddim falle tan chwarae y pwysau o fod mewn Prif Gylch. Mae e'n ddwys iawn yn dwi. Mae e, odi. Na. Ond beth i ni nawr, canol y season dangos mae'r cyffle i gyd wedi bod mas, tymod, y sport yw dachrau'r flwyddyn. Cael ceffil mas yn ifanc ag y sioi gynta. Tân. Tân. 1617. I'r perchynog, Emma Allen, Foxbridge, Hiraeth. Allan o'r march, Hilkins Gold Card a'r gaseg o Dydd Llun. Wy'n hoff iawn o gweld Louise Daly yn reido fan hyn. Oedd hi'n gadael y llinell ganol na, a jyst gweithio'r ceffil, dangos i fi, tymod. Oedd yr pen y rhydd, fel ni'n gweld fan hyn nawr, dwi ddim yn twtio pen y ceffil, Mae'r cyfrwy a reins yn rhydd neis ac mae hi'n eistedd yn dal yn glir da'r ceffil, tymod, le i fynd. Ond mae hi, wedyn ni, wrth fod yn fenyw hela fel oedd, amser ni yn hela, yn fenyw sydd ddim yn moyn gyffog gweithio gormod, os wyt ti amser ni yn hela, allu di fo mas trwy dydd, reido i'r myd, tymod, trefeili a galapo a carlamu trwy dydd, a wedyn mynd gedre ar gefen ceffil. Mae gofyn bod rhywbeth yn mynd i gario ti, a dim cwmpa mas da ti a gofyn gormod o gwestiynau. Ie. A mae hefyd yn dangos parch a treini sydd wedi bod yn hyfforddi'r ceffil falle? Odi, mae. Ti'n nodau hyn, mae dangos o dan gyfrwy. Lot yn wath na beth oedd e, mae'r safon mor uchel, a wedyn ni mae bobl yn gweithio falle tym bach rhy galed at y symudiad a dangos show and off fel, Louise Daly, mae'r rhyddiad i fi weld i jyst yn jwmpo arno, jyst gweud cer. A pa becso beth i'r bwtwn a'r bows a wi jyst yn moyn ti fynd. A na sy'n taro fi beth i y beirniad o dan gyfrwy, Louise Daly. A cryfder mewn symilrwydd, yn dos? I fi, yn sicr. Ie, odi. A ceffil hela yw hwn, dim fel show hack sy'n goffo dangos fwy o fel pesis. Mae'r ceffil hela, ti moyn e just i fynd, stopo, starto. Slow lawr, mynd fwy fast. A sefyll fyd, hwnna'n bwysig, os wyt ti mas ar ca. Ti ddim yn moyn rhywbeth sy'n, yn crynu. Ar waith. Ie, drwy amser, mae'n siŵr beth rhwydd. A dyma un sy'n disgwyl rhwydd, hanner cysgu dreander e boi. Abermennau Lady Million yn eiddo i Glenys Owen, allan o'r march Duke Dielip a'r gaseg Abermennau Lady Matilda. Ie. Tipyn bach o wad Gymraeg wedyn ni yn yr adran hyn, blwyddyn hyn. Mae'r wad Gymraeg, wrth gwrs, yn ffefryn mowr gyda ambell i adran ar cyffylau hela. Wrth gwrs, mae'r Cymraeg gallu rhoi tym bach o'r asgwr na ni'n sôn am, a bach o'r corff a'r trws a'r cryfder mewn ffordd. Beth am y natur? Bydd yr gwad Cymraeg yn cyfrannu o ran natur y ceffil? Ambell un, dim bob un. Yma ffordd. Beth bydde yr hinwedd o gael yr gwad Cymraeg? Beth bydde'r pethau da? Wedyn ni tym bach o fel tân a nerth, yn dife. Ond dim gormod, wrth gwrs, fel o'n i'n gweud. Os wyt ti mas yn cael trwy dydd, mae eisiau rhywbeth sy'n gallu switch off mewn ffordd. O'n i'n trafod bore yma pan o'n i'n edrych ar y ceffylau rasio, ac yr berthynas arbennig sy'n gan bobl a'i ceffylau yn marchogaeth. Ti'n meithrin, ti'n magu perthynas, a wedyn mewn ffordd ti'n gadael dy fabi ar ddornod y sioe, dan ofal rhywun arall. Wyt ti yn, ie, a dyna part o'r paratoi fyd. Digon rhwydd i fi, ti'n modd paratoi yn gyffylau i, mae rhaid meddwl o bwy ti y beirniad. Maen nhw gyd yn reidon wahanol mewn ffordd. Ti'n gwybod, ni'n gweld Louise Daly fyna, mae chorff i off y cyfrwy, mae'n codi'r pwysau off y cefen, a mae hwnna'n gweithio'r ceffilder na, lan. A wedyn, wrth gwrs, bydd y rhai sy'n gweithio mwy caled mewn ffordd, i gael
beth maen nhw moyn wrth y ceffil. So mae rhaid i baratoi yn meddwl fel mae'r beirniad na yn reido. A mae rhaid cael rhywun arall ar y ceffil neu wyt ti'n dechrau reido fel y beirniad, fel bod e ddim yn sioc yn y cylch, ti'n modd. Ie, y ceffylau hela, ysgafn, ddim y dosbarth mwyaf, mae rhaid gweud. Ond o beth i ni wedi gweld, safon digon da. Mae yna ddoi yn beirniadu yn cydymffurfiaeth ar yr marchogaeth. Nigel Peel yn edrych ar gydymffurfiad y ceffylau. Ac atgoffa ni Rob o ran y system marcio. Os yna farcio gwbl ar wahân, os yna gyd trafod, oeddi trafodaeth yn rhan bwysig o hyn hefyd, neu oeddi yn fwy o un ar llall? Wi ddim yn credu bod marcs ar yr adran hyn, ond wyt ti'n rhaid fe welwn i ddigon o fe trwy'r diwrnodau nesaf, fel 50 a 50, ti'n modd i rannu, 50 am yr ffordd maen nhw'n mynd, a wedyn hanner arall wedyn at yr beth ni'n gweld fan hyn. Pwy sort o geffil yw e, ond yw e yn batrwm o geffil i'r adran, ac wrth gwrs, ond yw e'n geffil da hefyd. A tipyn bach o waith o Nigel Peel, ti'n modd un peth sy'n bwysig am ceffil hela, fel ni'n gweld yn awr sefyll tu ôl y ceffil, a fydd bob ceffil yn cerdded wrtho fe a troi a dod nôl ato fe am drot. Mae rhaid bod y symudiad yn syth, achos wyt ti ddim yn moyn ceffil sydd yn taro i goesau yn erbyn ei gilydd a achosi fel damwen bach a claf iddo fe. So mae hwnna'n bwysig iawn bod y symudiad yna yn gryf, wrth gwrs, ond bod e'n syth. Mae ni Abermennau Lady Million wedi mynd yn dda? Odi, o'n i'n gweld, mae'n disgwyl digon syth. A mae trafodaeth nawr rhwng y ddoi beirniad? Bwysig, heb y marciau yna, ti'n gweld, mae rhaid i ti, sef dosbarth lot fwy o seis, mae rhaid, ti'n modd, dod â'i gilydd bob hyn a hyn i weid, beth wyt ti'n meddwl ar hyn o bryd? Ar ochr dde, y llun i chi'n gweld o'n blaen ni, dyna chi drafodaeth rhwng y doi sy'n beirniadu y gystadleuaeth arbennig yma. Mae ni ar y chwith Nigel Peel yn edrych ar gydymffurfiad y ceffylau, ac ar y dde Louise Daly, a hithau yn marchogaeth ac yn beirniadu o'r ochr hynny. Ac y ceffylau hela yw marchogaeth sydd dan sylw, yr dosbarth i gesig neu adferch dros 4 blwydd o'd. Pwysau ysgafn fan hyn, Rob, felly mae hwnna'n bwysig cofio o edrych ar y ceffylau, bod na ysgafnder, bod na rhywbeth ychydig mwy falle gosgeiddig i'w gwedd nhw. Wyt ti'n reit, ond un beth o'n i ddim wedi gweud, wrth gwrs, mae'r ceffylau ysgafn a'r ceffylau bach, y small hunters, falle at bob, fel arfer, amser ni yn hela yn y wlad hyn, wrth gwrs, mae'n rhaid cofio bod ni ddim agor, ddim yn fyw de. Ond, mae'r ceffylau small hunters am eidolion, ifanc, plant, falle, a wedyn y ceffil ysgafn, mwy at y menu, neu dyn fel fi, sy'n slim iawn. Na i manetuno. Rhywbeth sy'n, mae'r pwysau'r person yn matcho'r ceffil, a dwi'n gwneud sens i ti. A fe welwn ni yn y bencampwriaeth y gwahaniaeth rhwng y 3 pwys. Mae tipyn o glebran yma. Mae yna drafodaeth yn dos. Ac o ran y cydymffurfiad a'r marchogaeth, dos na ddim marciau, mond trafod y profiad mae'r ddoi ohonyn nhw wedi gael, i gael llun cyflawn o'r llun. Ond o'r ceffil. Adran o dan gyfrwy yw yn ymfarn i, amser wy'n beirniadu, os doi geffil a ti ffili penderfynu rhwngddo nhw, wyt ti o hyd yn meddwl mwy at yr eido? Achos dyna beth yw dosbarth yn dyfe. Mae gofyn bod y ceffil yn iawn, wyt ti ddim yn mynd i rhoi ceffil dros un arall sy'n fwy correct mewn ffordd, ond os wyt ti ffili penderfynu wedyn ni taw Louise Daly, beirniad y marchogaeth bydd yn ennill y dydd. Gan gofio mai ceffylau hela yw marchogaeth, yw'r adran yma. Bydd eisiau Louise i gadw hwnna mewn cof, a dyna beth bydd hi'n chwilio amdano fe, bod rhwyddineb y marchogaeth. Rhaid bod e'n rhydd, rhaid bod e'n symud mlaen, ac yn gryndo i beth mae moyn, ti'n gwybod, yn fe. Mae rhaid bod e'n rhwydd i fynd, a mae rhaid bod e'n mynd fyd. Ceffil hela yw hyn, mae rhaid bod e'n gallu cael carlam.
'ych chi'n gweld o'ch blaenau dosbarth i ni mwynhau ar hyn o bryd yn rhan ogleddol y Prif Gylch, sef y ceffylau hela yw marchogaeth i'r cysig neu'r adfyrch dros 4 oed a'r pwysau ysgafn. O'n blaenau ni fan hyn, y ddoi sydd wedi bod yn torchi llewis drwy'r bore. Dyna chi, Louise Daly yn beirniadu y marchogaeth, y steward wrth ei ochr hi bellach, ag Nigel Peel sydd yn beirniadu y cyd-ymffurfiad. Dyna nhw, ochr yn ochr a'i gilydd. Rob, mae yna dipyn o drafod wedi bod rhwng y ddoi yma, yn dos? Oes. Gallai ddim fod yn... Gallai bod wedi bod yn bach yn anodd, ynddo fe, ond i ni'n gweld yn ennill y dosbarth. Foxridge Hiraeth i Emma Allen. Ydy, mae wedi bod yn fore digon heriol a gweud y gwir o ran yr beirniadu. Mae'n cymryd amser, mae angen amser yn dos i gyfarwyddo ar ceffyl a rhoi y cyfle gorau posib i'r ceffyl i ddangos be mae'n gallu gwneud. Ie, ond y Prif Gylch i wyd, oes dim lot o amser cofia. Os wyt ti'n gystadlu yn y cylch hyn, mae amserlen i gael a mae rhaid bod y dosbarthu'r rhedeg mewn amser a digon rhwydd a dosbarth bach ond cryf fel hwn wrth gwrs. Ond fe welwn ni fwy yn y cylch trwy'r wythnos fel yn ni'n mynd mlaen. Ond dyma ni y gorau o'r ceffylau hela ysgafn. Y flwyddyn hyn i Emma Allen, Foxridge Hiraeth. Llan o'r march Hilkins Gold Card a'r gaseg Audrey Lonely. Maen nhw'n gweud bod yr haul yn gwenu ar y cyfiawn ac yn llawn heiddi y wobr gynta. Mae ni Foxridge Hiraeth yn eiddo i Emma Allen. Llon gyfarched mowr iawn yn edrych yn ennill gyda'r dosbarth caseg a'r adfyrch i'r ceffylau hela i'w marchogaeth. In third place, 1619, Gwenno Jones, 6%. In fourth place, 1618. Charlotte Harry with Pembrey Golden May. And in fourth place is 1621 was with Glenys Owens with Aberfenai Lady Million. And 1621 is also named the best short horse in the class. And we now move on to class 154, which is the middleweight chosen to mare O'Gelvin, 4 years old or older. So that's called in class 154. The page on the catalogue is page number 230. Well, Matthew Ainsworth, it's been a very lucrative journey to Builth once again, all the way from Hereford, winning the lightweight. How are you feeling up there? Yeah, good. He's a lovely horse. This ring's quite electric. So you always want to bring a nice one to ride around here, and he sure is that, yeah. Well, of course, you do a lot of judging yourself, and the judge had to ride here today. You've got a championship to come again. Are you riding anything else for us? Yeah, I've got a heavyweight hunter in the last class, so we'll see what happens. Bit of a sweaty morning for you then. It's quite warm here in Builth. Many congratulations. Good luck in your next class and, of course, in the championship. Thank you very much indeed.
Felly, mae'r beirniadu yn parhau yma yn rhan ddeheuol y Prif Gylch. I ni'n edrych ar y cobiau Cymreig tan gyfrwy i'r adfeirch 4 blwydd o'd. Rob, pob un ohonyn nhw wedi cael tro, wy'n credu? Odyn, ni'n ymuno a bennu yr beirniadu. Dyma beth oedd dosbarth cryf, mae rhaid gweud, yr adfer y cobyn Cymreig o dan gyfrwy. Oedd rhyw 49 cais 36 mlaen. Beth ni'n gweld tu flaen i ni nawr yw'r dewis gorau yr 20 gorau oedd y ddoi feirniad wedi cadw mewn i gael beirniadu yn fwy. Wrth gwrs, i gofio Zara Owen yn beirniadu o dan gyfrwy a David Davies, yr confirmation wedyn. Ar hyn o bryd, o beth wy'n cofio, a dim bennu y dosbarth yw, mae rhaid bod yn glir am ni, ond y dewis cynta ar y brig i ddechrau'r dosbarth oedd Hayley Grota a Fairgrove Shem, ac yn ail oedd Kate Williams a Ringside Zorba. Dyma ddoi enw y cobyn Cymreig, yr adfarch Cymreig, sy'n enwog iawn y flwyddyn hyn. Mae'r ddoi wedi cael tipyn bach o lwyddiant ac hiro'i gilydd, so mae diddordeb gyda fi i weld pwy fydd yn cael y wobr gyntaf yn y sioe frenhinol. Ddoi geffil da. Felly mewn gwahanol sioe maen nhw wedi bod yn mynd yn erbyn i gilydd, Dim yn aml yn cystadlu'n erbyn i gilydd, cofia. Na, felly mae hwn yn dipyn o beth bod nhw wedi dod wyneb yn wyneb. Mae'r ail yn y llun nawr, Ringside Zorba wedi ennill sioe ceffil y flwyddyn. Fairgrove Shem ar y chwith fan hyn yn dwylo Libby Grota. Weddol ifanc, dim siw gymaint o siwrne ar ei garne fe, ond fe gewn ni weld, mae'r ddoi'n disgwyl digon relaxed ar hyn o bryd ydyn nhw. A faint o effaith gele hwnna wedyn ni, bod dim lot o siwrne wedi bod ar ei coesau? Gallu ti wneud, ambell i mistake bach, ond eto falle bod y ceffilad fwy ffres fel ynddo fe. Ond o beth weles i o'r ddoi sy'n sefyll ar y brig ar hyn o bryd, ath y ddoi digon da. Dewis anodd iawn wedyn ni. Am beth fydden nhw'n hwylo yn benodol? Ife yr ymateb hawdd na? Ie, o dan gyfrwy. I Zara? Ie, wrth gwrs, mae rhaid ni'n arni cobyn Cymreig, mae rhaid bod yn cobyn Cymreig da. Ond mae'r adran a'r dosbarth am y farchogaeth, mae hwnna'n holl bwysig bod nhw'n gallu dangos i Zara pwy mor rhwydd mae nhw eistedd arno ac i drefeili. Lle ni ma'n anghofio gwaith arbennig y stiwardiad hefyd. Dyma fe Edwin Prosser. Sawl blwyddyn mae Edwin wedi bod yn y cylch yn wysu o parch iddo fe. A maen nhw'n neud i gwaith yn dawel fach, ond mae'n waith hynod o bwysig. Mae'n cadw popeth yn wastad bron. Mae mae'r sioe frenhinol, mae yna tipyn bach o amserlen i gadw i fyd. A dosbarth mawr, nawr te. Fel o'n i'n gweud, mae Ringside Zorba, oedd yn ail yn y dewis cyntaf wedi dod i'r brig ar bennu y berniadu. Kate Williams, mae'r gwen gallu ddim fynd yn fwy. A mi oedd hi'n cystadleuaeth rhwng doi? Oedd. Ond eto, fel o'n i'n gweud ni, mae'r cynta, y ceffil oedd ar y brig, Fairgrove Shem, ddim wedi dod mlaen to. So falle, ti'n bod yn bach yn ifanc yn y trefeili, falle bod Zara wedi twmlo bod y cyffylau eraill just wedi trefeili tym bach yn well, ond trenu am Libby Grota fyna, adfarch anferth Fairgrove Shem, ond dim yn y pump cynta, ond dyna beth yw dangos, mae rhaid gweud. So, da iawn Kate a Fairgrove. Ringside Zorba wedi cael digon o eiliad wedi bod yn bencampwr fan hyn yn y sioe hyn. Mae mlaen i ennill sioe ceffil y flwyddyn. O'n i ar blwyddyn hyn bydd y blwyddyn, ar ail flwyddyn iddi gael tipyn bach o lwyddiant ma to.
sôn yn gynharach, wrth gwrs, mae'r dosbarth hyn i'r adfer wedi bod yn llawn. Ac wrth gwrs, bob parch i'r adfer. Ni'n trafod bob blwyddyn, Heledd, pwy mor bwysig mae'r dosbarthu yma i'r adfer. Wyt ti'n cael dy enni fel gwrw, a does dim bob un yn gwrw da. Na. Pai ti gweud gormod nawr. Ond mae'n rhoi'r cyfle arall iddyn nhw yn Mae'n rhoi bywyd. Odi, Bywyd. Pam bod yna ambell i dosbarth wedyn ni yn gymysgwch o adferch a chesig? Niwmerau wedyn ni, ti'n gwybod. Ond ni'n gwybod bod y copyn Cymraeg yn mynd i fod yn boblogaidd iawn yn y sioe Gymraeg frenhinol yn dyn ni. A sydd wedi weld bod e'n mynd i fod yn bob dosbarth yn mynd i fod yn llawn. Dyna pam maen nhw'n rhanhau yr anifeiliaid i gyd. Hwna'n lun da. Yn diwe. Ie, ringside Zorba. Fel fi'n gweud, mae'r ail flwyddyn iddo fe ennill y dosbarth hyn. Ac ti'n cofio pwy flwyddyn? Ond fe nath yr adfarch hyn fynd trwy'r cardiau a ennill popeth. Falle, bydd e'n flwyddyn arall i Zorba i gael tam bach o lwyddiant. Gawn ni weld siwr ath e. Os yw dy ligad di ar cystadlu yn yr sioe yma yn Llanelwedd, a fydde ti wedyn ni yn cystadlu llai yn ystod y flwyddyn mewn gwahanol sioeau eraill? Wyt ti'n rhyw fath o, odi hwnnw'n gallu bod yn beth da i gystadlu i roi profiad, neu odi ti'n goffa cael y cydbwysedd bod ti'n gorni ti? Mae rhaid i ti bod edrych ar ôl dy geffil, wrth gwrs, ti'n gwybod wyt ti'n ffili dangos gormod, neu ti'n colli'r pwysau'r ceffil, gallu di gael fel straen ar y gos a byddach fel yna. Fyddyla di am y flwyddyn i di cael, blwyddyn hyn ar gwres, mae'r tir mor galed, wyt ti'n ffili carlamu gormod a wyt ti jyst i ennill wobr yn dyfe. Na, mae balans i gael, mae rhaid i ti fod ar ceffil mas iddo fe gael gweld pethach. Ambell waith wyt ti'n ffom mynd mas i fel qualifio am rhywbeth ar sioe geffil y flwyddyn. Os neud i gormod, bydd dim ceffil ar ôl ta ti ar diwedd y season yn dyfe, ti'n bod. Os ydy'r ddeiar yn galed a ymlaen. Yr cydbwysedd yna'n bwysig. Mae e, ti'n gwybod, mae'n bwysig edrych ar ôl y ceffil yma. Fourth place, 21512, yn pedwerydd i Ringside Zorba yn dod yn fuddigol. Yn efo'i Kate Williams, allan o'r march trefalu yn troi ar gaseg Gwerbythan Melody. Two Gemini Sports horses with Berthold Rocking Robin, a chweched 1.1 six to Maes Mynach with Maes Mynach Masterpiece written by A. Luckhurst. And as they take their very well-deserved lap of honour there around the main ring, please do show your appreciation and put your hands together. Mae yna gymeradwyaeth o'r eisteddle yn datgan. Mae Ringside Zorba sydd yn mynd â hi yn eiddo i Kate Williams ac yn ennill dosbarth yr adfeirch dros 4 oed i'r cobiau Cymreig tan gyfrwy. Double win there for Kate Williams, coming first in both. Mae yna gymeradwyaeth o'r eisteddle ac o gwmpas y Prif Gylch hefyd. A mae hynny'n arwydd llongyfarchiadau mowr iawn i Ringside Zorba yn eiddo i Kate Williams yn ennill y dosbarth i'r adfeirch dros 4 oed i'r cobiau Cymreig tan gyfrwy. Thank you very much for the support shown here on the first morning of Royal Welsh 2025. I'd also like to take an opportunity to thank Mr and Mrs H. Carter for the Llanellianta Memorial Trophy and Royal Welsh Agricultural Show Special Exec that they have kindly given for the best registered Welsh cob gelding shown in Dysadel here in this class.
Well, Kate Williams, for the second time this morning, you have just won the Royal Welsh Show. But I believe this pony's got quite a history here. What can you tell us about him? Yeah, this is his fifth win. So I was being a bit greedy bringing him back, but I thought, I just love riding him here, so I'd just give it a go and whatever would happen, but fair play. And this is such a team effort. You two sisters here, you do everything from home. You've bred this horse. Alex, how much preparation goes into all of this at home to create not one, but two Royal Welsh winners? Well, I'm sure you saw me wandering around for 2 hours this morning on him while she was on the sea. So, but I have to say, Kate does most of the work. I just step in every now and then when she needs an extra hand. But I was up at 3:30 this morning, straightening mains. So I do a little bit. I think you might owe your sister a pint. Many congratulations. Good luck in the championship. You've got the Cobb Championship later on. What else have you got this week? So I've got the Hoys on Thursday with the B and the C again. Alex has got a B colt, and the B's doing the gold medal class as well. So very busy week then. Yeah. And it started very, very well. Well, llongyfarchiadau mawr iawn I chi. Many congratulations to the Williams family from Cardiff. And here's to a good week. Thank you. Y ceffylau hela'i o marchogaeth i'r cesig neu'r adfyrch dros Beder Road. Y pwysau canolig. I ni mwynhau ar hyn o bryd. Mae hwnnw ar rhan ucha y Prif Gylch yn y gogledd. A mae yna rhyw 5, wy'n credu? Rhyw 6 yn y dosbarth. Ie, wedi dod mlaen o flaen yr ddoi feirniad I atgofio Nigel Peel a Louise Daly. Ac ar hyn o bryd, wrth gwrs, beth bach wahanol fel, ond ceffyl bach lliw sydd ar y brig ar hyn o bryd, ar dechrau y berniadu, yn dosbarth, fel o ti'n gweud Heledd, y ceffylau canolbwys fi'n galw nhw. Adfarch neu caseg dros 4 blwydd. Yn ei gweld yr ail yn cael ei siawns o dan y berniad, Louise Daly ar hyn o bryd.
ac yn gofyn iddo fe i fynd ar y gos? Ie. Fel o'n i'n trafod yn gynharach, fel beirniad, dyw hon ddim yn gofyn gormod, a mae hwnna'n beth da mewn ffordd ar safon hyn. Ond fel o'n i'n gweld ar y dachrau fyna, ar ceffil yn meddwl, dim fel mae mam yn symud off, beth ti'n ma'n fi wneud, oedd e jyst yn ffindio dra bach, ond mae weld bod nhw wedi dod â'i gilydd. Ond ti'n gweld pwy mor rhydd mae'r reins na, ti'n gwybod, does dim tynnu, does dim lot o bwysau o'i dwylo hi i'r ffrwyn ysau, ti'n gwybod, a mae hwn yn dechrau deall. Louise Daly yn glir yma. A hyn o amser sydd gyda nhw i feirniadu, felly wyt ti eisiau gwybod yn weddol sydyn, wyt ti eisiau cael timlad y ceffil? Ie, a deif hwnna digon fast wedyn ni, ti'n gwybod, mae rhaid ti, troi tyma bach o siawns i'r geffil i symud off a dechrau deall beth pwy wyt ti yn dy fe, dim mam neu dad wyt ti ar ei gefnau. Felly ar hyn o bryd, Frank's Diamond Geezer sydd dan ligad beirniad y cydymffurfiad, sef Nigel Peel, yn eiddo i Eden Greenwood. Allan o'r march, Frank's Fancy a'r gaseg Cressida. Ie, wedi cael ei fagu, wrth gwrs, Dermot Kearns. Ac yn liw gwahanol iawn i weddill y dosbarth. Ie, o'n i'n gweud, ar y brig ar hyn o bryd, fi'n credu i Jane Griffith yw Pembry Kind of Gold. Ac ceffil lliw. Mae'n aml wyt ti'n gweld lot o gyffyle lliw yn yr adran hyn, ond o'r pellter mae fe'n disgwyl yn geffil lliw da i fi. Mae'n siŵr bod y ddoi beirniad ddim wedi dewis i ddod i'r brig ar hyn o'r beirniadu os nag yw e. Fe ddechreuodd Nigel Peel feirniadu yn yr 80au, di bod yn hela ar hyd i fywyd ac yn feistr ar y cwn am hanner can mlynedd. Felly, profiad yn sicr. Ie. A mae wedi bod digon clir, yn y paratoi ni. Di wneud ar sgwrs ni wedi cael gyda fe. Cyn bod e'n cyrraedd y cylch, wrth gwrs, mae rhaid bod ceffil yn symud yn rhydd i atgofio, fe sydd yn wneud yr cydymffurfiad, ond eto, mae rhaid bod y symudiad yna yn syth. Ac mae fe'n glir bod moyn ceffil sy'n partôl da. Cryf. Y cryfder o'r partôl sy'n mynd trwy'r gosol a pwysio'r ceffil mlaen ymwys wyt ti moyn ei fynd. Mae'r partôl yn hollol bwysig. Pan wyt ti'n mynd ati i fagu ceffylau hela, oes na ambell i wad yn well na'i gilydd? Irish Draught yn boblogaidd iawn. Tyma bach o'r thoroughbred na i gael tym bach o gam. Tym bach o Gymraeg, Cobyn Cymraeg fyd. Mae hwnna yn gallu rhoi tyma bach o'r tân a'r asgwrn holl bwysig na. Na'r tri wedyn ni, mae'r Irish Draught yn boblogaidd iawn wedi croesi gyda'r thoroughbred Saesneg fel. Na fel arfer, na fel deithon nhw i'r brig. Diwrnodau hyn, wrth gwrs, mae'r byd yn fach, cyffyle tramor, warm bloods, mae lot o wad wahanol yn troi lan. Mae magu cyffyle mor rhwydd nawr, ti'n gallu gael fel artificial insemination. Does dim rhaid i gael y ddoi geffil yn cael i wneud beth sydd yn naturiol. Y traddodiadol. Mae'n digon rhwydd i greu ceffil yn ffordd wahanol, ynddo fe? A falle i rhywun fydd e ddim mor gyfarwydd ar byd yma, pan wyt ti'n gweud warm bloods, am beth wyt ti'n sôn? Cyffyle tramor, fel maen nhw safon i hunain, mewn ffordd. Allan ni mynd ymlaen, beth sydd wedi creu warm blood, ond maen nhw'n gyffyle competition cryf iawn, dressage, lot o gyffyle dressage yn dod o'r gwad na. Mae'n rhoi tym bach o fel uchder yn y symudiad, a natur da, a digon o drwch fyd. Lot o gyffyle tramor, lle ni fynd mlaen, ond byddwn ni waswn amser fyna. Gyda ti, fi siwr. Ond mae'r byd yn fach, ti yn gweld rhywbeth ar wahân i'r Irish Draught a'r thoroughbred. Un peth o'n i'n notisio, ti'n gallu gweld y ddoi adran ni wedi gweld bore yma, Cobyn Cymraeg a beth ni'n gweld i flaen ni, a cyffyle hela, yw beth maen nhw'n gwisgo. Mae pob pishin o'r lleder yn blaen a digon o drwch da fe, mwyn am bwysig yn yr adran hyn. Pam? Mae rhaid bod nhw'n blaen ac yn syml mewn ffordd. Wyt ti ddim yn moyn dim byd sy'n ar y ceffil i dynnu llygad. A mae rhaid bod yn gryf ac yn rhwyddid os wyt ti mas yn hela am bob tywydd
ti'n gwybod, a fe'n trochi a'r glaw a'n glwchu trwyddo. Mae rhaid bod y tac, fel i ni'n gweud, yn gryf iawn. Dim felfet, dim glitter, dim byd pryd ti lico. Mae rhaid bod e'n syml. Lleder, full stop. Ymarferol, mae'r ti feddwl am yr amgylchiadau, bydden nhw yndo fe wrth fy mas i hela. Yn sicr, ie, odi. A mae hwnna rhywbeth, gallai di golli cwbl o bwynt mewn meddwl y beirniad os wyt ti'n troi lan a rhywbeth bach rhy flash mewn ffordd. Angen paratoi y mwng hefyd? Ie, plethu, na waith yw na. Beth gyntaf yn bore am 3 gloch y bore. Yn Llyfurus? Ie, wi braithli gweld yn 3 bore am ble blaw goffod symud y fusedd fyd a nonsens i gyd. Ond odi, mae'n bwysig, mae'n dangos pwy sort o siap sy'n gyda'r ceffil ar uwdd wrth gwrs, a mae trics i gael, rhoi pethau llai o seis, mae'n neud yr gwddwg i ddisgwyl yn hirach. Tipyn o grefft, paratoi. A phob un agwedd mor bwysig. Mae e. A ti'n gweld y marcs ar ei benole. Mae'r hael mas, o'n i ffili gweld ar hyn o bryd, ond drech di ar top y penol, ti'n gallu gweld mae fel brwsio wedi bod yn brwsio yn erbyn y got. I gael patrwm arbennig? I gael patrwm sy'n neud y penol i ddisgwyl falle tym bach yn gryfach, neu os oes gap bach, neu rhywbeth yn fel mae'r muscles yn sago tym bach, ti'n gallu llanw'r yna ar marciau yna ni'n gweld nawr. Yr triciau'r llygad. Odi mae e, tric y llygad i wedi, ti'n rhaid. Fel ti'n gweld ar y prwydd, syml traddodiadol. Felly fan hyn, mae Rosenberg yr ail yn eiddo i Chris Ebden allan o'r march West Coast Cavalier a'r gaseg ag dyn Sky Mist. Gael ei fagu wrth gwrs gyda Patrick Brennan, mae rhaid cofio y bobl sy'n magu'r cyffle wrth gwrs. Pwy sy'n marchogaeth mwy na amal wedyn ni sydd ddim wedi magu'r ceffil, so pob parch i bawb sydd wedi rhoi'r blynyddau mewn ar arian mewn i greu'r ceffil wrth gwrs. So as you can see, in the member centre end of the main ring, we can now continue with our next class, class 145, the Welsh Club Mares, 4-year-old or over women. Dosbarth 1-4-5 wedi cychwyn nawr 10 kilometr o'r oda yn y Dydd yma yn bore. Ac mae gynnon ni y beirniadau, Miss Sarah Owens a Mr David Davis. Continue with the judging. Cael golwg ar gwyneb Nigel Peel, fi wedi gweld yn agos iawn, dyma fi. So ni gibolwg ar y chwith yma, cael sgwrs bach gyda'r perchynog neu'r y person sydd yn trafod a dangos y geffil bore yma. A hynny yw Heather Blythe, ti'n fan i ni nawr. Tega Gold. Gael ei fagu gyda Eamon O'Dwyer. Y march Wolves Quality ar gaseg. Gallten big. Ti'n gallu gweud, pwy gwad sy'n y ceffil hyn wrth y ddoi gaseg ar farch? Yn anodd am bell waith. Ydy. Ni ddim yn sylwi pwy yw nhw. Dyna fi. Os modd gweld weithiau, ti'n gallu gweld yn eitha hawl weithiau? Oed. Yn bendant wedyn ni, os Irish Draft yn dod, ti'n gallu gweld rhywbeth. Pan fi'n gweud plaen, mae fe'n bleser i weld e'n blaen, y cryfder sy'n dod o'r Irish Draft, odi. Ac ambell waith y gwad tramor na'r warm blood. Ti'n gallu gweld hwnna fyd yn y symudiad falle fwyaf, ond amser maen nhw'n sefyll, maen nhw fwy fel tal yn sefyll na rhai y gwad warm blood. Maen nhw yn i'r rhes, y ceffylau hela yw marchogaeth,
a'r gaseg neu'r adfarch 4 blwydd o'd a throsodd i bwysau canolig yw'r dosbarth sy'n o'n blaen i fan hyn. A dyma chi'r un ar y blaen ar hyn o bryd yw Pembrey Kind of Gold yn eiddo i Jane Griffiths. Pob un ohonyn nhw Rob wedi cael tro da dan y beirniad sydd yn beirniadu y marchogaeth Louise Daly a Nigel Peel yn edrych ar gyd-ymffurfiad y creadur. A fel o'n i'n gweud, dim yn aml wyt ti'n gweld ceffyl lliw ar y brig, ond mae hwn yn disgwyl yn un da. O'n i'n trafod ar adran a siarad ar pwy mor syml dyle pethach fod, tymod y lliwiau a'r tag a'r lleder a pethach, a dyma beth yw real splash o liw yn dyfe yn y cylch. Ag pan i chi yn meddwl am y tac hefyd, ymarferoldeb, mae hwnna'n rhan mowr gan gofio beth yw swyddogaeth y ceffyl yma, mynd i hela, mas trwy'r dydd, ym mhob un o'r elfennau'r tywydd, felly mae eisiau bod y tac yn addas. Yn gryf. Disgwyl fel bod Nigel Peel a Louise Daly wedi gofyn i'r dosbarth i symud mas to. I nhw gael cymaru, pwyso, mesur a gael gwrdd sgwrs fyd. Mae rhaid gael sgwrs fach. Steward wrth ochr Louise fyna. Hwni. A geiff. Pwy oedd ar y brig Pembrey Kind of Gold. Aros. Felly mae chi y cesig a'r adfeirch dros 4 o'd y pwysau canolig wedi cael I tro ola wedyn ni I fynd o gwmpas hanner ucha y Prif Gylch o flaen y beirniad Nigel Peel a Louise Daly. I ni'n edrych ar adran y cyffylau hela yw marchogaeth ar y brig ar hyn o bryd mae Pembrey Kind of Gold yn eiddo I Jane Griffiths a mae'n gobeithio Rob cadw a dal gafel ar y safle yna. Wel, yr ail dewis yw fi'n credu mae wedi wneud Gymeru ffe rhywbeth fach digon twp iddi golli safon o'r hyn o bryd. Ond mae'r garden a riban holl bwysig yn dod. A na ni. Mae e'n swyddogol a dyna chi eiliad fendigedig I'r un sydd wedi dal gafel ar y safle cynta. Ie, mae wedi wneud yn dda, rhaid gweud. Yn ail, Frank's Diamond Geezer yn eiddo I Eden Greenwood. Ac yn drydydd, Cwmeidwy Spring Salute yn eiddo I Lisa Jones. A mae wedi bod yn bleser gweld y ddoi feirniad yn cyd-feirniadu wrth fod ar wahân hefyd, ond maen nhw'n dod nôl I gael sgwrs bob tro I nid yn siŵr bron y bod nhw'n siarad o'r un man. Ie, I gymaru a cytuno, na beth sy'n bwysig ar diwedd dydd yn fec I gytuno, ond yn bersonol mae Louise Daly wedi wneud tipyn o waith da yn y farni yn feirniadu'r marchogaeth. Mae'n fenyw sydd yn... Mae I eistedd ar ceffyl sy'n moyn trafeili. A dim bod hi'n goffo gofyn gormod o gwestiynau neu dysgu gormod o fe. Dim na beth yw ei gwaith hi. Mae wedi gwneud gwaith arbennig yn y gadi. A pa mor gyffyrddus bydde marchogaeth gyda cofio swyddogaeth? Ie. Mynd mas am y dydd I hela. Mae'n bwysig wrth gwrs, ond beth sydd wedi ticlo fi mewn ffordd, mae ar y ceffyl a wedyn mae'r penol mas o'r cyfrwy, digon fast, mae'n moyn i'r ceffyl trafeili straight away, dim chwarae. Mae ar y ceffyl, mae'n gweud, reit, ni'n mynd y ffordd a off at I boi. Felly dyna ni. Y beirniadu am nawr wedi dod I ben I Nigel Peel a Louise Daly. In second place, 1628, Eden Greenwood, Frank's Diamond Geezer. Third place, 1631, Lisa Jones, Cwmeidwy Spring Salute. And in fourth place, 160, Big John, Breakfast and Tiffany's. Fifth place, 1627, Chris Evenden, Rosewood, second. And sixth place, 1626, headed by Bottega Gold. And winning the best shot in that class were equal to this, was 1627, which was presented in the Rosewood for the second, and
Ma'r pwyso a mesur wedi dod i ben, a dyma ni, Pembrey Kind of Gold, yn eiddo i Jane Griffiths yn mynd â hi ar wobr gynta i'r gaseg neu'r adfyrch dros 4 oed yn y ceffyle hela i'w marchogeth. Well, many congratulations, Laura, riding Jane Griffiths' horse. How does it feel to be a Royal Welsh winner? Absolutely fantastic. I can't believe it, to be honest. Now, you were pulled top in the class. How nerve-wracking is it when you have to then watch the judge take over? Not too bad, because I know that I trust her to do a good job, but I actually tried to pull in second because I thought I'd been pulled in second, so yeah, I'm just really happy that she was good and we've done well. You have indeed done well. You have a championship next, so I'll go and let you get your breath back and have a glass of water, but we'll see you very soon for the championship. Llongyfarchiadau mawr I chi.
For those of you that have just joined us now in the beautiful sunshine here at Gylch, we are on class 145 down the member centre end of the main room. Felly, dosbarth 145 sydd o'ch flaen chi yn pen canolfan yr aelodau y Prif Gylch yma y bore yma. The Welsh Cob Mares 4-year-olds or over. So you see there in class 142, we have two judges. Miss Sarah Owens taking turns riding each horse, which contributes 50 points to the judging system, and then Mr David Davis judging the confirmation for the remaining 50 points. I gave a little bit of background to Zara a little earlier. So I'll now tell you a little bit about Mr David Davis. Originally from Glamorgan, but now living near Cardigan. He's the head at FYW Agricultural College. And he is in the following from his mechanical Dr Wyn Davis, whose voice I'm sure many Royal Welsh stalwarts will recognise. Yn y de o'n blaenau ni, mae gyda ni Yn y de gyda ni mae dosbarth 145 sef y copiau Cymraeg tan gyfrwy i gesig dros 4 oed. Gyda fi ar hyn o bryd mae Lowry Reid sydd wedi hen arfer gyda'r dosbarth yma wedi ennill y dosbarth 2 waith. Amser maith yn ôl erbyn hyn. Ond heddiw yn gwylio gyda fi. Ac wrth gwrs, ni'n gallu gweld Mr David Davis fyna o Frydfa Ceilan yn beirniadu y cydymffurfiad. A mae Miss Zara Owen yn beirniadu y marchogaeth. Llyfri, sut deimlad yw i fod yn y cylch fan hyn? Ydy, mae'n deimlad braf iawn. Mae'r hael yn gwenu ar fôl y Dydd Llun, mae bwrlwm yn fynd, mae pawb yn edrych ymlaen i cychwyn y sioe, so mae'n braf iawn i fod ar bore Dydd Llun. Dyn ni'n gweld mae dosbarth mawr fan hyn, ti'n blaen i eto. Mae'r dosbarthu hyn wastad wedi cael ei supporto'n dda iawn, so mae'n braf gweld gymaint 25 dwi'n meddwl sydd ma bore yma, nid e? 39 cais a 25 ymlaen, felly hyfryd gweld cymaint. A Zara Owen fyna wrth ei gwaith. Mae Zara yn amlwg wedi arfer bod yn y dosbarthiadau ar yr ochr arall y cylch ar y fore Dydd Llun gyda'r cyffyle hela, ond bore yma wrth ei gwaith yn beirniadu yn hytrach nag yn marchogaeth ei hunan yn dangos. Felly Zara, mi'n siŵr yn mwynhau ac yn cael amser hyfryd yn beirniadu dosbarthiadau yma. Trwy lwc mae ddim yn rhy boeth iddi. Bwysig iawn bod yn ddigon ffit i allu marchogaeth. Fi'n credu o leia 20 sydd angen marchogaeth Lowry. Felly mae bod yn weddol ffit erbyn marchogaeth yr holl cyffyle yna. Oes, a mae'r gres yn dechrau codi yma nawr. So mae, na chwarae teg yn nhw, fel dysgu mi, mae rai bod yn ffit. Mae'r dillad yn bwysig, felly mae rai bod nhw'n cadw ei siaced ar, so mae'r bydd hi yn boeth erbyn diwedd y dosbarth nawr. Yn wahanol i'r adran ec, mae 3 dosbarth wedi cael ei gwahanu, so mae 3 gwaith y gwaith i fwy gymaru ar adran ec oedd yn gynt bore yma. O'n i'n sôn bore yma yn ystod y dosbarth hynny, fi'n credu 49 cais yn yr adran ec. Falle bod hi'n hen bryd ail rhannu'r dosbarth hynna nawr. Rhannu,
gan bod falle y blynydde yn gwahaniaethu o ran faint o meirch neu cysig sydd. So, a bydd yn opsiwn falle jyst neu odds and even number fel bod nhw'n cael y ceisiadau a wedyn splitio ar y bore. Ond fel bod pawb yn cael mwy o chwarae teg, falle bod yn syniad i rhannu'r dosbarth ar erbyn nawr gan bod yn cadw bod mwy a mwy yn dod trwy bob blwyddyn. Yn de y Prif Gylch ar hyn o bryd, mae gyda ni dosbarth 145, sef y dosbarth ar gyfer cobiau Cymraeg tan gyfrwy i gesig, 4 oed ag i fyny. A mae gyda ni Mr David Davies yn beirniadu y cydymffurfiad a Miss Zara Owen yn beirniadu y marchogaeth. Felly tipyn o waith gyda'r ddau, mae yna 25 ymlaen. A fi'n siŵr fydda nhw yn rhoi pob un trwy, neu bydd pob un yn cael pob chwarae teg gyda'r ddau. Zara yna ar ei gwaith. Hon yn edrych fel sei tipyn o fynd yndi. Zara wrth gwrs yn brofiadol gyda pob mathau o gyffyle yn torri ar gyfer torri cyffyle i fewn ar gyfer bobl arall ac hefyd i'w dangos. Felly mae hi wedi hen arfer a pob mathau o gyffyle o dan y cyfrwy. Ac wedi beirniadu tipyn hefyd, wedi beirniadu yn Windsor a fi'n credu bod hi wedi dod nôl o dde Affrica yn beirniadu dros y Gwanwyn. Felly profiad tipyn o wahanol draw fyna i fod yn y cylch bore yma, sy'n ni'n meddwl. Ar tywydd falle. Ar tywydd falle. Falle oedd rhaid iddi... falle oedd siaced ysgafnach falle gyda i draw fyna. Ac eto mae'n gallu bod yn both ofnadw yn y cylch fan hyn ar y bore. Yn enwedig os chi bach yn nerfus wrth gystadlu. Neu falle wrth beirniadu, sa'n cael profiad na eto. A gyda'r nifer mor uchel mae chwarae teg, mae da i gwaith tu blaen hi. Oedd i reid o 20 syth ar ôl ei gilydd, mae'n tipyn o waith. Odi, 60 i gyd o leia. Hwna'n lot o waith mewn un bore. Mae'n heiddi cynno. Bydd hi'n stiff o'r un. Falle fyddi. Fydda ni. Felly yna nhw yn ei holl gogoniant, y dosbarth cyfan,
i gyd pawb wedi dod off y cestig ar hyn o bryd. Mae hwnna yn eitha gwahanol i dosbarthiadau arferol, achos fel arfer ar gyfer dosbarthiadau dan gyfrwy, fydde y person sydd yn ei dangos yn gwneud rhyw fath o sioe unigol ar gyfer y beirniad, ond fan hyn mae fe'n wahanol. Mae pawb yn dod off y ceffyl ac yn aros i'r beirniad fel tro yn lle ni. O'n i'n aml yn teimlo pam o'n i'n cystadlu yn y dosbarth hyn blynedd yn ôl bod yr un o'r sioeau hawsa i marchogaeth, achos o'ch chi jyst yn neud y go-round fel maen nhw'n galw fe, a wedyn o'ch chi'n trosglwyddo rywennau dawi'r beirniad, felly oedd e fyny i'r ceffyl a'r beirniad i startio allan wedyn. So oedd pressure off. Odi, mae'r pressure off, ac eto o'n i'n edrych yn ofnadw o nerfus wrth watcha'r beirniad. Heddi, fi'n siŵr, mae 1551 fyna Heal Las Prydferth, a hi sydd ar y brig ar hyn o bryd, a mae holl gwaith hi wedi wneud, mae wedi cael ei marchogaeth, a mae hi wedi bod allan o flaen y beirniad cydymffurfiad, felly wedi wneud popeth mae'n gallu erbyn hyn i aros lle mae. Felly digon o waith o flaen y beirniad bore yma. Zara Owen a David Davies, a gewn ni weld pwy sydd ar y blaen nes ymlaen. Zara yn... mae ddim yn symud yw e. Mae'n edrych yn daclus ac yn dwt ar y cefnau nhw gyd. Smots os ydyn nhw bach yn cyn neu beidio. Na, a mae'n cael tiwn dda mas o bob un mor belled. Maen nhw gyd i weld yn beihafio'n dda, ac yn mynd yn dda. Bydd y marcio'n go agos efo rhain, achos gan bod i'n marcio bob un allan o 50 am ei ffordd o fynd. Felly bydd yn ddiddorol i weld be bydd yn dod fyny. Felly 50 gyda Zara a 50 gyda David Davies. Na chi, ar gyfer y cydymffurfiad, a wedyn y cyfanswm y marciau wedyn fydd yn penderfynu pwy sydd wedi dod i'r brig yn y diwedd. A ni'n barod bore yma wedi gweld tipyn o newid o gwmpas. Do. Ac yn wahanol, dwi'n meddwl, yn y sioe hyn i'r sioe arferol, mae'r cydymffurfiad yn cymeryd y priority dros y rhaid nhw os bod rhai yn digwydd bod ar y marciau yr un peth ar diwedd y dydd yn un o. Dwi'n meddwl mae hyn un o'r sioe, achos fel rheol, y marchogaeth sydd yn cymeryd yr priority ni fe, ond gan bod un sioe fel breed show, mae'r confirmation yn nhw sydd yn cymeryd yr... Felly mae'n dibynnu lle chi'n mynd, achos yn amlwg y prynawn dydd Iau wedyn, fydd fel ti'n dweud, y ffordd arall o gwmpas, lle fydd y marchogaeth yn cymryd y blaen, a wedyn os ydyn nhw yn union rhywun peth, mae rhaid i'r beirniad benderfynu wedyn p'un sy'n ei chael ei. Felly Rhisaf Max Kirsty fyna yn cael ei beirniadu gan David Davies fyna. Beth Hill wrth y ffrwyn. Maen nhw'n mynd trwyddo nhw'n go, Slickman un mae'r cwbl yn rhedeg yn dda. Odyn, mae'r stiwardiad yn ffres bwr yma, sy'n ni'n meddwl, yn cadw pethau symud yn weddol sionc yn y cylch. Chwarae teg iddyn nhw. Mae fe'n brofiad eitha gwahanol i'r beirniad i ddefnyddio marciau, os nad nhw wedi arfer yn diwedd. Ydy'n hollol. Dwi ddim yn dasg hawsa, mae rhaid bod chi'n deall y system mewn ffordd. Mae da chi'r 50 marc i ddefnyddio ni fe, ond chod dim byd yn berffaith, so da chi'n colli rhai o'r marciau top na, wedyn mae rhaid chi meddwl cyn dod rili, be da chi'n hwylio am yn y ceffyl neu y ffordd a fe'n symud i feddwl os bod yn neud rhyw camgymeriad faint o marciau da chi'n mynd i tynnu ffwrdd, neu oeddech chi'n edrych am canter da, neu trot da, neu pa mor dda maen nhw off eich coes, pethau fel ni. So mae sawl ffactor bydd
yn cael effaith ar y marc byddwch chi'n rhoi ar diwedd y dydd wedyn. Ie, wedyn, mwyn cael effaith ar y marciau yn y pen draw, mae'n bwysig iwso ystod eang o farciau wedyn, fel bod chi'n gallu wneud rhyw fath o wahaniaeth i'r lle maen nhw'n cael i gosod yn y diwedd. Beth sy'n gallu bod yn lletwydd falle neu diddorol mewn dosbarth lle mae marciau yn cael ei defnyddio yw falle bod efo chi'n rhoi i ennill, ond falle bod y beirniad arall ddim yn hoffi neu bod e heb mynd yn dda iawn, so falle ar diwedd y dydd bod yr un chi wedi rhoi i ennill y dosbarth lawr yn drydydd, bedwerydd neu hyd yn oed so mae'r marciau yn diddorol iawn. Dwi'n siŵr bydd y cystadleuwyr i gyd heddi'n edrych mlaen i weld pryd y marciau yn dod allan i weld y rheswm pam bod nhw le maen nhw. Bydda mi'n siŵr. Fi'n credu taw dan y wei Morwennas dan ni fan hyn. Ie, dwi'n meddwl 1537 yn y fe. Ie, gyda Jade Ripper fyna. Hi'n wedi bod yn wedi ennill. Dwi'n meddwl bod wedi ennill fan hyn yn llaw neu mae wedi bod yn y rhibannau, dwi'n meddwl. Mae wedi bod yn y rhibannau fi'n credu, a wedi bod yn rhibannau mewn llaw yn ddiweddar yn fwy lleol, ond yn eitha newydd o ran... Ydy, blwyddyn cyntaf allan, dwi'n meddwl, o dan gyfrwyau? Fi'n credu bod ti'n iawn fyna. Mae fe'n swydd hollol wahanol yn dweud. Ydy. Gweld, yn aml mae'r cyffyle falle sydd wedi wneud yn dda mewn llaw ddim yn gallu o reidrwydd cwpo mewn ffordd gyda gwaith dan gyfrwy, ond wedyn mae fe'n deyrnged i'w tymer nhw fi'n credu os dyn nhw'n gallu wneud y ddau swydd. Mae'n gwaith hollol wahanol i'r arfer pan bod nhw yn ei blynydde dangos yn ifanc, dydych chi isio bach o sbarc, bach o dan yn ei boliau, wedyn ydych chi wedyn yn treol tynnu hwnna ffwrdd wedyn erbyn marchogaeth. So mae bron yn debyg i'r dosbarth o dan ni peth cyntaf bore yma yn yr retrain of resources yma. Chydig yr un fath o steil ydych chi wedi mynd o chasto nhw rown, cael yr fflen allan a nawr ydych chi moyn bod nhw'n bihafio. So mae'n neis iawn gweld rhai yn dod trwyddo sydd wedi bod yn neud yn dda mewn llaw hefyd. Mae'n anodd yn dweud, mae yna linell rhwng cael digon o sbarc i ddenu llygad y beirniad a peidio dim gormod, fel bod ni ddim yn colli popeth gan byhafio felly. Yndi. Ac i'r raddau, mae'r un peth yn wir mewn llaw yw achos ti'n mysau gormod bod nhw'n methu trotian yn deudi neu methu cerdded neu... Na'n hollol. A beth sy'n mae'n odd falle i'r ceffio mewn ffordd, maen nhw'n cael blynydde, falle 3 blynedd neu falle mwy yn llaw le ydych chi ddim eithaf bod nhw yn torri fewn i ganter, ond wedyn ydych chi'n torri nhw fewn a wedyn ydych chi moyn bod nhw'n neud so wedyn mae fe'n hollol retraining of the brain mewn ffordd bod chi moyn bod nhw'n neud fath beth wedyn. Odi, mae fe'n waith anodd iddyn nhw gael eu pennau o'i gwmpas mewn ffordd. Vicky Smith fyna. Gyda Nant y Mynydd Alaw. Felly Zara Owen wrth i gwaith yn dal i fynd. Y
yn berniadu y cesig o dan gyfrwy 4 mlwydd. Fe gyfynnu. Dwi'n meddwl yr un Huey yw hon, yn efe. Huey Marian, falle fe yw enw. O bosib ti'n iawn. Honno eto dwi'n meddwl yn ei blwyddyn cyntaf allan o dan gyfrwy. Fi'n credu taw Pontlas Olympias dyn ni hwnna. Fi'n credu. Just o flaen Mr David Davies. Mae'n sgleinio yn yr haul. Mae'r tywydd yn berffaith bore yma mewn ffordd lawr yn dwe, achos maen nhw'n sgleinio yn yr haul ac eto dyn nhw'n chwysu'r lloer. Na, best of both o byddwn ni'n gweud, really. Mae'r hael allan ond dwi ddim yn rhy dwym. Achos mae'n eitha poth o dan y siacedi fyd, yn dwe. Ydy. Felly, Pontlas Olympia fyna. A nawr, Zara, mae siwr o fod yn tynnu tuag at diwedd y linell nawr. A mae'n drylwyr iawn, mae'n rhaid amser i bob un. Chi'n gweld i fyna yn trial arno grwn blaen. Mae'n bwysig bod i'n neud yr connection na efo'r ceffyl bod nhw'n trysto. Achos fel o'n i'n sôn gynnau, yr tro cynta hi iste arnyn nhw, mae'n rhywun wahanol i'r arfer. Mae'n lot i roed y ceffyl trwyddo. So na, chwarae teg. Mae'n neud job yn da. Odi. Felly yn y gogledd, mae gyda ni dosbarth 155, sef ceffylau hela i'w marchogaeth, cesig ac adferch 4 mlwydd ac yn uwch o bwysau trwm. Felly dyma'r tryma ni'n mynd i weld yn yr adran yma ar gyfer ceffylau hela. Louise Daly fyna wrth ei gwaith, fi'n credu yn marchogaeth yr un ola ar hyn o bryd yn y dosbarth yma. Mae hi wedi bod yn marchogaeth yr ceffylau hela i gyd bore yma, gyda Mr Nigel Peel yn berniadu y cydymffurfiad. Ac wrth gwrs yn hollol wahanol yn y de, mae y ddau hyn yn gorfod berniadu heb farciau. Felly mae tipyn mwy o drafod rhwng y berniad ar y diwedd, ynglyn â pwy maen nhw'n mynd i gael ar y brig, edrych am cydbwysedd rhwng y ddau. Wrth gwrs yn ddelfrydol, fydd y ddau yn hollol gytun. Ar un fyddan nhw moyn ar y brig, a neb yn goffod wneud unrhyw concessions. So 7 sydd wedi dod mlaen heddiw, 11 cais i ddechrau, so mae nifer da wedi troi allan sydd yn neis i'r beirniad a'r cystadleuwyr arall. Odi. Mae'n bwysig fi'n credu fel beirniad bod digon o bethau i berniadu fel bod chi'n gallu ffindo un chi'n rili moyn cael ar y brig, ac hefyd fel cystadleuwyr mae'n bwysig cael rhywbeth i fynd yn erbyn. Yn hollol. Felly na'r ddau fyna, Mr Nigel Peel a Louise Daly y beirniad. Fel nes i sôn yn gynt, maen nhw'n dechrau trafod nawr, pwyso mesur beth neu pwy bydd yn dod i'r brig ar diwedd y dydd. Ar hyn o bryd mae gyda ni 1634, sef Redemption Ground, gyda Krista Davies yn y cyfrwy, dan berchnogaeth wrth gwrs Lisa Davey, Redemption Ground hynny yw. Yn gogledd y cylch, mae gyda ni dosbarth 155, ceffylau hela i'w marchogaeth i gestig ac adferch 4 mlwydd ac yn uwch o bwysau trwm. Mrs Louise Daly yn berniadu'r marchogaeth, Mr Nigel Peel yn berniadu'r cydymffurfiad, ac ar hyn o bryd mae gyda ni Redemption Ground a Davies. Ond gawn ni weld pwy fydd yn aros fyna.
Felly fydd y ddau beirniad nawr yn trafod ac yn cymharu a mae'r het wedi diosg fi'n credu. Na, falle ddim. Dwi'n meddwl. Maen nhw'n mynd i gael cipolwg fach to arnyn nhw'n cerdded. Redemption Ground ar y brig. Redemption Ground yn geffyl sydd wedi ennill tipyn dros y blynydde dan gyfrwy fel ceffyl hela ac hefyd o dan cyfrwy inti. A fi'n credu bod yr het wedi diosg a neu na, maen nhw wedi tynnu Redemption Ground yn ôl i fewn i'r safle cyntaf. Felly Christa Davies fyna yn y cyfrwy yn edrych wrth i bodd. Fi'n credu bod hi'n chwilio i ffoced am rhywbeth. Mae yna fynt bach neu losin bach i Redemption Ground fyna. A yn hollol heiddi, llawn heiddi. Losiynen fach o ddiolch a da iawn. Dwi'n meddwl bod yn geffyl sydd wedi bod yn Horse of the Year show ar Royal International o'r blaen hefyd, dwi'n meddwl, yn yw e? Odi, mae wedi ennill tipyn dros y blynydde. Royal Cornwall, yn credu Royal Devon, a nawr y Royal Welsh. Felly yr hosglymau ar ei ffordd allan. A'r hosglym cyntaf, yr hosglym coch yn mynd i Christa Davies gyda Redemption Ground o berchnogaeth Lisa Davey fyna. Fi'n credu bod Redemption Ground wedi bod yma o blaen. Felly mae fe'n cael teitl newydd i'w enw. Mae fe'n edrych yn hapus iawn i fod fyna, yw e? Odi. Relaxed, neis. Mae'n gwybod i gwaith. Chli gweld fyna cymaint o asgwrn sydd gyda fe. Ac ar ôl hyn, byddwn ni'n gweld pencampwriaeth ceffylau hela yn ochr y gogledd. Felly dyna nhw enillwyr y ceffylau hela pwysau trwm Redemption Ground a Christa Davey fyna. Llongyfarchiadau iddyn nhw. In first place, 1634, Lisa Davey, Redemption Ground. Second place is 1638. Teresa Jones and Rose Gold of Moore. Third place, 1635. Delia Harris and Stradi Polga. Fourth place, 1641. Byron Moorcroft, Just Gangster. And fifth place is 1640. Janet Matthews, Rothlands, Ben Borwich. And in sixth place, 1642.
Well, Krista Davis, you have made your long journey from Cornwall very worthwhile by taking the heavyweight hunters here at Royal Welsh. How are you feeling up there? It's a little bit unreal, to be honest with you. There's not a lot this horse hasn't done, but to win here on the first time, absolutely brilliant. I was just going to ask you that your first time here, so he's added the Royal Welsh to his tally. I'm not going to keep you much longer because I know you're expected in the championship. Many, many congratulations. Llongyfarchiadau mawr a phob lwc. Thank you very much. Thank you. Winners from the classes in front of us now, from the class 151, 153, 154 and 155. And this is for the championship for the Blackburn hunters. Ond nawr yn y Prif Gylch, wrth gwrs gogweddol, pencampwriaeth y cyfle hela i'w marchogaeth. Felly mae'n braf gweld y dorf yn mwynhau bore yma, Lowri? Ydy. Mae weld yn go brysur yn barod, felly ar goli'n dda am gyfer y sio dda am gweld yr wythnos hefyd. Ie, gobeithio fydd hi'n aros yn sych. Ie, mae'r tywydd yn altro'n eitha amal yn yw. O'n i'n mynd siŵr beth i baco. Wel, fi di baco popeth, fi'n credu. Dwi ddim yn hawdd efo'r plant waith yw e. Nag yw, mae ddim. Ti'n iawn. Fe rioed wedi dod â cymaint sa'n credu. Na. A nawr, byddwn ni'n gweld y pencampwriaeth nawr ar gyfer cyffyle hela yn mynd heibio. Felly nawr fydd gyda ni yr cynta a'r ail o bob ddosbarth yn yr adran yma ar gyfer y cyffyle hela, gyda Mr Nigel Peel a Mrs Louise Daly eto yn gorfod trafod y cyffyle o'i blaen a dod i ryw gytundeb ynghylch a pwy fydd yn cael y brif wobr. Dyna i Rose Gold of Morn fyna yn ail yn yr cyffyle trwm. Dauntless Ta fyna a Chloe Owen yn ail yn y dosbarth ysgafn. Chloe a Ta Dauntless, yn ifanc iawn yn y dosbarthiadau yma. Mr Matthew Ainsworth fyna, yn ddyn profiadol iawn gyda'r cyffyle hela, wedi hen arfer bod ar y brig ar y lefel uwch a wastad yn gwenu chwarae teg iddo fe. Felly dyma ni pencampwriaeth cyffyle hela i'w marchogaeth. Fox Ridge Hiraeth fyna. Cyffil go ifanc gan Hilkins Gold Card gyda Matthew Ainsworth yn y cyfrwy. Matthew ddim wedi dod yn bell, wedi dod draw o ochrau hynffordd heddiw. Rose Gold of Morn fyna, yn edrych yn hollol cŵl. Ta Dauntless. Gwrs Chloe yn marchogaeth fyna a Mam Charlotte wedi bridio y ceffyl a'r rider fyna. Felly fi'n siŵr bod hi'n eitha nerfus ac yn eitha balch o'r ddau. Dyna ni Pembrey Kind of Gold fyna.
dan berchnogaeth Jane Davies. A Laura Taylor ar cyfrwy. Yna ni, Jessica Pritchard, sydd wedi cael bore wrth i bodd, fi'n credu, gyda Borderfield's Mr Titan. Nhw gyd yn mynd yn dda iawn. Mae gwaith caled i flaen y beirniad nawr i cael ei wneud y penderfyniad ar ei pencampwriaeth. Oes. Fi'n credu ni'n mynd i weld nhw gyd yn mynd ar garlam nawr. Maen nhw gyd yn paratoi. Bach o droi fan hyn, neu'n siŵr bod lle i gael. A Redemption Ground fyna. Ceffyl sydd wedi cael gyrfa a hanner i bod yn deg iddo fe. Ac yn dal i edrych yn ddigon ffres ac yn mwynhau ei waith gyda Krista. Banta nhw. Dyma ni dosbarth 156 sef y bencampwriaeth ar gyfer cyffyle hela i'w marchogaeth gyda Mr Nigel Peel a Mrs Louise Davey yn marchogaeth. A maen nhw wedi gweld nhw yn cerdded, yn trotian, cantybach ag ar garlam, a nawr maen nhw'n mynd i linellu lan yn barod i'r beirniad gael un cipolwg drostyn nhw eto. A fydda nhw yn gytun, chi'n meddwl. Fi'n credu mae hela wedi bod yn bwysig i'r ddau yn ystod eu hoesau, felly fi'n credu fydd rhywbeth tebyg gyda nhw mewn meddwl. Ond a fydden nhw'n hollol gytun. Gawn ni weld. Gawn ni weld. Lle na fe, Mr Nigel Peel. Mae fe yn amlwg wedi gweld y cyffyle yn agos, yn barod, wedi gweld ansawdd yr asgwrn, wedi gweld pa mor lan ac yn y blaen mae coesau nhw, neu myse unrhyw lumps and bumps, fel fydden ni'n gweud. A nawr cyfle i Louise Daly i edrych drostyn nhw, achos yn amlwg mae hyn yn wahanol yn diwe. Mae fe'n ddosbarth gwahanol mewn ffordd. Bod hi wedi gweld nhw i gyd, mae wedi marchogaeth nhw gyd, ond mae'n bwysig nawr bod y bencampwr yn gyfuniad o'r ddau beth a bod y ddau feirniad yn gytun. Braf i gweld nhw'n mynd nôl at y gilydd a trafod ar ôl edrych ar rhai nhw, so mae pawb yn cael o chwarae teg. Fel ti'n fi, maen nhw'n edrych yn fanwl iawn, a wedyn maen nhw'n cael sgwrs bach neu nod of the head neu rhywbeth, so bydd yn diddorol iawn i weld pwy bydd yn mynd â hi nawr. Mae'r ddau wedi edrych yn eitha hamddenol, fel gweld Gwen fach fyna, fi'n credu bod nhw wedi mwynhau beirniadu gyda'i gilydd. Pwy a wyr, fi'n credu dros y blynydde, mae'r ddau wedi bod wrthi amser hir, mae'n siŵr bod nhw wedi falle beirniadu gyda'i gilydd o'r blaen. Felly, na nhw yn cael golwg bach. Na, maen nhw falle wedi wneud penderfyniad. Mae yna rhyw bwyntio. Mae'r safon wedi bod mor uchel yn yr adran, so mae'n braf iawn i'r ddau yn o bod i pencampwr nhw'n mynd i fod o'r safon uchel. Odi. Mae'n bwysig yn ddiwedd fel beirniad bod chi'n cael y safon nhw. Mae'n rhaid bod yn siomedig os nag chi'n gallu cael o leia un o'r safon uchaf chi moyn gweld, fel bod yna bencampwr hyfryd gyda chi. Felly, mae'r het wedi diosg. Pwy sy'n ei chael? Mr Matthew Ainsworth fyna gyda Fox Ridge Hiraeth. O berchnogaeth Emma Allen, sef enillydd yr cyffyle ysgafn, ac yn cael y gil wobr mae'r enillydd y cyffyle trwm, sef Redemption Ground fyna, gyda Krista Davies yn y cyfrwy. Felly llongyfarchiadau i Matthew ag i Krista ag i'w bawb sy'n gysylltiedig gyda'r ddau yma.
And winning the championship rosette, the special 156, in the section, the ridden hunters, we have 1617, which is the lightweight show hunter mare, owned by Emma Allen from Carmarthenshire. Our congratulations to you, riding on Fox Ridge Pirag. So many congratulations to Emma Allen on winning the championship. And also in reserve, we have 1634. And that was the heavyweight show redemption ground. So many congratulations to you, and if you can show your appreciation, please put your hands together, show your appreciation. Llongyfarchiadau mawr i Mr Matthew Ainsworth a Fox Ridge Hiraeth, fyna pencampwyr y ceffylau hela i'w marchogaeth. Llongyfarchiadau mawr i'w cysylltiadau nhw i gyd. And winning the championship, the best shot in the hunters was 1607, which was Lily Mae Harris with Scrappy Harriet. And the reserve was 1638. And that's Teresa Jones with Rose Gold of Moore. We'll talk about Gary and Marky, and as we conclude this. Well, Matt Ainsworth, the 2:30 a.m. start from Hereford was worth it this morning. Hunter champion at the Royal Welsh Show 2025. Very, very much so. Yeah, super. And couldn't happen to nicer people. The guys that own him, they've got an organic tannery in Wales, and they're the only one. So, proper good supporters of the horse game, and that's how it should be. And what are the plans for this horse now for the rest of the season? This horse actually goes to the Royal International in a couple of days, and then he'll have a bit of a break then. I think you might both deserve a break. You've done quite a lot of riding this morning. Have you got more to do? No, we're done now, thankfully. You can go and pop some corks and open some champagne. Definitely. Well, llongyfarchiadau mawr iawn I chi. Many congratulations and good luck in the Supreme. Thank you very much. Dyma ni nôl yn y de gyda dosbarth 145 y cobiau Cymreig tan gyfrwy y cesig tro hyn, gyda Zara Owen fyna yn beirniadu'r marchogaeth, gyda David Davies o Friffa Ceilan sydd yn beirniadu y cydymffurfiad. Da ni bron i dod i'r diwedd, dwi'n meddwl, does dim stawl i ni fynd eto, so 2 neu 3 falle, wel 2 neu 2 dylen ni ddweud. Zara wedi cael gwaith caled bore yma. Odi, a mae dros hanner ffordd nawr. Mae'n gweld y golau nawr, mae'n siŵr. Odi, siŵr fod, mae'r meirch i fynd. A gan amla, hwnna yw'r dosbarth lleia. Dwi'n meddwl bod yna 25 wedi roed i enw ymlaen i hwnna, dwi'n mynd siŵr faint bydd yma.
Na, gawn ni weld. Mi'n siŵr fydd yn ddosbarth hyfryd ar ei cyfer yn beth, fel ni wedi gweld gyda'r dosbarthiadau eraill. Mr David Davies a Zara Owen wedi edrych yn eitha hamddenol yn y cylch bore yma, yn mwynhau, wedi ymlacio, yn gwybod be maen nhw'n edrych amdano fe. A mae'r hael yn gwenu hefyd, mae'n gwneud pob peth mwy pleserus. Odi, fi'n cofio bod yn y cylch fan hyn yn hollol stecs. Ie, does dim dal, oes e? Nagos, does dim dal. Ond diolch beth maen nhw wedi ail-wneud y ddeiar nawr yn y cylch yma, achos oedd e'n arfer bod, os oedd hi'n flwyddyn stecslid, oedd hi'n ofnadw yma. Mae adre yma, digwydd bod mae 2 llun i fod yn yr un blwyddyn, a fe'n whar ennill wel y dosbarth hyn, actually o'r cysig ar nebo Julian ar y bwrdd i llun, a wedyn nath yn wncwl i ennill ar dydd Iau fo March Adran Ec, a edrych ar y 2 llun, ydych chi byth yn meddwl ar un blwyddyn, oedd cyn bod nhw wedi ail-wneud y tir, so erbyn dydd Iau oedd hi yn frown, yn fod, a pob peth, so na, mae'n braf cael bod y cyffle yma, mae pawb yn cael chwarae teg nawr, un o'r diwrnod cyntaf, diwrnod ola, mae'r tir, mae fe'n dda drwy gydol yr wythnos. Dy fi atgof tebyg o ddod lawr ar y bore dydd Iau, achos ar y dydd Iau oedd yn arfer cael cobiad anghyfrwy, yn dod lawr ar gyfer dosbarth y cysig wedi lapio i choesau mewn bagiau plastig ac yn tynnu nhw just wrth ddod trwy'r cones ar top y cylch, a wedyn erbyn y lluniau ar y ddiwedd y bencampwriaeth, ond na ddim sôn am hosanau gwyn o gwbl, ond wedi mynd. A fi'n gweud wrth bobl sy'n edrych ar y llun, oedd 4 hosan wen gyda'i, chi'n methu gweld un. Felly mae yna cwbl ar ôl i ferniadu nawr gyda Zara Owen yn y Cobiau Cymraeg dan gyfrwy i gysig. Ond i ni yn mynd i adael chi nawr, ac yn ôl maes o law fydd David a Heledd, a gawn ni weld pwy fydd ar y brig. Felly wrth i ni edrych ar y rhan ddeheuol yr Prif Gylch, i ni dal i edrych ar y Cobiau Cymreig tan gyfrwy i'r cysig dros 4 blwydd oed. David Oliver ar y brig ar hyn o bryd? O fan hyn dwi ddim cweit yn siŵr. Achos ni wedi bod
y trefen ar hyn o bryd. Lly'r cesig dros 4 blwydd oed. Yn adran y Cofiau Cymraeg ac Zara Owen, y beirniad sydd yn marchogaeth. Zara wrth gwrs yn reiddiol o'r un ardal â fi. Ac yn un o'r cynhyrchwyr ac trinwyr prysura ar myd y ceffylau. Mae'n arddangos yma bob blwyddyn ac yn cympwyso rhyw 3 neu 4 ceffyl bob blwyddyn i sioe ceffyl y flwyddyn. Mae'n gweithio'n hynod galed. Dyn ni'n gyfarwydd iawn o gweld Zara yn ennill gyda'r ceffylau hela i'w marchogaeth ar ochr arall i'r cylch. Wel, dyna'r olygfa. Dyna'r cesig yn adran y Cofiau Cymraeg tan gyfrwy. Ac David Davies, Brydfa Ceilan a Zara Owen, y beirniad, wedi bod yn brysur iawn. A dyma'r safle mae pobl eisiau dal gafel arnyn nhw pan maen nhw wedi cyrraedd y brig. I ni yn edrych ar y cesig dros 4 oed gyda'r Cofiau Cymraeg tan gyfrwy. Ar y brig ar hyn o bryd mae Heolas Prydferth yn eiddo i Clare Hope. Clare Hope oedd yn trydydd yn y dosbarth blaenorol. Hefyd, so dwi'n siŵr fydden nhw wrth i boddau i aros yn yr un safle. Ac yn yr ail safle mae Alex Parsonage gyda casgob My Lady, sydd wastad yn cael ei dynnu fewn yn eitha uchel fan hyn yn y sioe rhywun ni gweld i yn cael ei dynnu fewn yn y gorffennol. Ac wedyn yn drydydd y Palomino, yr un blond. Ac wedi cael ei magu gen Russell a Penny Teague yn Pont Robert. A Zara Owen fyny'r beirniad wedi bod yn hynod o brysur ers y cystadlu 8 o'r gloch bore yma. A gyda'r cesig, o ran y siap, oes eisiau'r dyfnder fan hyn? Wel, yn dibynnu, fi lot o'r rhain falle ddim wedi bod yn cesig magu, a di'r dyfnder ddim yn naturiol yna, achos wrth gwrs dyn nhw heb cael hynna. Ond ie, mae rhai bod nhw'n benywaidd yn edrych fel bod nhw'n cesig yn del. Dwi'n meddwl bod gennym ni enghraifft dda o cesig yn fan hyn. Mae yna grŵp reit neis ohonyn nhw. Wel, os ti'n wardydd yn fan hyn, gweld Edwyn Prosser y dyn tal yn y cort, bod hi'n dechrau bwrw rhyw chydig fan hyn yn Llanelwedd. Maen nhw'n cyfri'r sgoriau a marciau. A mae'n swyddogol. Yr wobr gynta yn mynd i Heolas Prydferth. Yr ail safle yn mynd i'r Palomino. Sef un gaeth ei magu ym Mhont Robert gen Russell a Penny Teague. Yn dewis poblogaidd o ymateb y gynulleidfa.
Wel, casg y lady wedyn o'r ail safle mynd lawr i'r bumed. Ac o'n i'n gweld y stiwardiad gynne, a mae'r cydweithio rhwng nhw a'r beirniad wastad yn ardderchog bob blwyddyn yn dwi. Yndi, mae rôl y stiwardiad yn hynod bwysig, nhw sy'n cadw'r dosbarth i fynd, a ni'n siŵr bod yna trefn, bod pob dim yn rhedeg yn esmwyth, ac wrth gwrs y job pwysig iawn o cyfri marciau. Ac mae yna farciau cyfartal rhwng y cydymffurfiaeth a'r marchogaeth. Hanner a hanner. Ie, 50 i'r un, so mae'r cydymffurfiad, roedd y cydymffurfiad yn gallu rhoi fyny at 50 o farciau a'r marchogaeth yr un peth. Os oes yna cyfartaledd o ran y marciau, yn yr adran yma, cydymffurfiad sydd yn gael y dewis ola, so os ydy'r cydymffurfiad yn fwy, mae o'n mynd gyda'r beirniad y cydymffurfiad. A dwi'n meddwl mae hynna i gadw teip, bod y cydymffurfiad yn edrych am y teip Cymreigedd. Felly mae hynny, wrth gwrs, yn y sioe frenhinol yn holl bwysig. And results are in for class 145, our Welsh Cob mares in the section Ds. Thank you very much to all those who competed this morning. 24 in this class, a very healthy, well-attended class here this morning. So thank you to all those now retrieving the ring. And gyntaf felly, first place goes to 1551, Claire Hope with Heolas Cudfell. And Iron, second place, goes to 1557. Charlotte and Christine with Gathbath Classic Edition, written by Kay Maria Kane. And Trydydd, third place, goes to 1540. Serena Crump with Sanach Dino. Fourth place there goes to 1542. Michael Doran with Pontius Olympia. Fifth place. Dyna chi olygfa gosgeiddig ac un sy'n sicr yn dod â gwen i bawb yn yr eisteddle. Heolas Prydferth yn eiddo i Claire Hope yn fuddigol. Y dosbarth cesig dros 4 oed ar adran Cobiau Cymreig tan gyfrwy. Yn gosod pob cwrygwraeth i ni nawr o dyn nhw fynd o amgylch y Prif Gylch. Thank you very much for showing your appreciation there to our winners of class 145, the Welsh Cob mare 4-year-old over in the section D class. Enjoying the lap of honour in front of the main grandstand. Enjoying a good gallop there with your cheers and round of applause which every rising winner appreciates. Congratulade mawr I chi gyd.
Wel, Claire Hope o Benderyn, mae gyda chi ceffyl sy'n newydd ennill y sioe frenhinol, a fi'n gallu gweld bod chi bach yn emosiynol. Gwedwch wrthai hanes am y ceffyl yma nawr. Ok, hanes y ceffyl, mae cafodd i magu ar y ffarm ble ni'n byw, da Ieuan Morgan, a oedd hi'n anreg pen blwydd I fi yn 50. So, what a birthday present, eh? And Jess Price from Cardiff, you've done a lot of the work on her whilst Eleanor, your daughter, has been in university. Eleanor actually rode in the class before and was third. I know. Chi'n cael bore golau, wedych chi? Jess, what does it mean to you to have produced this mare to this standard? She's a real young baby and she's just so excited for the future on it, and she just went in that ring and you would have thought that she'd done it for years. I'm delighted with her. Well, I think Claire is very delighted as well. You've got a third prize winner and a winner. Good luck in the championship. Pob lwc gyda popeth. Da iawn i'r ceffyl hefyd. of Old Band Milan has come there for their continued judging here of section D's this morning. We are, as ever, grateful to our sponsors, Hoffwn Gylch, I Noddwyr am y dosbarth nesaf yma. We have Gwen Johansson joining us this morning in the Royal Box of the grandstand. So a very warm welcome to you, sponsors of this next class. And it's with pride that Burhurt's Stud and Riding School in Sweden are sponsoring here at the Royal Welsh Show again this year. Burhurt's Riding School use Welsh cobs for the juniors as well as their senior students. And so, of course, they feel they very much fit the sponsorship of the wooden Welsh cob. Felly, croeso mawr I chi yma I sioe frenhinol 2025. Felly mae yna ddosbarth newydd yn cael ei groesawu mewn i'r de yn y Prif Gylch. Y cobiau Cymreig tan gyfrwy yw'r dosbarth a'r meirch 4 blwydd oed a thrasodd. Y cesig wedi bod, ond tro'r meirch yw hi nawr. Ychydig yn llai yn cystadlu yn y dosbarth yma. 25 sydd wedi cyfrestru cystadlu, dwi'n gweld bod yna 1, 2, 13 wedi dod yn ei flaen. Gellir yna sawl ffactor fod pam bod llai yn dod? Wel, yn union, ac dwi'n meddwl yn yr achos yma, meirch, does ddim gymaint o meirch yn cystadlu yn y cystadlaethau yma. Mae lot yn nhw yn brysur yn cyfro cysig yn ei waith adre. Ond, mae'n braf cael gweld bod y meirch yma. Dych chi'n weld gymaint maen nhw'n behafio ac a sut maen nhw'n ymddwyn fan hyn yn y Prif Gylch. Ac mae yna dipyn yn digwydd yma. Mae yna digon o awyrgylch, digon o gyffro. Felly o ran y cydymffurfiad, I ni'ch atgoffa chi, yn beirniadu, mae'n ddrwg dy fi, mae David Davies yn wreiddiol o Forganog, ond bellach yn byw ar bwys Aberteifi. Mae Briffa Ceilan yn adnabyddus iawn. Dwi'n siŵr bod pawb yn abod llais I dad o Dr Wyn wedi bod yn sylwebu fan hyn yn y sioe frenhinol ers blynyddau. A mae David, wrth gwrs, wedi beirniadu'r adran yma yn y gorffennol ac wedi gwneud dipyn o feirniadu ar draws y byd. Ar y marchogaeth wedyn mae Zara Owen o Lambechайн rhwng Cwsoswall a'r Trallwng. Dyna'r ddoi, ochr yn ochr ei gilydd. A Zara, wrth gwrs, dwi'n hynod falch bod Zara wedi gael yr pwyntiad yma. Mae'n gwbl heiddiannol yn rhedeg busnes llwyddiannus iawn yn torri cyffylau ac yn cynhyrchu nhw.
Ac mae'n brofiadol iawn wedi bod wrthi, oedd ei dad hi'n torri cyffele fewn o'i flaen hi, a'i mam hi yn arbenigwraig ar troi nhw allan. Ac mae'n cystadlu fan hyn yn y sioe brenhinol yn aml iawn, ac wrth gwrs yn llwyddiannus iawn, wedi bod yn bencampwr yn adran y cyffele hela yw marchogaeth, ac wedi ennill fan hyn yn adran y cobiau Cymreig hefyd. Felly mae'n brofiadol iawn ac yn gwybod yn union am beth fydd hi'n chwilio wrth fod ar gefen y ceffyl. Dwi'n gwybod am neb sy'n gweithio'n galetach na i. Na? Mae yna llwyth o gyffyle fewn o hyd. Hi a'i dad a'i mam sy'n rhedeg y busnes. A dwi'n meddwl bod wrthi o hyd yn trio ffeindio bobl i weithio yna. Ac mae'n codi'n gyda'r bore. Mae'n tough cookie fyd. Torri cyffyle fewn. Mae wedi cael sawl anaf eitha difrifol yn cwmpa off y cyffyle. A mae'n... siarad efo Zara, God, just di brifo. No, you must carry on. Got to make a living. Fel maen nhw'n dweud, back in the saddle. Back in the saddle yn syth bin. So, yeah. A mae'n dangos bod enni gwad hi'n dweud? Yn bendant. A mae'n hollol, siwr o'r gair Cymraeg, ond yn assuming, to. Mae'n wych am beth mae'n neud, ac sa'n byd mawr amdani o gwbl, to. Y gwaith sy'n bwysig. Mae'n dangos bod hi'n rhoi pob peth mewn iddo fe. Dyma ni, yn rhan deheuol y Prif Gylch. Dyma lle mae pob beth yn digwydd ar hyn o bryd gan bod na dywelwch yn yr ochr gogleddol. Y cobiau Cymreig tan gyfrwy sydd dan sylw ar meirch 4 blwydd o'd a hanner. A gyd ti'n gweld y gwahaniaeth yn syth wedi'r cesig i fynd yn dwyt gyda'r meirch? Ie, ti'n gweld bod nhw'n lot mwy gorywaidd. Mae nhw'n edrych yn lot mwy o drwch iddyn nhw ac ie. A ti'n gweld fan hyn, mae bob un yn rhoi chydig bach mwy o le. Gymaint yn gystadlu yn y dosbarth yma, ond mae pawb yn rhoi le i'w gilydd i wneud yn siŵr bod y meirch mae'n bihafio. Felly mae'n y barch i'w gilydd, ie? Yn bendant. 11 sy'n yma yn y dosbarth yma, a dyma ni y ddoi sy'n beirniadu ochr yn ochr o'i gilydd, a braf gweld y ddoi yn cael rhyw air bach wrth gael golwg cynta, ac i ni'n pwysleisio bob blwyddyn pa mor bwysig yw hi i gael yr cyfle i wneud yr argraff cynta yna. Yn bendant, ac Zara Owen yw'r ddynesydd yn beirniadu'r marchogaeth, a David Davies sydd yn beirniadu'r cydymffurfiad, a fydden nhw'n cael cipolwg, cael gweld pob un o'r rhain yn mynd, cyd yn penderfynu tynnu nhw fewn, ac wedyn fydd Zara yn cael cyfle i marchogaeth pob un ohonyn nhw, ac yn rhoi marciau allan o 50, ac wedyn David Davies yn cael tynnu'r cyfrwy a gweld y anifeiliaid. Wedi stripio nôl ac yn rhoi marciau am gyfer y cydymffurfiad, a wedyn rhaid ni efo'r marciau mwy wrth gwrs sydd yn ennill ac yn cael y gosodiadau yn y dosbarth. A beth sy'n wych i weld yw mae Zara Owen sydd yn mynd i fod yn beirniadu'r marchogaeth. Mae yn y canol, mae'n cael gweld y ceffyl yn symud ac yn ymateb i'r meistr arferol wedwn ni, ond wedyn ni fydd hi'n cael profi yr injan i hunan fel petai. Bydd, a mae wedi gwneud job arbennig arni yn barod bore. Mae wedi bod yn gofyn i'r cyffyle mynd trwy'r y paces gwahanol ac wedi bod yn amyneddgar iawn efo ambell un o'n nhw falle sydd ddim cweit mor fodlon, ond pawb wedi cael yr un cyfle ac mae wedi reidio nhw'n arbennig o dda. A ti'n gweud, nes ti ddefnyddio y geiriau tough cookie i ddisgrifio Zara, mae wedi cael sawl codwn? Torri cyffyle fewn fel proffesiwn ac cynhyrchu cyffyle ran bobl eraill ar gyfer y sioe, ac wrth gwrs wedi cael ambell i noc mewn ffordd, ond mae'n anhygoel, mae syth nôl i fewn i'r cyfrwy ac dim ffwdan efo'i. Yn cydweithio gyda'i rhieni? Ie, Gwyn a Janet Owen o fferm Glanbrogan yn Lanfechain,
ac y Gwyn wrth gwrs wedi bod yn torri cyffylau ar hyd y blynyddau. A'r teulu ar Rowyn sy'n Garth Drenewydd wedi bod yn clwm ar ffylau. Ond Janet i mami i'r un sy'n gyrru'r dangos. Hi sydd yn really yn gefn i Zara, mynd off i'r sioe efo hi sy'n paratoi'r cyffylau tra bod Zara yn cystadlu. Felly, mae o'n deulu sydd yn dod at ei gilydd, a mae gen Zara 2 nith fach hefyd, sydd wedi bod yn helpu dros y blynydde, ac mae yna nith hyd yn oed llai rwan sydd â diddordeb yn y ffylau. Felly mae'n wych i weld y parhad na'r genhedlaeth nesaf. Wel, dyma nhw rwan, mae'r beirniad, mae stiwardiad yn arwyddo bod yn amser i garlamu, ac o'n i weld nhw'n fynd o flaen yr eisteddle. Gems the Rat Pack sydd fan hyn, yn eiddo i Helen Meredith, allan o'r march, Thorny Side the Toff a'r gaseg, Thorny Side Tina. Gyn i wedi cael chydig bach o law erbyn hyn, ac sy'n ni'n tybio bod y glaswell yma yn slick. Fydd y nerfau bach yn fwy sigledig. A mae wych i weld y cyfle gael nhw i garlamu, a mae yn rhoi rhyw chwistrelliad o egni i'r eisteddle fan hyn hefyd. Felly digon yn digwydd fan hyn yn rhan beheuol y Prif Gylch. A mae'r ddisgybleth a'r meistrolaeth sydd gyda nhw i allu hala nhw i garlamu, ond wedyn ni y rheolaeth na wedyn ni arafu. A dyna be fydden nhw'n edrych am hefyd, bod pan ych chi'n gofyn i'r ceffil agor allan, bod nhw'n neud, ond bod nhw'n gallu just tynnu o'n o'r rheolaeth na i weld bod y ceffil wedi cael ei hyfforddi'n iawn. Pob un wedi cael cyfle i garlamu. Lle fydd na dynnu mewn cyn bod gwaith y ddoi feirniad yn dechrau o ddifri. Wel, maen nhw'n tynnu be dwi'n gweld hyn, Llynhelig Mr Jones yw'r cyntaf i fewn. A march ddi. Stiwardiad yn tynnu nhw fewn fel wrth mae'r beirniad wedi gofyn. Ni'n gweld bod yna chydig bach o law wedi dod. Stiwardiad yn ei coti erbyn hyn. David Davies wedyn sydd yn edrych ar y cydymffurfiad yn reiddiol o Forganog, ond yn byw yn agos i Aberteifi. A fe yw pennaeth Coleg Gelli Aur. Wedi bod yn bennaeth ar ysgol Coleg Gelli Aur. Wrth gwrs y teulu y Brydfa Ceilan wedi bod yn anghlwm efo'r gymdeithas ers cenhedlaethau. Ac David wrth gwrs yn cario ymlaen y gwaith yn wrth i dado gyda'r Brydfa. Ac erbyn hyn yn cynnal podlediadau from the world of Welsh ponies and cobs sydd ar gael ar Spotify. Ac so yn reit diddorol mae o'n mynd at brydwyr a pobl sydd yn cystadlu a gofyn rhyw set o patrwm o gwestiynau. A mae'n i ni fel pobl magu, maen nhw'n diddorol iawn. A mae wych i weld bod na ateb i'r galw, ond os e bod na bodlediadau, bod na, achos wyt ti weithiau eisiau gwybod pethau mewn dyfnder a trafodaethau, clywed trafodaethau. Mae o fel bod o'n parhau gwaith i dad o'r rili. Oedd Dr Wyn yn hynod yn falch iawn bod o'n wedi rwyddo y gymdeithas yn well a neb ac wedi ysgrifennu llyfrau yn cadw'r frwdfrydydd na'r diddordeb yn y bridiau. Mae o fel bod David erbyn hyn yn trio cadw hwnna i fynd, ond wrth gwrs yn yr oes dyn ni yn efo wedi symud mlaen chydig bach podlediad yn hytrach na llyfrau. Ydyn, maen nhw'n ddiddorol iawn.
Ac o ti'n gyfarwydd iawn a Dr Wyn Davies? Wedi cael y cyfle, mae Dr Wyn yn gymeriad y hanner ac fydde ydych chi'n cael bob hyn a hyn llythyr gyda fa. A dwi'n siŵr o lot yn gael yr un peth a rhyw gwybodaeth wedi ffeindio rhyw erthygl am cobiau neu merlod o'n ardal i yn meddwl fysa gynnau diddordeb. O, felly yn rhoi gwybod i ti am bobl o'r ardal di? Dwi wedi ffeindio hwn. Mae cartre teulu ni y dafarn yn Cefn Coch yn hanesyddol yn gartre i'r threadgulls. So mi oedd ar stad rhywbryd, stad William Lort. Ac sargeon oedd wedi, oedd yn blaengar mewn datblygu fatha artificial limbs. Mae gennym fo practis preifat yn Llundain, llwyth arian, di prynu'r stad ochrenni, a dynyddio fo fel rhywle i fynd i hela gyda'i ffrindiau. So oedd yna Bert a George Threadgill, rhyw 5 troedfedd oedd nhw apparently. Dwi'n yn cofio nhw, ond oedd nhw yna cyn i deulu fi mynd yna, ac oedd nhw'n trafeilu merch blynedd yn ôl, y merch i Meirig Jones Mathrafal oedd yn enwog, ac nhw oedd yn berchen tad Mathrafal, un o'r merch mwyaf enwog, Mab y Brenin oedd ei enw o. Oedd wedi ffeindio erthygl am y Threadgulls ac anfon nhw ato ni, yn gwybod bod ni'n byw yn yr un lle. Mae gallu olrhain hanes llinach yn dweud y ceffylau yn ôl. Mae'n fusnes diddorol iawn yn dweud a gweld sut mae'n dod mas weithiau yn gryfach wrth i ti fynd mlaen ar hyd y cenedlaethau. Dyn ni'n gymdeithas mewn ffordd, gen i lot o bobl sy'n hoff o gystadlu, ond falle mae'r nifer o bobl sydd â diddordeb yn y gwaed falle wedi lleihau rhyw chydig. Ac i fi, dyna lle mae'r diddordeb yn y gwaed a'r llinach a beth sydd wedi bod yn llwyddiannus. A dwi'n meddwl bod y pobl sydd â diddordeb yn y gwaed, maen fel anoraks fel train spotters. A diddordeb cael gweld beth sydd wedi croesi efo be. Wrth i boddau mynd trwy'r catalog i gweld pwy ceffyl sydd gen i fan hyn a sut mae'n cael ei magu. Fel ni'n gweud, ti fel dy dad, neu ti fel dy fam. Yn union, a gobeithio bod fi ddim. Ond dyna, dwi wrth y modd efo hynna. Oeddi yn ddiddorol gallu gweld sut wyt ti'n cymysgu'r gwahanol wad i weithio gydag ac i weithio i weld... Dwi'n credu ac yn bendant cael edrych be sydd wedi gweithio i bobl eraill hefyd. So mae gennym ni wastad diddordeb mynd i'r seli, i'r arwerthiannau, i'r sioe cywion yn y geiau i weld reit. Dwi'n licio hwn. Sut mae'n cael ei magu, os yna gwaed yn debyg, os gennau rhywbeth fysa'n croesi'r un fath. A dwi'n meddwl bod lot o bobl yn ei hynna, mae'n wrth i boddau, chi'n gweld nhw yn y ffair ei fan hyn, pawb efo catalog yn nodi pethau, mynd adre. Ti'n gweld nhw gwmpas y cylch yn dwyt? Mae hwn di magu yn debyg iawn i gasig sy'n ei adre, fysa'r march yna'n gweithio ar. Fi'n cofio rhywun yn deitha fi rhywbryd, sy'n ni'n gallu, a rhywun oedd yn llwyddiannus iawn, ac oedden nhw'n deud, sy'n ni'n gallu byw 5 neu 6 bywyd, a os ni dal ddim yn gwybod pob dim sydd i wybod am magu cyffylau. Bod chi'n dysgu wrth chi'n mynd mlaen hefyd, bod nhw'n gallu byw am blynydde a dal yn dysgu o hi gyda magu cyffylau. Mae'n atgoffa ti o y cynllunio manwl a buddsoddiad yw byd y ceffylau. Mae'n ffordd o fyw ac wyt ti'n buddsoddi neu bydd y ti'n gallu wneud e? Na, dwi'n meddwl o ran mae'n flwyddyn, 11 mis yw'r cyfnod gestation period efo ceffyl, felly ydych chi'n cael un cyw bob blwyddyn. Felly mae cael cywion blwyddyn yma yn ffrwyth o llafur blwyddyn diwetha, so mae o'n, Ti'n mwynhau'r elfen yna? Ynddo, mwy na'r dangos neu byd y magu ar gwaed. Ife? A gweld sut mae pethau'n datblygu. Beth sy'n gweithio, beth sy'n dwi wrth y modd efo hynna. A mae'n a lot, os ni'n meddwl, mae'n a lot yn y byd yr un fath.
bod gen ni lot o bobl sy'n gystadlu, a maen nhw'n hoffi angen o ddangos hefyd. Ie, y pobl sy'n, y breeders, y rhai sy'n magu sydd yn, nhw yw sylfaen y gymdeithas. Zara Owen gyda'r march Erwfforch Carwyn. Dan berchnogaeth Ashley Dawson yn cael ei dangos heddiw gen Kelly Morris. Ond Zara Owen y beirniad sydd yn trio cael tiwn allan o'n efo. Lic hwnna? Tiwn allan. Tiwn. Angen tiwn. O, sy'n wish. Ac yn y darn yma, ni'n gweld yr rheini sydd yn helpu o'r stable yn dod mas, yn cael y cyfle i ddod ar bwcedi, ar brwsys. Felly, maen nhw'n dod lawr wedyn i... Mae'r beirniad cydymffurfiad angen cael gweld nhw heb y cyfrwy. Felly, maen nhw'n dod i helpu allan yn y cylch wedyn. Faint o waith yw hwnna wedyn, achos yn amlwg mae'r cyfrwy ar y ceffil, mae'r cyfrwy wedi bod ar gefen y ceffil, felly wyt ti eisiau gwneud rhyw fath o... Just gleidio nhw chdi bach, so, welwch chi, fydd na chwys, neu patches chwys lle mae'r cyfrwy wedi bod, achos bod nhw wedi gweithio'n galed, ac felly maen nhw just wedyn yn cymryd y cyfrwy ffwrdd, rhyw sglein, rhyw ymbincio, yn brwsio'r mong a'r cynffon hefyd, a just neud siŵr bod nhw'n edrych yn dda i'r beirniad cydymffurfiad, fel tys nhw mewn dosbarth mewn llaw. A mae rhaid cofio, mae amserlen yn bwysig. Mae amserlen yn bwysig i'r sioe yn gyfan gwbl. Mae'r dosbarthiadau yn gorfod rhedeg i drefen i amser. A wedyn ni, mae hwnna falle yn bwysau ar y beirniad. Wrth gwrs. Yn bwysau ar y pobl sydd yn dangos. Mae gyd yn cyfri. Mae'r siwadyd yn gorfod gwneud job a cadw llyged ar faint o amser maen nhw'n cymryd. Dych chi'n rhoi chwarae teg i bawb sy'n gystadlu. Mae pawb wedi talu rhan arian i gyfrestru, i gystadlu yma, ond dwi'n cofio un beirniad yr adran adith i ryw flwyddyn, glamp o adran, oedd y steward yn dweud 10 munud arall yn y dosbarth yma, please, 5 munud arall yn y dosbarth yma, come on, so, ac oedd hi'n dweud, mae'n rhaid nhw, wrth gwrs, neud siŵr bod yr amserlen yn hedeg yn iawn, ond y pwysau wedyn gyda steward, bod nhw'n glein iawn ac yn briliant, just... Job o waith. Ie, job o waith ydi. So, ie. A dych chi'n mynd ystyried hynna o eistedd fan hyn? Neu gwylio ar y sgrin adre? Ie. A fel wyt ti'n gweud, mae pawb yn feirniad o gwmpas cylch yma. Ond pan i chi torri'r holl beth lawr i weld yr cogiau bach, mae i gyd sydd yn gweithio i wneud yr peiriant anhygoel me, fel sioe i weithio, dwi'n Mae yn theatr pan ti'n meddwl amdani. Yn ddi, wrth gwrs, ac mae yna bobl fel ni sydd â diddordeb yn y cyffelydd ddod yma, fel sy'n gapel hieddoli, ond mae yna bobl eraill o'r cyhoedd sydd jyst wrth i boddau dod am diwrnod allan yn cael chwarter awr neu 10 munud yn y steddle, gwylio'r cyffelydd ymlaen i'r atyniad nesaf wedyn. So mae'n job. Edward and his wife Ross have enjoyed sponsorship of Wooden Cobs over the past 13 years. Sir Garnarfon yn gwfi y sioe leni. A Sir Garnarfon yn cael ei gynrychioli'n arbennig o dda gan Merched y Wawr gyda llaw. O wir? Dos i lan gynne. A cefais bigau ar y man. Dys i ddim yn ôl i fi, cofia? Na. Mae ti ennill dyfar am enyn gynta. Wrth gwrs, y llys gynhadwr, y sioe frenhinol, wedi bod yn brysur iawn i Sir Gaernarfon ac Rhys Seifion Griffith, ac wrth gwrs Rhys yn rhan o brifdfa Tremynoddfa, Tremyrwyddfa yn magu ceffylau gwedd ac wedi bod yn pwysig iawn yn blaengar ar wrth gwrs newydd am eleni yw pentre y ceffylau trwm. A mae'n siŵr byddwn ni yn gweld ac yn clywed mwy am hynny pan ddawi i ddornod mawr y cyffylau trwm. Mae'n y gystadleuaeth newydd eto leni ar gyfer y cyffylau trwm. Neu byddwn ni'n gweld mwy ohonyn nhw yn dod i'r Prif Gylch. For August, but he is very active, as you will see.
And he enjoys the judging and enjoys the travelling and also showing and seeing some of the wonderful animals that come in front of him. He has judged at the Royal Cornwall, the Royal Windsor and in Dublin, and has done the hunters 3 times at the Royal International. And he has judged here also on the hunters at the Royal Welsh Show. So thank you and welcome here to Gylch, and I hope that you have an enjoyable time judging these animals on the cobs for you. And then on the opposition section, there will be Miss Rachel Thomas from Pentre Bailey Bridgend. As I said, she has spent 30 years in the construction industry and is now a researcher for the South Wales Police and runs her own holiday cottage business. She has never worked with horses but has had them as a hobby all her life. She is a farmer's daughter and both her parents and her brother were horsey when growing up. As an adult, she has shown a bit of everything from Welsh Section Cs to hunters. She first competed at the Royal Welsh at the age of 5, but it took 35 years for her to win, she said. I've had every colour rosette except red. When I was 40, I won the ROR Championship. So sometimes these things come to those who wait, and the pleasure of winning after so many years of supporting the show must have been very special to you at that time. So, diolch yn fawr iawn I chi yn dod yma, y pnawn yma, and I hope that you have a good afternoon of judging the cobs. Wel, mae yna ddoi lais wahanol. Rob Jones fydd fan hyn a gyda cadw cwmni yw Beth Simons. Croeso nôl Beth. So, i ni ar yr de, yndyn ni, oedden yn gweld yr dosbarth diwetha o'r Cobyn Cymraeg o dan gyfrwy, wrth gwrs, a'r holl bwysig meirch. Beth, mae dy fi di yn dyfer Cobyn Cymraeg. Mae cwpl o'r Cobyn Cymraeg wedi bod gyda ti o dan gyfrwy. Ti'n gael beth o lwyddiant? Beth wyt ti'n meddwl am y dosbarth hyn? Sydd wedi dod ymlaen, ond eto mae yna ansawdd da o'n blaen ni, felly dwi'n mynd dryst i gyd. Na, na beth sy'n bwysig, ynddi fe? Dyna beth sy'n bwysig, wrth gwrs. Mae'n amser bach anodd fynd i ddangos, wrth gwrs. Mae digon yn mynd mlaen, thnos hyn, ynddos trwy'r wlad. Ar rhan y cyffyle Cymraeg, mae'r sioe Royal International diwedd o'r wythnos a ymlaen, ynddi fe? Odi, fi'n siŵr fydd sawl un yn mynd o fan hyn yn
cystadlu wedyn ar ddiwedd yr wythnos yn Hickstead ar gyfer y Royal International. Ni'n gweld Llanar Seldom Seen fan hyn, gyda Zara Owen nawr te yn nosbarth y meirch. Ceffyl sydd wedi cael gyrfa go lewyrchus o dan gyfrwy a gyrfa hir hefyd. Chwarae teg iddo fe? Wrth gwrs, mae'n rhaid gweud, ni wedi canolbwyntio ar y copi Cymraeg neu'r copi ar gesig ar adferch ar merch. Mae yna chans o gystadlu arall yn hwyrach yn wythnos yn y sioe frenhinol, ond oes e? Oes, mae yna ddosbarth ar gyfer cymhwyso i sioe cyffil flwyddyn ar dydd Iau ynghylch ceffylau. Felly, falle fydd na un neu ddau yn aros ar ei gyfer e. Wrth gwrs, mae yna rhai wedi cymhwyso yn barod ar gyfer sioe cyffil flwyddyn. Y ddau cynta, y tri cynta yn y dosbarth yma ar hyn o bryd, y tri wedi cymhwyso'n barod, sef Llynhelig Mr Jones, Tireinion Llew a Erw Fforch Carwyn, yn barod wedi cymhwyso eleni. Ac yn dangos, wrth gwrs, bod sioe ceffyl y flwyddyn dim bopeth. Mae'r sioe frenhinol yn holl bwysig yn diwedd. Ydy, mae'n un o'r biggies i ticio. So ar y brig ar hyn o bryd, o'n i'n gweud beth wedes ti'n fyna Beth i Llwynhelig Mr Jones yn y fe, Sarah Redman. Ie, na ni asur pac yn y cyfrwy. A wedyn mae gyda ni Tireinion Llew wedyn yn ail o eiddo Daniel Garner gyda Vicky Smith yn y cyfrwy a hwnnw yw'r enillydd sioe ceffyl y flwyddyn llynedd a best of breed. O, dde wir? Yn Olympia oedd. A dyma'r ddoi sy'n ar y brig. Pawb yn edrych yn eitha hapus wedi ymlacio. Odyn, mae cawod bach wedi dod, mae hwnna wedi cael y tymerau lawr tyma bach. Mae eitha ffresh ar hyn o bryd mas yna. Fydd hi'n twymo lan am sef ddeiff at diwedd yr dosbarth hyn, fi'n siŵr. Bydd fi'n siŵr. A'r ddoi ferniad, wrth gwrs, Robin Sharp ag Zara Owen, wrth gwrs, a David Davies. Ie, siw gymaint o sawl adran mewn lama. Gwaith da, yn dyfarn di, o'n i'n sŵn yn gynharach, ti'n gwybod, fi'n credu mae Zara yn ffefryn mawr i fi, fel person, ag fel mae wedi berniadu o dan gyfrwy. Beth o beth i, David, beth ti'n credu bydd e'n edrych am yn yr adran hyn? Fi'n credu fydd e'n edrych am rhywbeth sy'n symud yn eitha cywir ar gyfer cob, a fi'n credu fydd e'n edrych am rhywbeth sydd o deip poni, fi'n credu, gan fod e, wrth gwrs, yn bridio yr adran A ar hyn o bryd, ond wedi cadw cobiau yn dros y blynydde. Oedden wir, wrth gwrs, yn fab i Dr Wyn Davies, yr enwog Dr Wyn Davies. Yr enwog Dr Wyn, ie. Ac wrth gwrs, fydd David wedi dysgu a gweld digon trwy fywyd wrth bod yn fab iddo fe. Fi'n siŵr. Ac te. Stiwardiad wrth i gwaith. Wrth i gwaith, fel o'n i'n gweud, o'n i'n sôn yn gynharach bod na marcs i gael. Mae ddim byd o'r rhy official, ond fe, beth yw e, 15 a 15? 15 a 15, ie, felly fydd Zara Owen yn rhoi 15, neu marc allan o 15, a fydd David Davies yn neud yr un peth, a wedyn y cyfanswm sy'n ei chael hi. Felly David Davies just yn aros am y nesaf, neu felly bod wedi gorffen erbyn hyn, a Lanley's Dictator yn mynd nôl i'r linell gyda Zara Owen nawr. Diddorol, mae'n cael ei farchogaeth gan Harriet Glenn, a mae mam Harriet hefyd yn y dosbarth yn farchogaeth llawn brawd i hwn de. Felly hi wedi bridio y ddau farch a wedi'n imherchu Harriet sydd yn yr ysgol rasio ar hyn o bryd. O, di wi? O, di. Felly, o'n i'n mynd syni gweld Harriet yn carlamu gyna. O'n i'n sôn Beth pan gyrraedd sy'n peth cyntaf fi o hyd yn edrych am yw'r cae, yw'r cylch. A siwr gymaint o waith ydw i'n mewn, ar ôl y tymeredd mor uchel a'r tir yn llosgi ac yn galed. Pleser gweld bod y gymdeithas wedi rhoi tipyn bach o waith i gael y cylchyn yn berffaith am y diwrnod hyn a'r diwrnod i'w, wrth gwrs, am bopeth o dan gyfrwy yn y sioe frenhinol. Ond fel rhywun sydd wedi cwmpo
o flan y Wel, fe dorf rhaid ni glywed y bwy ti'n ni mewn amser. gyda'r ceffyl a wedi cael yng ngnocio allan. Do fe? Do. Ar y bore a na lle o'n i mas am spel fach o flan y dorf, fi'n falch bod nhw ddim nawr yn dyfrhau fe ar y bore. Achos oedd hi'n rhy llithrig y bore ni. Ie, na'r trwbl wrth gwrs yn fe. Na'r trwbl. Oedd yr adran y Cobyn Cymraeg yn arfer bod ar y bore dydd Iau yn dod e, ond fi gaethon ni lesson fach yn dod e, cwpl o flynydde nôl pan oedd y cylch hyn fel pwdell ar ôl yr anifeiliaid mewn llaw. Ie. Dyw hwnna ddim yn rhwydd i geffil o dan gyfrw i ddangos hynna yn dweud. Na. O'n i'n gweud gyda, o'n i'n lwcus iawn i gael y bencampwriaeth y flwyddyn falle oedd ti'n siarad amdani 2009, achos o'n i'n dysu lawr ar gaseg mewn bagiau plastig dros i choesau ac erbyn y diwedd oedd dim sôn am y Sani Gwyn. A dyma Zara. Mae wedi cadw i sedd trwy'r dosbarthu i gyd. Mae wedi gwneud jobyn bach digon da, yn dywy beth. Odi, a mae'n tynnu nawr, fydd hi ddim yn marchogaeth 60, ond fydd hi yn marchogaeth siwr fod 50 o gyffle, a mae'n tynnu at y diwedd, a mae dal i edrych yn daclus ac yn broffesiynol fyna, felly... Mae. Chwarae teg iddi hi, pob chwarae teg iddi. Ond beth yw ei gwaith hi, neu fe. Mae hi yn, fel arfer, o'n i'n gweud, fel arfer, mae Zara yn cystadlu yn y bore yn y pen arall o'r cylch hyn yn y cyffyle hela. Odi, a na chi ddynes sy'n gweithio'n hynod o galed. Ond sen ni'n meddwl bod hi'n marchogaeth 50 mewn bore. Na. Fel arfer. Na, ond mae digon ffit wrth ni. Odi. A gofyn bod ti'n... Ia, fi'n cytuno. Fi'n credu mae yna 2 ar ôl yn y dosbarth. Ia, dyma ni nawr y llawn brawd wedyn, Lanley's Express, gyda mam fyna. A bleser i'r teulu yn dy fe. Ie. A yr un cyntaf, welwn ni, y brawd cyntaf, dim y cyffil ti flaen i ni nawr, oedd The Dictator, Lanley's The Dictator, fe mae hwnna'n gael tipyn bach o brofiad a tipyn o lwyddiant dros y blynydde. Mae'r ddau dros y blynydde o chwarae teg iddyn nhw. Mae'r ddau wedi bod yn sioe ceffyl flwyddyn, mae'r ddau wedi bod yn Llundain ac yn Royal International. A hwn? Hwn hefyd, y ddau. Ernie ac Eric i nhw. A fi'n credu taw Eric sy'n ni fyny. Eric sy'n ti flaen i nawr. Ernie. A wle mae'r teulu? Lincolnshire fi'n credu, ond fi'n mynd hollol siŵr ag gwir. Rhaid gweud mae'r sioe frenhinol yn tynnu bobl dramor. Wel, es i mas i gael brec bach, ti'n modd a just cerdded o fan hyn i fyna, ti'n pawb. Australia, Amerig, Iseldirodd, a hanner yr Iseldirodd ar y maes ma wedyn ni, ynddo nhw? Odyn. Ie, ac wrth gwrs pawb sydd yn gallu watcho ar y we ac ar y teledu wrth gwrs, croeso i nhw. Bod pwy amser rhywun Australia, ond ges i neges ytho rhywun yn gofyn rhywbeth i fi. Mae nhw'n lan yn hwyr. Credu bod na un wedi dod lawr gyda ni yn y dosbarth yma o'r Alban. Oes, coed newydd Quantum Leap fyna gyda Katie Common. Te wedi wneud siwrne go hir i fod yma. Ond braf gweld pawb yn tyrru yma. Ydy, yndi wi. Yndi wi. Odi, mae'r de y cylch wedi bod digon fysi ar Cobyn Cymraeg yn diwe. Odi. Fi'n credu y dosbarth gorau siwr o fod oedd yr adferch, yn dyfe? Y dosbarth mwyaf o ran niferoedd heb os. A wedyn, oedd na dosbarth hyfryd o gestig hefyd i chwarae teg. A wedyn, pan ti'n meddwl, dim ond 11 sydd o'n blaenau ni, ac eto mae'r 3 sydd ar y brig yn barod wedi cael eu tocyn i'r sioe ceffyl y flwyddyn, llun yma'r ansawdd yma hefyd. Ie. Mae Zara yn dechrau blino, fi'n credu, a ti'n gallu deall pam. Fi'n gallu deall, ond mae'r diwedd bron fod na. Ie. Edwin Prosser wedi bod yn stiwardio iddi, trwy'r holl beth, yn neud yn siŵr bod y stirrups o'r hyd cywir. Lan na hi.
Dyr e man Sara bach. Un spin bach to. Mae gyd sta ti'n neud. Pob chwarae teg iddi, mae di rhoi yr union rhywun siawns i bob un ohonyn nhw. A mae hwnna'n bwysig yn diwe? Mae mor bwysig. Odi, gallu di ddim weid bod Miss Zara Owen wedi ddim rhoi bob shot a bob siawns i bob un. Ie, wir. Ac gan bod ni'n gweld y diwedd i gael i ferniadu o flaen y beirniad i atgofio taw at dachrau y beirniadu y dosbarth hyn, y cobyn Cymraeg, y merch o dan gyfrwy. Ar hyn o bryd Sarah Redman a llwyn helig Mr Jones sy ar y brig. Un Mr Jones i'r llall, ond ia bydd yn aros ar y brig. A beth mae rhaid gweud, fod ambell waith mewn dosbarth wyt ti'n gweld ambell i geffil sydd yn mynd yn wael. Hwn ia, achos marchogaeth Zara, fi ddim wedi gweld dim byd yn mynd yn rhy dwp wyt ti? Na, ddim o gwbl. Fel ti'n gweud, pob chwarae teg iddi hi am hwnna, a hefyd am y paratoi. Ie. Mae pobl gobeithio wedi wneud i gwaith cartre. Odi. Ceri anheg iawn yw dod â rhywbeth sydd heb baratoi yn gwir. A dyma ni. Y ddau ferniad, David Davies a Zara Owen wedi dod i ben ar adran i gyd. Ond mae eisiau penderfynu wrth gwrs am y dosbarth diwetha yma. Y merch o dan gyfrwy, y cobyn gorau o dan gyfrwy. A fel wedon ni. A dyma ni, diwedd beirniadu y cobyn Cymreig yn y sioe frenhinol y flwyddyn hyn. Y dosbarth diwetha, y cobyn y march o dan gyfrwy. A dyma 3 cyntaf ar hyn o bryd, a mae dewis wedi bod. Felly mae Tireinio'n Llew wedi dod i'r brig gyda Vicky Smith yn y cyfrwy o eiddo Daniel Garner ac yn ail Llynhelig Mr Jones gyda Sarah Parker yn drydydd. Mae Kelly Morris wedi aros gyda Erw Fforch Carwyn. Felly yna'r 3 sydd ar y brig. Mae'r batrwn yn y 3 na, ond oes y 3 cyntaf? Wyt ti'n cytuno? Oes, maen nhw'n gobiau. Maen nhw'n gobiau? Ond cobiau Llanwod. Ond dim gormod o geffil oedd e. Ti'n gallu gweld bach o boni yn y fen, dwi'n ti? Yn sicr. Felly Tireinio'n Llew fyna yn cael y gwobr cyntaf. Mae Sarah Parker fyna yn cael yr ail, felly fyddwn ni'n gweld y ddau na yn dod nôl ar gyfer yr bencampwriaeth. Llew, wrth gwrs, wedi cael ei fagu gan y march Fronath Solomon ac allan o Tireinio'n Jubilee Rose. Ac yn geffil bach i ni wedi gweld yn ennill dipyn dros y blwyddyn diwetha. Wedi ennill yn y sioe hyn, Beth? Na. Dim mae'r cyntaf, efe? Dyma'r cyntaf iddo fe. Falle gawn ni weld e'n dod nôl to. Mae wedi cymryd popeth yn eitha cool yn dwe. Pwy oedran i wew, ti'n gwybod? Fi ddim yn gwybod. Dwi'n yn geffil hen, sa'n credu. Na. Ond, 2019, ar y ben di siŵr well na fi. 7. Na, 6. O'n i'n mynd i gael y calculator. Dwi'n gwybod yna. Ie. Par y gofyn mas di fi to. Weddol ifanc, ti'n modd, ydw i? Weddol ifanc i fod ar y safon hyn. A bihafio fel mawr. Ie, geith e yrfa hir o'i blaen a fi siŵr. Felly fe mlaen am 10 mlynedd arall os nhw'n gofalu ar ôl e. And in first place, cynta yn mynd i 1.8 dan.
Daniel Garner, hi sy'n berchen? Hi sy'n berchen. O, diolch, achos mae Daniel yn trafod lot o geffylau i bawb yn diwy. Mae'n fysi iawn fel producer yn diwy fel ni'n gweud. Odi, a hi sy'n eiddo ar hwn de, a yn cael Vicky Smith, producer arall, i'w barchogethau. Odi, mae'n batrwn o gobyn pert yn diwy. Wyt ti'n gweld digon o'r poni. Eryffordd Carwen, written by Penny Morris. Fourth place yn Pedwerydd, 1.87. A dyma ni, Daniel Garner, digon aml mae hi yn ennill ar ceffil pawb arall, ond heddi yn y sioe frenhinol mae wedi ennill y dosbarth y cobiau Cymraeg y meirch a'r ceffil bach un. Chweched yn mynd 1.93, Nicky Oldershaw, with Larney's Dictator, written by Harriet Glenn. Felly, wrth yn ymwneud am Cylch, as they take their lap of honour around the main ring here this morning, please do show appreciation and put your hands together for our winning Welsh Cup Section D Stallions. Llongyfradau nawr I chi gyd yn y dosbarth 147. I'd like to thank Mrs. H.S. Price, Perpetual Cap and Royal Welsh Agricultural Show special event given for the best section Welsh Crop Styling Show in Sadar. Felly, I Benny, to conclude our section Ds this morning, we move on to special class 149, which is the championship. A nawr te, nôl i'r gogledd, ac adran sydd yn un o'n ffefrynnau chi, fi'n credu, y cobyn Saesneg yw i'n gweud, ond y cobiau yw marchogaeth, wrth gwrs, un dosbarth, ac ni'n gweld mae yna rhyw 7 o'r cobyn Saesneg tu flaen i ni yn y sioe frenhinol y flwyddyn hyn. Ti'n hoff o'r ein, Beth? Odw, fi yn. Ond dim yn ffefryn i sy'n cedi, ond dwi yn hoff o'n nhw. Ti fel mam? O, fi'n gyda fi. Ti fel mam. Oce, mae mam yn hoff iawn o'r ein. Odyn, mae natur da gyda nhw, mae nhw'n gryf, ti'n gyfforddus fel arfer, dewis beth wyt ti'n, dewis wrth gwrs i ddangos, ond mae rhywbeth o bwyti'r ceffil hyn, fi'n hoff iawn o. Rachel Thomas sy'n cael marchogaeth nhw bore yma, a asesu y ffordd maen nhw'n deimlo dan gyfrwy. Welon ni Rachel yn beirniadu yr adran ec dan gyfrwy llynedd, felly tipyn yn wahanol eleni. A gyda hi mae Mr Robin Sharp yn beirniadu yr cydymffurfiad gyda'r cobiau. Dyma fe. Dyma fe, wrth gwrs, yn gymeriad o beth wy'n clywed. Mae fe yn gymeriad ffantastig. Mae fe'n ffermwr o Wiltshire a mae fe yn beirniadu dros y wlad I gyd ac yn brysur iawn gyda fe. Mae fe yn 80 mis nesa. 80? 80 mis nesa. Mae'n edrych yn 80, mae'n edrych yn ffit. A fe nath beirniadu yr ceffylau hela yn sioe ceffyl y flwyddyn yn 72. A di marchogaeth pob un o'n nhw. Wir. Wel. Chwarae teg iddo fe. So dosbarth yw, y cobyn yw marchogaeth dros 4 oed. Caseg neu adfarch. Dyma Mr Sharp. Yn edrych yn siarp. Odi mae yn dwi? Odi. Ysgol smart iawn. So beth am y cobyn de? Mae fel patron o'n ni fel, mae rhywbeth yn drwmach yn diwedd fel arfer. Mae rhywbeth sy'n at mae bach fwy o drwch, fwy o gos, fwy o asgwrn. Mae rhai yn gweud, falle yn y blynyddoedd cynt, oedd e rhywbeth i'r ffarmwr, neu rhywun bach fwy o seis I hunain I farchogaeth, yn difel? Fi'n credu, dyle fe fo'n geffil yr teulu cyfan, credu, bod mae'n gyn gallu mynd am dro bach arno fe, bod e'n gallu tynnu'r cart i'r eglwys ar ddi Sul. Nawr te. Tywysoges an, wrth gwrs, yn dod i'r sioe y flwyddyn hyn. Pawb
Yn y dorf yn bles i weld i. Dod i'r Prif Gylch. Gaeth i weld, y Cofyn Saesneg. Ac wrth gwrs, fydd bencampwriaeth Copiau Cymraeg o dan gyflwy. Nawr cwrdd â pwy yw pwy? Y stiwardiad i gyd. Ie. Cyfle i gael clonc bach. Ac wrth gwrs y dywysoges yn digon call ac effil i hynna, yn dyw wedi bod Odi. yn cystadlu yn yr Olympaidd. A'i merch Zara fyd wedi cael tipyn o lwyddiant Odi. ar yr un lefel. So fi'n siŵr am diwrnod mas, mae hwn siŵr fod un o'r ffefrynnau i'r dywysoges wedyn ni, rhywbeth a ceffylau, ynddo fe? Sa'n ni'n meddwl. A dyma ni, yr un dosbarth, yr copiau i'w farchogaeth, o dan y ddoi feirniad, Robin Sharp a Rachel Thomas wedi dod i ben ar beirniadu, dim ond un penderfyniad sy'n neud nawr. Mae'r ddau yma'n nabod i gilydd, maen nhw wedi beirniadu gyda'i gilydd o'r blaen hefyd, felly fi'n siŵr fydden nhw wedi bod yn mwynhau ac yn eitha hamddenol wrth i gwaith. Wrth gwrs, gan bod y dywysoges wedi dod i'r cylch, fi'n credu mae'n o beth wy'n gallu gweld, a fe welwn ni ddim mewn moment. Mae wedi cyrraedd y copiau Saesneg. Mae'r rheswm pam mae'r dosbarth wedi ddod i ben wedi stopo am munud, yn dwi, i fi hi gael cerdded beso. Mae'n disgwyl hapus iawn cwrdd â Mr Robin Sharp a Rachel Thomas. Y ddoi sy'n beirniadu y copiau i'w marchogaeth. Mae'n ddynes profiadol iawn gyda cyfle, felly fi'n siŵr bydd hi'n gallu siarad gyda nhw dipyn o sens fyna wrth falle gweud i barn i hunan am y cyfle sydd yn y blaenau nhw. Ie, wir. Wel, y ddoi feirniad yn egluro beth maen nhw wedi gweld a pam. A nawr te, fe gydwn ni'r tywysoges am foment i fynd am rhywbeth sy'n holl bwysig fyd. A'r de y Prif Gylch i ddala prif bencampwriaeth y Cofyn Cymraeg. O dan y ddoi feirniad, Zara Owens a David Davies, brydda Ceilan. Lle ni'n gallu gweld fan hyn nawr, mae Heolas Prydferth a Jessica Price yn y llydd y cysig, a Garth Fach Classic Edition gyda Katie Barrett-Payne yn ail, a ni hefyd yn gallu gweld tereinion llew fyna gyda Vicky Smith, sef enillydd y merch. A mae yna adfarch fyd yn dos ringside Zorba enillodd dosbarth yr adferch. Oes. A fel ni'n gweld, mae'n ambell i riban glas, wrth gwrs, gall hwnna fod. Gallwn nhw ddod i gystadlu, achos gall bod bydd y beirniad yn mwyn rhoi'r is wobr i rhywbeth oedd yn ail o'r un dosbarth ar bencampwr. Yn union, felly Llyn Helig Mr Jones fyna a Renfag Red, Red Admiral, yn gobeithio bod nhw yn mynd i chael. Beth wyt ti'n meddwl, Beth? Ti sy ar profiad yn yr adran hyn? Wel, na'r peth am beth i beirniadu yn tyfe. Nid yn ornod i, yw i? Andi fe. Nid i fi benderfynu. Be fydde ti'n mynd amdano e? Wel, i'n feddwl i watcho Zara, ti'n gwybod, a'i dewis hi o beth wy'n gallu gweld o'r lun i. Mae'n licor beth sy'n codi tu flan iddi a mynd mlaen yn dyfer. Ringside Zorba, mae hwnna'n anifel sy'n grif tu ôl ac yn trefelu a'i ffrant lan yn dyfer. Falle, yn
yn farn ni, felly bydde hwnna wedi apelio i Zara, ond wrth gwrs mae yna ddirniad arall, David Davies fyd. Fi'n credu bod Zoba wedi cael y gil-wobr o blaen. Y gil-wobr? Y gil-wobr, ond fi'n credu. Sa'n siŵr bod e wedi cael y bencampwriaeth, felly a'i diwrnod nhw yw ei heddi. Rhaid cael sgwrs i egluro. Mae'n disgwyl i fi fel bod y ddoi ferniad wedi benderfynu egluro i'r stiwardiau nawr yn dyfe beth yw ei dewis nhw. Fi'n credu. Felly. A dyma penderfyniad Beth. Gwed yr enw. Tireinion llew gyda ni hwnna o berchnogaeth Daniel Garner a Vicky Smith yn y cyfrwy wedi cael y bencampwriaeth ar gyfer y cobiau o dan gyfrwy. Ac yn ail, yn cael y gil bencampwriaeth mae Llynhelig Mr Jones fyna gyda Sarah Parker yn y cyfrwy. Sa'n siŵr lle mae wedi cael yr osglwm gwyrdd ohono fe, achos glas mae wedi cael yn y dosbarth yna. Ie. Ac wrth gwrs, un pen o'r cylch, dyma hi. Wedi dod i'r de i gael golwg ar y cobyn Cymraeg, yr holl bwysig cobyn Cymraeg. Ac mae hi nawr yn cael sgwrs gyda'r ddoi feirniad ar ochr hyn. Ar ôl un o ddewis. Y ddoi geffil sy'n ti flan. A fel wyt ti'n gweud Beth, bydde dim lot yn paso'r fenyw hyn. Na, ar rhan dewis a clipran am gyffyle yn dyfe. Mae'n disgwyl digon o diddordeb. Ond beth mae pawb yn gweud? Odi. Fi wedi cael y fraint o sgwrsio gyda'i ar ôl ennill yn sioe ceffyl y blwyddyn. Oedd hi'n cymryd sio cymryd o sylw, ond i wir yn teimlo fel sy'n di deall yng nghyffil un iawn yn rhywun diwedd. Bodus yn dwi. Odi, mae'n hynod o wybodus. So, yd gofio, Tireinion llew fel mae fe wedi fagu nawr te. Yd gofio. Ronath Solomon ag allan o Tireinion Jubilee Rose. Wedi fagu gyda Taylor Jones. Dyma pleser yn dyfe. Cael y cerdyn goll bwysig wrth y dywysoges. Bydd llun bach yn siŵr i fynd ar y mantelbys. Oedd rhyw eiriau bach yn cael ei siaro fyna rhwng Daniel a'r dywysoges. Sa'n ni wybod beth o'n nhw. A fel o ti'n gweud, isbencampwr llwyn helig Mr Jones yn dyfe Beth. Ie. Eiddo Sarah Radford fi'n credu a Sarah Parker ar ei gefen e. A fi'n credu mae fan hyn yn y sioe hyn nath Sarah Parker spotio fe gynta mewn llaw. O, fe? A nath i feddwl dyna chi geffil bach pert, fydde'n edrych yn bert dan gyfrwy. Felly cedi fel am ar stori mynd. So'r ddoi farch, wrth gwrs. Just wedi sylwi fi. Ie, a na pam mae mor bwysig pan chi'n ail i wneud yn siŵr bod chi'n rhoi popeth mewn iddi yn y bencampwriaeth. A dwi fe. Os mae'n ddosbarth wahanol, ddosbarth newydd. Na, da iawn i'r ddoi hyn. Ar enillydd wrth gwrs Tireinion llew. Fe ddalew hwnna'n ligadu yn gynharach. Oedd e'n yn y dosbarth. Oedd e'n fyw yn dod e, tymod, oedd e... Ni'n gweld Vicky Smith yn aml iawn fan hyn, ond
rhwng hi ar y brig. There we go. New round of applause, and they take their last corner in the presence of the people. Walking by the left, and you can come to the left, around the blue. Yes, I'm sure you want to see them once again. Make some noise for that champion, ladies and gentlemen, under the door. A dyma ni diwedd beirniadu y cobyn Cymraeg o dan gyfrwy enillydd yr dosbarth y meirch Tirweinon Llew I Daniel Garner. Enillydd y dosbarth a mlaen I ennill brif bencampwriaeth y cobiau o dan gyfrwy. Da iawn ti. You enjoyed yourself here this morning, and it's been lovely to have you, and you will be very welcome again here after all the Welsh, I'm sure. And there we go. Her Royal Highness is now leaving us at the main ring, and she's off to see more of what goes on here on the trophy. So give it a round of applause, ladies and gentlemen. Thank you very, very much to you for your presence here this morning. Diolch yn fawr unwaith eto i'r Bwys Sandro, ac yn diddordeb i'n amlwg yn y byd ceffylau yma, ac gweithio bod yn hyn. Vicky Smith riding Danielle Garner, Tirweinon Llew, champion ridden cob Royal Welsh. Now, I know you've had a lot of history with this horse. How are you feeling, and what's next for him? It's my first time at the Royal Welsh, so quite a good one. I don't know what he's going to do next. We plan to come here, Mr. Royal International, so probably one show then Hoys. So the horse of the year show now at the end of the year, he'll just go back. Has he been covering at all this year? I'm not sure what Danielle's done with him. I don't know if she's collected off him, frozen away. I don't think she's actually naturally covered with him this year. So hopefully, because he's only 6, isn't he? Plenty of future ahead of him. I'm guessing Danielle is over the moon. Yeah, over the moon. So are you going to come back for the Supreme on Thursday? I'm going to have to get from the Royal International back here to do the Supreme. Plenty of travelling, but I'm sure it'll be worth it. Llongyfarchiadau mawr iawn I chi a phoblwch. Thank you very much. Thank you. A nôl i'r gogledd I dosbarth y cobiau i'w marchogaeth y flwyddyn hyn o dan y ddoi feirniad, Robin Sharp a Rachel Thomas. A dyma nhw. Rachel, digon I weid ma. Camaru, beth maen nhw wedi gweld. Ac wrth gwrs, dim bod ni wedi gweld lot o'r dosbarth, ond ar hyn o bryd, ar dechrau y beirniadu oedd amser gath ei dynnu mewn yw Sianabali Ginger. Dim surprises fyna. Dyma fe, ceffi lliw ar y chwith. Rooster Cobyn fi'n credu fyna'n ail. Yn ail, ie. Chi'n gweld gyda rhain, mae'r mwng wedi siafo, yn dwe? Odi, a rwyddach yn dwe. Cadw byddach yn lan. Wel, sbo. Dim gormod o blethu a nonsens. Wel, fel un sy'n newydd dyfu'n gwallt yn hirach, fi'n un am y gwallt ar un o bryd. Lla siafo ti litron ys di moyn? O, dim diolch, dim diolch. Beth o'n nhw'n gweud am y cobyn Saesneg fel i'n galw nhw? Penôl fel... Na, pen fel... Pen y ddiges yeah. A penôl y cogydd. Ie, na fi. Ie. Felly pen yr rasol a digon o benôl. Digon o benôl, ie. Dyna un ffordd o egluro beth i ni'n edrych am. Ond dyma ni, mae'r ddoi ferniad wedi gofyn i'r dosbarth I gyrraedd mas to.
ni'n gweld hyn digon aml. Bali Ginger. Oedd ar y brig, ni ag eiff ei aros, ag eiff ei dynnu mewn nôl ar y brig. Megan Crocker yn y cyfrwy yn sicr yn gobeithio y byddan nhw. O fe fydd. Dosbarth digon da, Beth. Ni wedi gweld nimeredd eitha isel yn y blynydde cynt, ond mae hwn yn weddol, yn diwe. Odyn, mae'n dosbarth anodd achos fel arfer mae'r cobiau wedi ei rhannu yn ri. Yr rhai o bant ysgafn, trwm a maxis sydd yn dros y Richter ar gyfer hyn. Felly, gyda'r tri gyda'i gilydd, mae'n gallu bod yn eitha anodd i benderfynu ar pwy sydd i ennill. A dyna ni, odi, mae Bali Ginger wedi cael dod yn ôl i sefyll yn gyntaf ar diwedd y berniadu. Gwyneb bach newydd yn dod mewn yn ail. Odi, mae'r dewis yn eitha benderfynol yma. Fel wyt ti'n gweud, Beth, ti'n modd fel arfer, mae yna cobyn ysgafn a cobyn trwm yn dros a'r maxis wedyn y cyffyle fwy a tal yn dyfa, ond cadw patrwn ar cobyn marchogaeth. Mae'r cawodydd oedd dros gynno wedi mynd, mae'r haul yn dod nôl to. Odyn. Mae Rachel yn gwenu fyna. Rachel Thomas wedi berniadu'r marchogaeth, felly fi'n siŵr bod hi'n hapus gyda yr enillydd, neu mae wedi cael amser pleserus iawn wrth berniadu'n sicr. Mae weld bod hi wedi mwynhau. Wi o hyd yn... Fi'n ffindio'n diddorol, beth yw magu'r cyffyle yma. Achos eitha aml wyt ti ddim yn gweld lot o fanylion magu y cyffyle yma, wyt ti? Maen nhw'n gallu cael ei magu rhyw ffordd tipyn bach o'r Irish Draft wedyn ni. Tipyn bach, yn dos e? A mae'n deip yn dweud, hytrach na bryd penodol, gyda llinyn penodol. A wy'n edrych yn o Ginger fan hyn yn y catalog a na gyd ni'n cael yw y march. Neb yn gwybod. Y gaseg, neb yn gwybod. Ond yma ni, mae Ginger yn cael i rhywban coch. Dim ots pwy oedd mam a dad, mae digon da i fod yn enillydd y dosbarth yma. Bali Ginger wedi cael ei fagu dro mor, ti'n credu? Yn Iwerddon, lle? Mae lot fawr o'r rhain yn dod draw o Iwerddon. Mae nhw'n boblogaidd draw yna. Odyn, fel o ti'n gweud gyda, bach o Irish Draft mewn hwnna. Os. Mae lot o bobl yn mynd draw mor i bigon o lan, achos mae'r adran yn boblogaidd iawn, yn diwedd. Odi. In third place is 1690, Charlotte Butler with Cappuccino. Fourth place, 1695, Carol Laxton, Greyland Blue Captain. In fifth place, 1696, and Harald Manners with Mr. Gray. And in sixth place... Digon o drafod yn mynd mlama, digon o ribannau. Marina Evans, my chair. Fi'n gweud gyda'r ail fyna, mae yna rhywbeth urddas am byti olwg yn dos e? Yn dos e, o'n i'n meddwl. Yn ei wyneb e, mae pen bach digon dyniadol gyda fe. A diddorol i fi, ti'n edrych ar y tac fan hyn y ffrwyn a popeth. Lleder, dim ond lleder. Ie, yn hollol blaen. Dim byd arall, mae rhaid bod e'n blaen ac yn barod i fynd mas yn ca i drochi yn y fe, ti'n bod a... Wel fel gyda'r cyfle hela. Rwster Coben fyna, ceffil bach ni wedi gweld ar y brig o blaen yn drydydd Lenny yn cael yr drydydd. Fe oedd e'n ail yn dod e, wedi mynd lawr. Drydydd. Fel am ai? Dyna beth yw dangos yn dy fe. Dyna beth yw dangos. Ac wrth gwrs mae'r asgwrn yn bwysig iawn yn yr adran hyn, yn dyfod ti'n bod y cyffyle ysgaf, ni'n credu mae yna rhyw 8 hanner odfedd o asgwrn fod o dan y penlin, ond os yr un peth ar cyffyle hela fel o'n i'n siarad am bore yma. Ie, ond beth sy'n bwysig yw dim yn unig cymaint o asgwrn, ond ansawdd yr asgwrn. Mae'r rhai bod e'n fflat ag yn lan. Ond i bai ni, dyw e ddim mor ansawdd uchel a wedyn dych chi ddim yn cael y gwaith mas ohonyn nhw.
A fel i ni'n gweld y cyffylau tu flaen i ni nawr, yn ganol geia, bydd rhain yn sgwyn hollol wahanol, bydd digon o flew yn bob man, bydde fe. Bydde. Ar ei trad fyd, a wrth gwrs part o paratoi y cobiau marchogaeth yw i, tipyn bach o sgil yn dweud i siafo popeth off heb tynnu llygad yn y ffordd rong, yn dweud fe? Ie. Yeah. Ni, Rachel. Mae fel bod hi wedi mwynhau, yn dwi? Odi, mae wedi. Mae wedi berniadu yn y cylch ma sawl gwaith. Odi. A hefyd wedi ennill. O Bridgend yn y fe? Ti'n bell i fynd gydre? Na, ddim yn bell o gwbl. Ac yn brofiadol gyda pob mathau o gyffle. Mr Sharp yn y llun nawr. Still yn sgwyn sharp yn dwi? Odi, wrth i bodd. Odi, mae wel bod wrth i bodd. Ddosbarth bach digon da. Digon da? Digon da. Yn y sioe frenhinol, mae rhaid gweud, digon da. A mae hyd diddordeb da fi yn beth fel mae rhain wedi magu. Ond mae gewn ni wybod ddim lot am y ceffyl bach hyn. Dyma ni enillydd dosbarth y cobiau yw farchogaeth. Dosbarth bach ond cryf wedyn ni yn dyfe ac yr enillydd yw Sian Bali Ginger i'r perchynog Megan Crocker. A dyma ni, mae'r cylch yn wag. Dydd Llun wedi paso. Dydd Llun oedd diwrnod popeth o dan gyfrwy yn y sioe frenhinol. Ond cylch gwag am nawr. Dewch yn ôl am 8 o gloch bod efori i gweld hagor o gystadlu. Well,